कुछ मिल सकता है, कुछ तो मिलेगा। लेकिन अगर एक दूसरे से फाइट करेंगे हम लोग, तो कुछ नहीं मिलेगा। ये लास्ट फाइट, बुबागरा का लास्ट फाइट है। और आप लोग जो यूथ है, जो सिकला है, जो चला है, बुरुई, ये आपका भी लास्ट फाइट है। इसके बाद विजय रांगखोल नहीं रहेगा, अनिमेश नहीं रहेगा, मैं नहीं रहूंगा। और अगर डीलिमिटेशन 2026 में हुआ, तो आप लोग जो एक टाइम 90% था, आज सिर्फ 30% है, आप लोग भी नहीं रहेगा। आज जो भी करना है, एक आवाज में, एक बार हमको एक होके, एमएलए का पावर नहीं, मंत्री का पावर नहीं, एक होकर हमको फाइट करना है। और मैं आपको बोलता हूं, अगर हम लोग का थानसा हो गया ना, यहां में जो आप लोग आईपीएफटी से आज आके तिपरा मोथा में थानसा हुआ ना, बीजेपी को रुपया फेंकने दो, सीपीएम को लाल सलाम बोलने दो। अगर थानसा हो गया ना, हम आपको बोल रहे हैं, ये लोग वो बोलता है, "তিপ্রা মথা তো সরকার করতে পারবে না।" बिना तिपरा मोथा का, बिना तिपरा मोथा का कोई त्रिपुरा में गवर्नमेंट बना ही नहीं सकता है। ये मेरा चैलेंज है। और जब लैंड हम लोग ऑपोजिशन में बैठेगा, लेकिन मंत्री बन के ग्रेटर तिपरालैंड को कॉम्प्रोमाइज नहीं करेगा हम लोग। हम लोगों को तिपरासा को कुछ देना है। हम लोग, मैं राजनीति में लेने आया नहीं हूं, देने आया हूं, आपको कुछ देने आया हूं। और अगर हम लोग हार गया, मिंटू, आप भी है यहां में, you know the problems. अगर हम लोग हार गए इस बार, तो हम लोग को छोड़ेगा कोई नहीं, हम लोगों को निकाल निकाल के ये लोग मारेगा। इसके लिए हम बोल रहे हैं, जो लोग आज भी बीजेपी में हैं, जो लोग एक टाइम कुछ और बोलते थे, आज उनको भी समझना चाहिए। थोड़ा पैसा के लिए, पोस्ट के लिए आप बीजेपी में है, बीजेपी में रहो, लेकिन बुबागरा से क्यों फाइट कर रहा है? बुबागरा तो तिपरासा का अगेंस्ट नहीं है। आप बीजेपी में है, आप बुबागरा को गाली बकता है, मेरा पुतला में थूकता है, मुझे लात मारता है मेरा पुतला में, सामने आके करो, नहीं करेगा, क्योंकि जानता है बुबागरा सच बोल रहा है। अगर आपको फाइट करना है तिपरासा के लिए, तो बुबागरा को क्यों अटैक करता है? बुबागरा ने तो तिपरासा के खिलाफ एक शब्द नहीं बोला। अगर आपको फाइट करना है तिपरासा के लिए, तो सच का रास्ते में जाके बोलो, समझाओ दिल्ली को। आपका पार्टी दिल्ली में है, आप दिल्ली में जाकर तिपरासा के बारे में बोलो। बुबागरा को अमरपुर में, तियारी माइरांग में थूक के आपको क्या मिल रहा है? कुछ नहीं मिल रहा है। आप किसी और को शक्तिशाली कर रहे हो, कोई और हंस रहा है। ठीक बोल रहा हूं कि नहीं? ठीक बोला कि नहीं? अगर फाइट करना है, अपना पार्टी में रह के आप अपना जाति के लिए फाइट क्यों नहीं कर सकता है? नहीं, लेकिन आपको वहां में अपना मालिक को खुश कराना है, चमचागिरी करना है, जूता पॉलिश करना है। आप लोग इस बार फाइट के लिए तैयार है कि नहीं? मुझे सुनाई नहीं पड़ता है। आप लोग फाइट करने के लिए तैयार है कि नहीं? अगर आप लोग तैयार है, तो ये बीर विक्रम का नाती, आप 10 एयरपोर्ट बना दो बीर विक्रम के नाम में, लेकिन मैं आज भी ग्रेटर तिपरालैंड के बारे में बात करूंगा। मुझे आप 10 नीर महल ऑफर करो, मैं तभी भी ग्रेटर तिपरालैंड के बारे में बात करूंगा। आप मुझे एमपी क्या, आप मुझे प्राइम मिनिस्टर का पोस्ट दे दो, तभी भी मैं ग्रेटर तिपरालैंड के बारे में बात करूंगा। मुझे पैसा, पोस्ट नहीं चाहिए, मुझे तिपरासा को कुछ देना है। ये मेरा फाइनल कमिटमेंट है, ये मेरा फाइनल फाइट है। और अनिमेश, they keep on saying, "हम खरीद लेंगे, खरीद लेंगे।" खरीदो। मैं जानता हूं बहुत लीडर्स लोग जिसको टिकट नहीं मिलेगा इलेक्शन के टाइम, चला जाएगा बीजेपी में, सीपीएम में चला जाएगा। खरीदो, मैं चैलेंज करता हूं, खरीदो। आप पांच लीडर को खरीदो, हम 50 लीडर पैदा करेगा। आप 10 लीडर को पैदा करो, हम 100 लीडर को पैदा करेगा। आप 1000 लीडर को खरीदो, हम 1 लाख लीडर निकाल के लाएगा। ये फाइट ये फाइट कोई village council chairman, BAC chairman, MLA, मंत्री, एमपी के लिए नहीं है। ये फाइट 13 लाख तिपरासा के लिए है। आप लोग यहां में आज आया है, मुझे बहुत अच्छा लगा। यहां में लोग कोई आर्मी से है, कोई कर्मचारी है, कोई पॉलिटिक्स में है, कोई बुरा है, कोई बुमा है। रेखा, आपने बोला नारी शक्ति, आपका सबसे पहला काम होगा, आप अपना डिस्ट्रिक्ट में, अपना कामी में, अपना कॉन्स्टिट्यूएंसी में जाके हर बुमा को समझाओ कि जो पेट में आपका बच्चा है ना, उसका भविष्य के लिए हम लोग फाइट कर रहे हैं। जो आपका बच्चा है, उसके लिए फाइट कर रहे हैं हम लोग। हम लोग नेक्स्ट जनरेशन के लिए फाइट कर रहे हैं, हम लोग सर्वाइवल, एग्जिस्टेंस के लिए फाइट कर रहे हैं। धनंजय, आप आया और मैं पॉलिटिक्स इतना नहीं समझता हूं, लेकिन आप आ रहा था, मैंने इमीडिएटली देवजीत को बोला, "देवजीत, आपको आना पड़ेगा।" छोटू धनंजय भी वहां में है, मैंने बोला, "आपको आना पड़ेगा।" धनंजय को लगना चाहिए कि वो घर में वापस आया। मिंटू, आप आया, मैंने सुहेल को बोला, "आपको आना पड़ेगा।" मैं चाहता हूं कि आप लोग दोस्त बन के, एक होके, एक लास्ट फाइट करें। पोस्ट आएगा, जाएगा, लेकिन जाति नहीं रहेगा, हा नहीं रहेगा ना, तो ये पोस्ट का, ये किसने कहा था, कला पत्ता? हमारा जमातिया, हाँ, आपने बोला, कला पत्ता है ये पोस्ट, ये एमएलए भी कला पत्ता है। Ha kala patta nahi hai, ha aapka hai, hum log hani bwsa hai, hani chwla hai. मेरे संग सब लोगों को वंस अगेन lamsogo, phai kaham, आप लोग तिपरा मोथा में आए हैं। मैंने आपको फ्लैग देके नहीं ज्वाइन कराया, मैंने आपको सम्मान देके, दिल से दिल देके ज्वाइन कराया। और मुझे रिटर्न में एक चीज चाहिए, आप लोग दे सकता है कि नहीं? कमिटमेंट। कमिटमेंट आप लोग दे सकता है कि नहीं? आप लोग फाइट करेगा कि नहीं? दम दिखा के बोलो कि आप लोग फाइट करेगा कि नहीं? मेरा तबीयत ठीक नहीं है, मैं अभी भी चेकअप के लिए बाहर नहीं जा रहा हूं, क्योंकि मुझे लगता है कि अगर बुबागरा नहीं रहा एक महीने के लिए, तो आप लोग फिर से टूट जाएगा। आप लोग thansa रखेगा कि नहीं रखेगा? पैसा आएगा तभी भी thansa रखेगा? तो मेरे संग एक बात बोलो, are you ready to fight? ऊपर से आपका सुनाई नहीं दे रहा है। Are you ready to fight? अगर आप लोग रेडी है, मैं रेडी हूं। मैं मर जाऊंगा, मैं मर जाऊंगा, लेकिन इस बार तिपरासा को कॉन्स्टिट्यूशनल सॉल्यूशन देकर जाऊंगा। I love all of you all. मैं आपको बहुत प्यार करता हूं, दिल से प्यार करता हूं। अगर आपने हमको इतना प्यार दिया, हमारा बुमा लोग ने, हम लोग का बहन ने, हम लोग का तिपरासा chwla, sikla, sikli ने इतना प्यार दिया हमको, आप लोग ने बहुत प्यार दिया है। आज मैं Tiprasa ayuk lokthung नहीं बोलूंगा, मैं आज thansa ayuk lokthung बोलूंगा। सबसे पहले आप लोग ने जो प्यार दिया है, इसके लिए सवेरे जब उठता हूं, दवाई लेने के बाद प्रॉब्लम होता है, सांस लेने में प्रॉब्लम होता है, किडनी में प्रॉब्लम होता है, लेकिन तब भी मैंने धनंजय को बोला था, "बुबागरा 2 तारीख को आएगा, आपके प्रोग्राम में रहेगा।" बहुत प्रॉब्लम है, बहुत कष्ट है, तभी भी मैं आया, क्योंकि मैं आपको प्यार करता हूं। I love all of you all. ये कभी मत भूलना कि मैं हूं क्योंकि आप हैं। अगर आप नहीं हैं तो मैं भी नहीं हूं। I love you. Pehle Tipra dopha ayuk lokthung, uske baad thansa ayuk lokthung. Thik hai? Tipra dopha! Tipra dopha! Thansa! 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 Chini ha, किसी और का है, लेकिन आज हम लोग बोलेगा। Chini ha! Chini ha! Chini ha! Belai belai no hambai. Dhanyabad. Khulumkha. I love you. Bo doptorni chairman Tinku Roy tei ISKCON ni tangphangrokbo tongbaikha. রথযাত্রা আমাদের ইসকনের উদ্যোগে, প্রতিবারের মতো ইসকনের উদ্যোগে আজকে অনুষ্ঠিত হচ্ছে। সারা পৃথিবীতে এই রথযাত্রা উৎসব, জগন্নাথের রথযাত্রা, পাটালি উৎসব পবিত্রতার সঙ্গে পালিত হচ্ছে। আগরতলাতেও ইসকন মন্দির থেকে আমরা এই রথযাত্রার শুভ সূচনা হচ্ছে। আমরা সবাইকে আন্তরিকভাবে অভিনন্দন জানাই, ধন্যবাদ জানাই এবং শুভেচ্ছা জানাই। ভগবান শ্রীকৃষ্ণের আশীর্বাদ প্রত্যেকের উপর যেন বর্ষিত হয়, প্রত্যেকে যেন সুখ সমৃদ্ধি এবং আনন্দের মধ্যে আগামী দিনগুলো আমরা কাটাতে পারি, রাজ্যের যেন মঙ্গল হয়, রাজ্যবাসীর যেন মঙ্গল হয়। আমরা আজকের এই পবিত্র রথযাত্রা উপলক্ষে সেটাই প্রার্থনা করছি। জয় জগন্নাথ। Jotono koina muchugo je to phainai dino tai bo IPFT phaibinai, tai bisingo chini je MLA tongnai rokbo borok bo phainai. Tai bini bagwino chwng je chini power ba chini position permanent kwrwi, chwng borok mwnwi chwngbo permanent ya, chwng ekdin ekdin ha sakhlai chwng thwinai. Bini bagwino chwng chini je generation phainaino chwng bai khe mwthangnani, bai khe chini demand no chwng tubui rwphainani, abo se chini lokho wngna nangnai. Ta bini bagwino chini je borok mwnwi chini borok mwnwi chini borok mwnwi thwi bai bwkha bai swnamjakjak, chini borokni ego tongo. Hai phano chwng thansano jodi uansuk kha hwnkhe, chini thansani je kok samanino chwng accept khlaiwi ebong chini bwkha bai ebong chini thought bai chwng accept ma khlailainai. Jodi so chwng unity khlaiwi jodi so je kono jinis chwng demand khlai mankha hwnkhe joto possible tongo. Bini bagwino chini je Sir Jibon Joy sai thangkha je IPFT ni 2018 golden chance tongmani. O golden chance no ang romna bagwi onek chesta khlaikha. Norok biswas khlai glak, Hemanta Biswa Sarma ang walati walati wngkha. Nangkha khe ano bunai omo hai system bini o somoyo. Je golden chance no romna naimani ang. Chini sir no to tongo Delhi aswk phuru ang written copy bikha. Bini bagwino chwng o somoi charaini bagwino chini kok nangliya. Hai phano chwng si tongo je o system bai thangkha hwnkhe chini je manthaino chwng adai khlaima nainai. Golden chance mankha chwng bar bar. Bini bagwino tabok tai bisa chini jotto netritwo chwng chance rwna nango. IPFT ni golden chance tongphuru chwng borokno somoi rikha, sujug rikha je Tiprasani bai je kono ekta jinis permanent solution khlaina bagwi. Kintu golden chance romwi maliya. Khe chwng tai kisa chini alternative chini si bubagra netritwo je tabok sopaikha chini Tiprasano je mwthangnani hinwi. Hwnkhe age salai je chini Tipra chini je Maharaj tongnai borok Tiprasani bai kunu saliya hinwi. Tabok to nini hani malik, ani poribarni babu si jodi so ani nokni bagwi, rokhani bagwi jodi juddo khlai tongo hwnkhe, bini bwsarok bono buphano support khlai tongnai ba. Aboni bagwino tabok chini hani malik, hani malik si tabok nini bagwino juddo khlai tongo. O juddo no nwng support khlaina nangnai. Bini bagwino ang sanai, chini bubagra hani malik tabok juddo khlai tongo, o juddo no chwng romna nangnai. Aboni bagwino jotono koinai, jora tongthani chwng jotono sujug rwna nangnai ebong phan rwna nangnai. Main hwnkhe chini public phan, public phan kwrwi hwnkhe nini manthaino jini adai khlai maya. Hwnkhe tabok nini bupha, nini nokni malik, tabok nini bwsani bagwi juddo khlai tongo, nini bwsarok nwng buphano nini full and support, nini heart and soul ebong nini 100% nwng nini buphano support khlaina nangnai. Abo se main, tabok chwng iro je join khlainai tongnairok, chwng nogo thangnai, parago thangnai, chwng jotono sana nangnai, phaidi. Chini Tiprasa rajyoni Tiprasarok 70 bosor, 72 bosor tabokbo buini tola tongwi tongmani, je chwng satokjai tongmani, abo tai bwswk bosor tongsinai. Bini bagwino biswas khlaiwi je iro youth tongnai, je bwrwi bodol tongnairok, je kwbangma prithibini je desh sadin wngnairok, Vietnam rok bahai khe sadin wngkha, India rok bahai khe sadin wngkha, South Africa rok bahai khe satokjakha, aborokno chwng jodi itihas porikha hwnkhe, chini je adai khlainai bai lama chwng naitwi mano. Bini bagwino sudu Tripura rajyo chwng nukha, bo leader ni bisingtwi chini Tiprasani mwthangjaknai. Abono chwng naitwna nangnai, sudu fight khlaima manbai chwng chini manthaino adai khlai maya. Sudu Tripura rajyo chwng andolon khlaima chwng adai khlai maya. Nini leadership ni quality, experience, nini leader ni bahai khe bo borok bai kwrwngwi nini Greater Tipraland no adai khlainai, abo leader no nai se chwng tini support khlaina nangnai. Bini bagwino chwng nugo je Telangana rok manwi mani borok juddo khlaikha. Tabuk nini je Gurkhaland rok borok bo juddo khlai tongo, borok bo lama tei mannai. Andolon khlaimang khlaimang tabuk 60 years choli tongo. Tini Bodoland rok borok biyang lama tei mannai, bo leader ni bising tei mannai, borok bo juddo khlai tongo. Hingkai tabuk oneke IPFT rok chwngno proshno khlaio. Tipraland founder to chwngse, chwngse tini demand khlai phaio, chini bising tei manna nangnai, abo kok kwbangma salai. Ang saka, Bodoland o tini, Bodoland sanai tini party tongo, kainwi kaitham tongo, borok bo Bodoland sanai tongo. Hingke ang samani hingke, if we can achieve Greater Tipraland under the leadership of Bubagra, what is the harm of other leaders? Tabo jodi se Bubagra ni under te jodi Greater Tipraland jodi mankha hingke, tai oino leader ni tano hamba. Bini bisingni jodi Greater Tipraland mankha, sara Tiprasano mankha. Nwng jealous ani kok kwrwi oro. Nwng post twi tongnani omo kok kwrwi. Bini netritwe mankha, nono to sujug rwkha ble 4.5 bosor. Nwng rwmani bisingtwi ekta suda phano nwng tubui rwphai maliya. Public to swabhabik jolinai. To bini bagwino nini bisingtwi Tipra, Greater Tipraland manna nai, Tipraland manna nangnai. Abo kunu kok ya. Gai tabuk chwng chini bubagrani netritwe jodi chwng Greater Tipraland mankha hwnkhe nwng le jealous wngna tamo kok tongma oro. Nwng taisa support khlaina nango. Je chini Tiprasani bai bo tabuk lorai khlai tongo hwnwi. Tei bini bagwi ang tai bisi kok lok rwliya. Bini bagwi ang tinini bisingtwi, tini program ni bisingtwi jotto sara Tiprasa, Tiprasarokno kok kwcharna muchungo phaidi, tabuk bo chwng jora tongkho, ekbar chwng thansa khlaiwi fight khlai naigana sara Bharat borshoni borok, ei je unity ni phan no bahai khe borok kasom mannai, abono chwng challenge khlaiwi chini manthai no chwng segwi tubuna nangnai, abono jotono hambai, tini nironi program ni joto phai manjak phainai, tei waisa khulumo. Chini je manthai no dakti manna bagwi ang orono kobogwi tinini pandano oro ani je kok sano pairwkha, hambai. Hambai, takhuk Dhananjay Tripura no. Chwng jotono khwnalaikha, jotono bubagra bai phainani bagwi kha rwai line tongo, jora simi se nasing tongmani, tini jora wngkha, chwng naisong wngkha, nuksong wngkha, bubagrani bwskango thansa wngkha, borokni bagwi joto tini phai sokphainairokni bagwi pal khe kisa yapha khorop laiyan phaidi. Hambai. Hingkhe phaidi tabuk chwng bathong khe kok khwnalainai chini YTF ni President, chini Honorable MDC Ronel Debbarma ni khuktwi, aboni yagulo chini Tipra Mothani chini adong okrarokni chwng kok khwnalainai. Hambai. Dipor kaham jotono. Puilano chini Tiprani chairman, chini ha bubagrano khulumung yapharo. Tai chini TTAADC ni Honorable CEM chini Sir Purna Chandra Jamatia, tai chini Deputy CEM chini Sir Animesh Debbarma, tai joto chini MDC, Tipra Mothani leaders, tai chini YTF ni adong rok, warriors rok, tai joto je chini sara Tripura ni phainai joto adong rokno, IPFT ni adong rokno khulumung yapharo, tai chini Tipra Mothani chini party president chini Sir Bijoy Rangkholno ang kha bai khuk bai khulumung yapharo. Tini norok jotono je chini bubagrani logi, chini thansani chobao logi rwna hwnwi phaimani bagwi norok jotono ang hambai yapharo. Chwng phaidi thansa khai bubagrano uklukti phan rwui chini Greater Tipraland chobao phainai salo phan kwrak khai jotono ek loge chwng bubagrano kwplai khainani swmai ma tangnai. Chwng Greater Tipraland chobao kuno podni lub kwrwi o, kuno rang puisani lub kwrwi sara chwng jotono phan kwrak khai bubagra je choba khai tongmani, chini Tiprasa dophani bagwi choba khai tongmani, chwng bono jotono miliwi logi rwi phan kwrak khai bono kwplai ma khainai. Tai je joto sikla rok je sara Tripura ni phainai rok, nokno ang hambai yapharo, phaidi chwng YTF rok nok logi tongnai, chwng nokno phan rwnai, chini logi phaidi chwng ek loge choba khainai, tei bubagrano uklukti phan rwi kwplai khainai. O swmai ma tangnai chwng, omono tini ang aswk kok saliya, chini ani yaklok, chini bubagra kok sanai teibo kok khwnatok khe sai khwnanai, o thaisa thainwi kok sai oro pairwnai, Tipra Motha ayuk lokthwng, bubagra ayuk lokthwng, YTF ayuk lokthwng, khulumbai kha jotono tei Greater Tipraland chwng datino manthung, khulumbai kha. Hambai YTF ni President takhuk Honorable MDC Ronel Debbarma no. Phaidi chwng tabuk kok khwnalainai chini Deputy CEM tei chini Tipra Mothani spokesperson, bono chwng kok sanani bagwi o stage o phainani bagwi ang koijago. Now I would like to request our Honorable Deputy CEM, please deliver his few words on the stage. Hambai. Hambai. Jotono belai belai hambai. Bubagrano sao kisa mwnwi ridi. Ang sakha ang bahai khe mwnwi rinai. Kok saphuru bui mwnwi ya hwnkhe ang bahai khe mwnwi na, nini phir bhi hasana parega. Kok kwrwi, puilano chini Bubagra party ni chairman, bono ang khulumung yapharu. Khulumung yapharu chini oldest and tallest nationalist leader, chini party ni president, borom gwnang BK Hrangkhawl sir no. Hambai yapharu chini TTAADC ni CEM, MDC, EM rokno, joto tini phai IPFT yakarwi phainai leaders, supporters, joto takhuk tei bukhuk chongno hambai yapharwi ang kwbang kok saglak, norok kok khwnai ang belai belai hamjakka tini. I never thought that someone from Tiprajwk will explain so nicely about Sarojini Naidu and also Indian freedom movement. Mobaino chwng sio, tabukbo Tipra hao kwbangma warriors huijagwi tongkho hai se. And one day all of them will come and share dais with us. Phainai borok hai se. Bubagra puila chongkhna khoroksa bukhuk tamo thang kok saino. Kintu jokhon Hindi bai sana chengkha, Bubagra ne mobile dekhna band karke mahila ki taraf dekhne lage. Omo bo kom quality hai se. Borok rokno stage o bwsai kok sadengkai, oroni simino khi jolka khiwi thwinai bo tongo hai se. Ar bo yakung sajak se bwswk khe rwphaikha hai se phai. Bono thansani chini je shokti, unity is the strength. Ang tabuk sanan muchungo chini phainai IPFT ni takhuk tei bukhuk songno. Norokno phaima nugwi ang bwswk hamjak hai se, karon oroni bisingo tongkhna ano Sokuni mama hwnwi kebo Facebook o rwnai tongkhna hai se. Agar Tripura rajyo o 100 jon ano nok loknani bagwi Facebook chaloknai tongo hwnkhe, a songkha tini 50% komi khna hai se. किसी का जीत हो या ना हो, मेरा तो जीत हुआ है। Ang jidi khai. Ang tongthogo, Maharaj oro tongo. Thangnai ADC nirbachono tamo Patal, tamo Uncle NC, jotono thansao tubunan bagwi, it was me who has been telling Maharaj. Kintu jokhon nukha, mo Animesh bagwi se thansa wnglai maya, nogo thangwi angbo serek serek ma kabo hai se. Karon nwng khlaiya manwino khlaio, ani mo julpi lok riban kolok khe rwi oro nip bai phukjak hai se. Bwswk khe nasle gra no hai se. Omono jodi chwng katelai manya khe, chwng kuno din thansa wng maya. Ang Maharaj no ma sao praino. Agar kisi ko pad chahiye, ani je kaisa pod tongma jodi ang yapharna nangkhe, I am always ready for greater unity. It is not important. Chwng tini khoroksa khoroksa borokno nugo, thansa tamo tabuk phansa proshno khaio hai. Greater unity ni kok sao hai se, chwng pok maya borokno. Chwng bai chwngni unity kok Maharaj sao, borok sao wansa, Bihari, Punjabi mili se greater unity wngnai. Even Maharaj is telling greater unity with all communities, but not at the cost of Tiprasani odhikar. Tiprasani odhikar no bad rwui ang Bihari bai mili manya. Mo ani ha, o ha ani sason mangnai, abo se Greater Tipraland hai. And one big important issue is, these people, the brothers and sisters who have joined us today, they already, they have been demanding Tipraland. Kintu Tipraland ni tini tei kaisa siri kaikha borok Greater Tipraland. Kukubuino Greater Tipraland wngnai. Thachingo Maharaj ang bai kok salaite salaite. See, politics happens every second. You can't do politics, ang ek mas political rest nahargrana. Then I will come like Sunil Shetty. Dream dream phai busi di ang jotono porasto khaisinai, abo sombhob ya hai. Abo film bo hai. Uron borok tokbak phili oro phainai, oron tokbak phili thangnai. Abo film, film bo wngmano hai. Politics happens every second. Bubagrano Delhi theke je message rijak ang pori khaiche. I tell you, brothers and sisters, I am not authorized to tell those things. Greater Tipraland zarur hoga. Abole kok thaije soitto. Surma o onek borok sao, Surma chwng jidi liya, ish, tei kisa bagwi jidi na tongmani. Surma chini bagwi reserve ya, SC reserve seat. SC reserve seat o 15 din bai 12,000 vote chwng aro capture khaikha. 2300 vote mankhe, 2300 vote mankhe tini Baburam Satnami Tipra Mothani prothom MLA wngkhamu. But don't lose your heart. Analysis, sangbadik rok oro tongo, analysis is like this. Je Tipra Motha tribal belt o, ST belt o matro 65% vote mano. 22% borok BJP ni vote rwkha chini Tiprasa rok. A 22% ni bisingo jodi 15% Tiprasa vote rwkhaino, chwng tini buini vote saro naro MLA mankha mung hai se. Bini bagwi se thansa nango hai se. Thansa boro nang. Tini BJP no jara tongthoknai no ang proshno khaio. I am questioning them. Are BJP brothers, 2018 norok 20,000 vote mankha hai se. By election o phaiwi only they got 16,000, 4,000 vote BJP ni komi kha hai se. Ar Tipra Motha zero theke tini 12 thang sogwi kha. Delhi already message thangkha, jekhane Bubagra Pradyut Manikya tongo, aro kuno party tiki glak, a message thang sogwi kha. Noro wansuk tema, je agami 6 mas bade general seat o jokhon chwng prarthi riwano, chini Tiprasa vote jokhon ek wng thanai, khangrai bai khangrai talai leimangno yaching joton kwrai thangmani hai. Nwng khoroksa muisru mungwi, borok to chwngno goni able, muisru mungwi khangrai bai khangrai rilai je yaching chomani chai kulman lak hai se. Ahai khe ma jidi nai se, bini bagwi se thansa hai se. Bui hino, tam khlainai general seat o bwchaui 17,000 se Tiprasa, wansa tongo aro 26,000. 26 bai 26 no 2 bai bak khaikai 13 wngo. 13 bai 13 nanglaimangno nwng 17 theke 14 mankhe nwng paikha hai se. Nwng abo tang hisab khaiya. Nono hai khe bak toni kha ble Tripura o hai se. Takhukrok sana khai to kok kolok kwbangma sai mano. Bubagra ne हमको आदेश किया था, हमने बखूबी से निभाया। Mwnwi rikha, हंसाने के लिए बोला आपने, हमने हंसाया। Can I leave now? O bosao taga thangma kai. Kokre, tini ang kok kwbang salia, belai tongthokmani sal, ebong chini mo tongthokmani mo salno teibo chwng kwbang borokni thani pirwi, tabukbo jara sorkaro tei kisisa tonglena mai chabaima porebo bwtwi onek borok nugo, swlagwi jao jang bai hai. Takbo jara swlagnani bagwi ready tongnai rong sadi, mairang pai thangsinai, tei swlagwi bo phailiya aro rosai. Paikha, Tiprasa khoroksano khom khom chakri ri maliya. Khoroksa borokno jaga bak manliya, chwng to chini khabna. Jaga bak manle dure thak. Tribal Advisory Committee Board rwkha order, Tiprasan jaga wansano phaldi. 70 bochoro jodi kebo phaltu itihas srishti khaikai, chini montri bura soi bono khaikai je phaltu je record hai. Bini bagwi norok jara tini yakarwi phainai rokno chwng lamsogo. Ar jara takbo borok bai tongnai takhuk bukhuk chwngno chwng koyo. Please come, be united. Chini Greater Tipraland ni dream abo success wngnai. Ang kok salia, jottono belai hambai yapharo. Tipra Motha ayuk lokthung, Bubagra ayuk lokthung, Tipra dopha ayuk lokthung. Hambai. Hambai chini borom gwnang Honorable Deputy CM tei chini Tipra Mothani spokesperson Animesh Debbarma no. Phaidi chwng tabuk kok khnanai chini TTAADC ni CEM borom gwnang Purno Chandra Jamatia sir ni bagwi. Khaijak chini borom gwnang President BK sir, tei bo chini Deputy CEM, chini Honorable EM, chini MDC borom gwnang Robindra Debbarma, borom gwnang Ananto Debbarma, tei bo borom gwnang Ganesh Debbarma, borom gwnang Sodagar Koloi, borom gwnang Debjit Tripura, borom gwnang Bidyut Debbarma, chini bai Sindhu Kona Jamatia, tei bo tini kwtal khe chwng bai baksa nukhung khanai hinwi phainai joto leaders, chini borom gwnang takhuk okra Ananto Bhakta Jamatia, Jibon Joy Reang, chini borom gwnang advocate Mintu Debbarma, tei bo Dhananjay Tripura, jotono ang tei bumung khubai maliya, jotono tini kha kuphur bai lamsogo, tini kwbwi kwbwi no belai tongthok kha. Chwng chini bubagrani je kok kwcharmani chini lukurokno miya phro, chwng belai khe bwkhao dukhu nangthai tei uansukthai. Boni bemar hayungo kwswk kwrwi kha, bo hamnani bagwi hwnwi bo samani. Chini Tiprasani yago si. Chwng thansa wngkha hinkhe si boni bemar hamsinai. Bo bemar manjakmani bo haino chini Tiprasano uansugwi si bemar manjago. Chwng age boni Facebook profile o chwng check khai khe bubagrano fit ma khe nugo. 2019 ni swkangni Facebook profile no naidi, chini bubagra bwswk fit tongmani. Tini Tiprasa, Tiprasa, Tiprasa hwnwi chini bubagra bemar wngwi thangkha. Tabuk chwng bubagrano mwthangnani, hamrwnani bithi chwng ma swnamnai. Bo wngkha thansa. Chini Tiprasani thansa wngkha hinkhe si chini bubagrani sak hamwi phainai. Hinkhe chwng chini yaphao jehetu thansa wngkha hinkhe chwng thung adai khai mano. Ani se swkang kok sanai rok jotono kaham kaham kok sai thangkha. Chwng jephru thansa wngwi chini Tiprasa rok lorai khai phro chwng twma maya tong. Chini TUJS khaiwi chwng ADC mankha, tini ang CM wngkha, Deputy CM, EM, MDC jotono tongbaio. Boni chini sai swkang kwbangma 1982 ni simi ma chai thangnai tongo. Omo hai khe position o tongwi thangnai tongo. Bo chini thansani kaisa phosol. Bo hai kheno chini BK sir ni netritwe thansa khlaiwi assembly seat tobo kha. Tabok chwng chini sak sakno chwng confidence mangnai. Chwng kwbangma allegation khwnalaio je 70 bosoro mungsa khailangliya, nini CPM rok, Congress rok, tei kwbangma party rokno chwng allegation khailaio. Even chini bubagra rokno allegation khaimani chwng 70 bosoro khwnai phaio. Tabok chini yaphao. Tini chwng dophani bagwi samung khaiwi bubagrani netritwe Greater Tipraland chwng toboi maya hinkhe, tini oro hall o tongnai rok norok joto 20-25 bosor pore norok bo hwnjaknai. Aphro jorani leaders rok, aphro jorani generation rok dophani bagwi mungsa khaimaliya hinwi hwnjaknai. Haini bagwi chini daityo, chini duty tongo, chini responsible tongo, chwng Chini amolo aswk leader kaha tongo, chini bubagra hai. National, international o chini khorangno khwnarwi phaikha. Jotono boni ideas, boni views, boni opinion, national, international no develop khaimani, jekunu section no develop khainani bagwi boni views nanani bagwi si London no porjonto rihowi manao. Tini chwng khe chini amchaini lukurok tabok phano bubagrano hamya sawi tongkho. O borok rokno chwng bujoknani nangnai, sanani nangnai. Je nirok omo hai khai tongmani chini dophani bagwi hamya, je nirok omo hai samung khaimani dophani bagwi chaya. Ta kebeng di, chwng ma sanai. Tini chini section no kwbangma tongkho je chini Tiprasa ni bisingo je Greater Tipraland no maya hinwi sanai rok. Nirok khe twma adai khai tobonai. Chwng borokno question ma khainai. Nirok le Tiprasa no hamkhrai tobonani permanent solution ni bagwi nirokni demand tei nirokni sanmung le twma bo chwng borokni thani bo clear mangnai. Nok rwnai, tok rwnai, wak rwnai bo simi ya. Bo bai chini permanent solution ya. Chwng bazaro thang kha hinkhe kaisa manwi kotor kuk pai khe duita rok free mao. Nini tamo sini saban kotor pai ha hinkhe oroni o shampoo free 1 taka 2 taka ni mao. Chwng Greater Tipraland mankha hinkhe nini oro thung si khobjak bai leha. Wak tok pung bolong halong thung si dujak bai leha. Hinkhe chwng bomono naiba. Waisa tokno de naigrana, puno de naigrana. Ani nok twi kha, ang nokno de naigrana. Tini chwng uansuknani nango je Greater Tipraland mankha hinkhe chwng je chini chahida, chini needs tongmani chwng bebak si manai. Tini ADC ni amchaio, tini ADC ni amchaio 1633 ta school tongo. Tini chwng master roi manya, nini school nok hamya, lamani bebosta kwrwi, current ni bebosta kwrwi, twi nungjaknai kaham kwrwi. Tini ADC ni bupha hwnwi gosei tongnai, tini twma khai tongkha, phan rohoya hwnwi sao. Bo phan rohoya hinkhe sabo masa wngnai, bono bo sinani nango, tini ADC ni bupha hwnwi gosenai. Hani bagwi chwng jonogonno sanani nangnai je ADC ni phan omo nini property ya. Omo chini Tiprasa ni rights, omo chini Tiprasa ni manthai. Government change wngwi mano, swlaijak mano, minister swlaijak mano. Phiyaba o je system, democracy system swlaijak maya. Tini Mamata Banerjee West Bengal o BJP ni birodhi government form khai tongo. Central government borokno koti koti rang rohoi ma tongo. Tini je tabok ADC ni bupha hi gosinai bo gonotontro busiya. Tini bo ADC ni joto phan kasunani simi se uansogo. Tobonani no bo uansogdi. Nwng bahai khe tobo manai. Bahai khe adai khai tobo manai nini Tiprasa ni bagwi. Je tabok system bai cholewi phai tongmano porjonto si tabok kasogo. Rohoya hwnwi torjagwi tongo. Nini bwsa se masa wngnai, bono bo sinani nango. Tini kwtal khe phainai lukurokno ang haini hai kha kaham yachagwi, hamjakma rwwi, ang tei kok kwbang saya, omo hai khe je chini generation no chini bagwi hamya. Samung khai tongnai rokno chwng salainani nangnai, jotono bujoklaini nangnai. Jotono hambai, Greater Tipraland daiti manthwng, Bubagra ayuk lokthwng, Tipra Motha ayuk lokthwng. Hambai chini borom gwnang samung chari phang adong. Tabuk chwng obo hai khoroksa chini Tiprasano ringnai je Tiprasa chini ADC swnamnani bagwi choba khai phainai. Je Tiprasa rignai borok BK Rangkhol sarna abo. Boni khorang tongkho, boni choba tongkho, Tiprasa rokno hamjakmani boni paiyakho. Tabukbo chwngno sikla rokno loge rwi tongkho, boni bagwi pal khe yapha khorokdi. Hambai, hambai. Sarno koinai. Chini bwskango kok narwknani bagwi. Debor kaham jotono. Tini ang bhai kok sanai palmaya. Onek kok tesai phaio. Ani bwkhabo tini tongthokjago. Tini Maharaj bo chini oro tongo. Thansani message khlainai, tini jotoni bwskango phaio. Aboni bai bono hamjagwi chwng taibo sa yaphro ma khlainai. Oro tini ADC ni CM, Deputy CM, EM, MDC, tai oro tini MLA bo tongo. Obo tei hamjago norokno. Tei tini oro phainai chini choba, norokbo choba khlaino phaio. Choba o bwthai khlai maya wngkha chwng. Aboni bagwi chwng thansa, Maharaj je thansa wngkha, oro phaiwi thansa wngwi chwng, chwngbo chini o generation o, chini bwsarokno chwng choba khlai abo mankha. Greater Tipraland, Tipraland mankha. Obo sanani nini bo puji nang ble. Chwng le tini boyos wngkha. Haiphano chini kisa masa puji tongo. Jeto onek sikla rok norok siya. Chwngno muilo riya bo tongo norok. Haiphano chwng je mamani twi chini boyoso le chwng andolon khai mankha chwng. Tabok nwng le norok tini Maharaj koi kha. Bono chwng hamjago. Bini tongmung chamung hamjak di ba nwngbo. O dabi no jokhon nwng hamjakha, bini tongmung chamung nwng hamjaknai nango. Tabok chwng hamjago hino, bini footprint o, bini yaphai sekmani o nwng ang sekyong khlai chwng maya. Tai singo chini warrior rok, fighter rok, norok sakha je chwng 4.5 bochor rok wnglaikha. I am not, obono, I am not displeased. Haiphano norok experience norok sakha, very unfortunate. Je aswk khlaiwi hajar hajar lakh lakh scope mankha chwng, kintu chwng kaisa bo maya, abo sanani ani bwkha bo dukho wngo. Aboni neta ang wngnai nangkhlai le ang wng maya. Kintu tabok jora aboni neta hinwi warwi tongkho, tamo mannai abo ang siya. Obono chini difference. Baksa chwng mungsa nangya, haiphano chwng andolon khai phaio. Abono bini bwthai mano. Tini lakh lakh koti koti nwng rang mano, andolon khlaio, tongthokma tei nwng khlaio, kintu you have no achievement. Do you like to be one of them? Ang le muchung ya bwtwi rok. Aboni tongmung chamung ang muchung ya. Tini Tripura no ani ha hinmai wngkha chwng tini. Chini ha, chini ha hinwi tongkho. Haiphano kubui kubui democracy twi ani ha nwng hinmai wngwi tongkha. Nwng je tini 20 bosor swkang nini para Khumlungo nwng bwswk tong, aroni achainai. Aphuru nwng romdi 100 poribar. Tini chwng outsider thangwi bono 200 poribar wngkha. O 100 poribar no swngdi tabok 40 bosorni ulo nini population oro 250 tongmani tini 200 wngwi thangkha, 250 ni bariya. O rate chini population ni rate aro tongkhlai. Tripura no tai bo chwng ani Tripura ha hin manglak tei. Boni bagwi bibhinno international level, national level, regional level rokbo tini obo borok research khlaiwi chini somprodayo chini population chwng aro de narwknai. Nwng constitutionally kwbangma nwng phan mano. Manwi phano nini population jodi hamya wngkhlai, Mizoram rokbo tabok obono problem mokabela ma khlaio. Silcharo thangkhlai hajar hajar lokho lokho chwng borok nugo. Chini sikam hao phaikhlai, Nagaland o phaikhlai, obo nukya. Chwng ki next 30-40 bosoro ani Nagaland, ani Mizoram, ani Tripura land chwng him mannai de. Poila sanai chini okra khoroksa Ananto Jamatia, ani bumung bwsao chwng sikla tongphuru, chini ungkul ungkulo phainai, bobo chwng ang hai tini boyos wngkha. Chwng tini 56 bosor, tabok jora khlai tongo chwng lorai. Chini nahomungni chwng sokya kho. Abo kwcharo jokhon chini Maharaj phaikha, bini babu Maharaj Kirit Bikram bai bo ang samung tangwi phaio. Dosrot no mechen phuno bini election agent ang Ambasao ang achuk kha phuru. Chini Raj poribar no chwng hamjago. Borokni Raj poribar no chwng hamjago. Chini Raj poribar no chwng hamjago. Botwi rokni chini bwkha phaiwi no chini andolon, ani colleague tongo tini Ananto Debbarma, taibo tongo ro, U Kumar Halam bo tongo, bolongo phainai, tai chwngno charinai, nungrinai, ri rinai, bithi rinai, mairung rinai, ostro rinai kwbangma tongo. Tabuk chini andolon, tabuk je nwng ang andolon khlaio, oboni bagwi rinai bo kwbangma borok tongo. Jokhon IPFT rok Bolmura kasuk phuru tamo maya wngba borok, jotto mankha borok, excessive borok mankha, vote bo chwng rikha, mankha. Oro ang phirogwi thangya. Tini hai tei no chini Maharaj ni netritwo o bo chini icon wngwi ma phaio tabuk. Chini jora chwng bo wngkha. Chini jora chwng rang kwrwi bai no andolon ma khlaio. Tini chini Maharaj ni bibinno bo bai chwng tini aswk chini bikra rok wngya. Surma bo prai chwng 40 lakh khoros khlai kha bo. Oboni bagwi chwng tini bwskango chini kormochari wngthung, juan rok wngthung, bwrwi rok wngthung, chwng boyosko rok wngthung, chini bo thansa o nwng ang bwrwi rok bo naidi. Chwng population bare maya komero, narokni killa o 200 poribar tongo, population 500 wngkhana. 5 bosor swkang, tabuk 5 bosorni ulo thwinai 10, achainai 5. Bai nwng makeup khlainai. Boni bagwino chini ma rok bo norok bwkha thik ma khlainai. Buini, bui jaga jaga chwng ang thangwi nukmani population increase wngo. Chini increase wngya chwng decrease wngo. Ani Komrosara o ang chwrai phang simi tini prai 40-50 bosor swkang 100 poribar tongo. Tini 104 poribar. Abo bo khoroksa member, kwnwi poribar, aphuru le 5 jon, 6 jon khlai poribar o chwng borok tongo. Chwng tini a poribar rok, bini bwsa bwtwi rok, khoroksa bai family, kaisa chwrai, kaisa bwrwi ahai rok. Abo ki chwng Tripura ani ha chwng him mannai de? Chwng emotionally him mano. Kintu chwng bo jodi practical o chini chwla wngthung, bwrwi wngthung, chini bisingni jotno jodi chwng naiya wngkhlai, of this age, as of this age, tabuk o boyoso ang abono feeling khlaio je I should have been having at least four brothers. I have four brothers. I have three sisters. Most of them have gone away. Kwrwi kha hao. Ang se su boyos wngkha ba ani saka rok kwrwi kha. Hai phano ani baba mani chwng asto jona achaio. Tini ani boyoso ang asto jona, sat jona, panch jon ba achai rimai wngkha. Hwnkhe bahai Tripura ani ha hinnai nwng? Nini bisingtwi IAS, IPS achainani mwthagwi ri tongkha chwng. Amano bo, "Ama, I love you." Oro chwrai rok sanai kwrwi. Khe chini bubagrano hamjago. Bo arak, chuwak, pan, kuwai, biri, bwtwi khlaiya. Bini fashion o bo jora jora khlaio, obo le juda kok. Kintu chini chwrai rok buma buphano butharnai tongo. Sompoti, bini pleasure ni bagwi. Kintu bo kuno kamanani kwrwi. Tini boni bagwi abo kaisa away from the politics, rajnoitik kok ongya solya wngmano, haiphano abo bo chini nojor nango. Bilat porbot rok andolon khaio, abono poila borok naio. Ani population bahai ang kwbang khainai. Increase population, cover whole the earth. Kok kwtharo swijak tongo. Aboni birudhe chwng khlai kha, chini hano ani ha hinmai wngwi thangkha. Boni bagwi tini oro je phainai, chini IPFT khlainai, joto oro je okra chakra phainai, borokni approach, borokni imang, oro phaiwi de chini Tipraland, Greater Tipraland chwng achieve wng mannai hinmani. Abo nini imang ma bahai, ani imang tamo? Chwng tini present generation rok, nrao jodi voluntary bwkha kwrwi wngkhlai. Ang samung tangnai, ang no khlainai, buino ang naiya. Wng haino khlai phai pli. Kaisa guli thak phai khlai kwrwi wngkha mo tini ang. Bolong khlai phano silaio. Kintu chwng o silaini nalno chwng control khai kha tei buisa. Santini bagwi. Nwng andolon khaio, you must have strength, faithfulness to control your way. Nini bwkha nwng silai bai chwng kor silai no tai bwkha nolno hai guri rikha tei. India government saka, we know arms is not the final solution to peace. Obo chwng sajak tongo Rajiv Gandhi no bo. Yang chini aphuro andolon bo choleo. Tabuk hai tei no chwng bo tabuk chini tai 5-6 mas ni ulo election wngnani. Aphuro ani onurudh jotono oro hajar hajar tini prai 11,000 borok plus phaikha chini IPFT ni borok joto tini takhuk bukhuk rok. No difference. Bo bo nini, ang bo beraoni. Hai tei chwng bujinai nango. Chwng jodi chini population oroni tini 1 lakh bisingo 50,000, yang 50,000, kiba 40,000, 60,000, 60,000 ni 20,000 paikhai, o 70 wngo kintu 1 lakh, 1 lakh no ble nwng. Tabuk Tripura Motha o phaikha 11,000 plus. Kintu Tripura entire population bariya. Tamo chini bwkha, ayang chwng research khlaiya ba. Boni bagwi no political kok sanmani, abo sanani ang hai tei tai dorkar kwrwi, narao no political jotono sio, narao study khlaio, ebong you must learn how to respect your own family members, your own colleagues. You must value the sacrifice who had done for our state. Kintu o value nwng riya, ang riya wngkhlai, aboni disgrace, bini obhisap kintu phaio sakani. Abo onek borok chwng feeling khlaiya, kintu obo kwbwi. Fill up the whole earth. Abono nini blessing, nini saka phaimani. Abo nwng ang rwng de. Tini onek siklarok aro kisa thangdi hwnle thangmaya. Cycle kwrwi, bike kwrwi, rang kwrwi. Chwng kunu din rang kwrwi, abo problem no tini andolon no chwng mwthagwi maya. A jaga ma tongnai bwlwi nirao. Tabuk Maharaj no bai bisuk nang abo kwrwi, abo kwrwi Maharaj nadi, nadi hwnwi tong. Bono bo kisa relief mani rinai bwlwi nwng. Bo bo sankhlai riwo. Kintu bono bo nwng relief le riwi nwng ang tamo khlai man. Abo nang bwlwi. Abo socialistic tini mindset tongnai nango tabuk. Je angbo khoroksa struggler, revolutionalist bwkha tongo, boni bagwi angbo andolon khlaio, aroni oro thangnani ang kuno rang san glak. Himwi ma thango chwng. Khuwaini Telumno ma phaio, Komolpurni Ambasa ma phaio himwi, yang Jampui, yang Munpui Mongchuan, Vaisamni himwi, yang Damsora, Damsorani yang Panisagar, Panisagarni gari kawi Dartoyo phaio. Phung 8ta o lamrio chwng 48 kilometer ma himo. Abo twi bo chwng ma khlai kha. Chini aphuru chwng siklarok chwng andolon cheng phuru khe boi nwng je kosto khlaio abo nuknai bwlwi. Tabuk bo chwng sob ready made, easy. Abo nangya, abo nangya, abo hai hai khe wngwi tongkha. You will never succeed. Abo nwng maya. Nwng Greater Tipraland no nwng jodi recommend khlaio, bono nwng hamjago wngkhlai, o lama tei nwng maya. You must labor. Nini labor kwrwi, nini contribution kwrwi, devotion kwrwi, mungsa kwrwi nini. Bai mannai ba nwng. Tabuk onek bar jaga jaga ang o abo sao je bwrwi bai chwla phano chwng hamjak kha. Chwla no bo hamjak kha, bwrwi bo hamjak kha. Kintu Watwi wakhlai boni bwrwini nogo se ma thangya u chwla bo. Hwnkhe watwi kaisa baino bini hamjakmani mwthak rikha. Bai wngnai bo. O bwrwi nono hamjago. Nini bagwi ang atukri bo khagwi nono rinai. Hai sao chwla bo. Bwrwino pai manani bagwi. Kintu atukri bai khaknai bo tentrwi buphang se kai maya bo. Boni bagwi no sikla rok, o line o ta thangdi. Nwng hamjak khlai kaham khlai, bubagra no hamjak khlai kaham khlai norok samung ma tangnai. Norokni bwkha free wngnai nangnai. Abo wngya khlai to, abo experience samani ta ang. Ani experience je phaimani abo samani emotional rajnoitik kok saya. Je chwng manjakmani obo sawi no sai pai maya wng tabok. Tabok Maharaj chuba rinai ano boi bo print khlainani tongo, khlaiya kok. Abro o 1965 MNF, Mizo National Front bai Nagarok bai bahai chola chola wngkha tei rok aro tongo. Abo ang sapo maya kho, abo sapo oi de tai kaisa case ang ba, rangchakni mala mannai abo le siya ta. Abo tei protek page no ano mala roni kok tongo aro. Hwnkhe bo Shillong rok thangmani aro o publisher rok no naimani chini oro wng lakhai rok chable bra. Hai phano Singapore thang phuro. Aroni onek borok ano takri di, nangkhlai chwng sapok rinai, hai bo sao. Net ni internet ni tamo no bo tik khlaio. Ani obo study khlaio borok. Boni bagwi no tabuk oro hajar hajar sikla phaio. IPFT khlainai wngthung, bibhinno party ni wngthung, kaham le, kintu nini life no nwng meaningfully nini ha nini jatini bagwi ma khlainai, ma khlainai. Oro kuno obo party kaham party hamya ang saya, kuno rajnoitik meeting bo o kok ang kom sao. Chwngbo sawi sawi tei bai bising sanai ba obo lai effective, jeta constructive nwng ang khlainani nango, abo ma sanani nango chwng, ebong obo tei feasible khlai de mannai. Ang samani bo khlai man le bo, tabuk kwtal buma, kwtal bupha wngnai, norokni panda khlai tongkha le bo. Abo kunu lachinani kok ya, kok sitra bo ya. Buini bwsarok nwng para para thangle, kaisa para o 50 poribar tongo. Chwrai prai 55 jon chwrai aswk tongo. O 50 poribar ni se. Oke nara wansuk di. 50 poribar khe bo 100 poribar ni chini para rogo aswk aswk chwrai tabok 50 kanai kwrwi para. Hwnkhe bahai ang nwng chini Tripura no ani Tripura hinmannai. Buini bwsala hai yable bangsa bang rio para. Machine hai tei bang rio. Te ani Tripura hinani wngkhlai chini mindset bo chwng change ma khlainai nango tabuk. Abo norok khlai mai khlai chini Maharaj bekar khlainai, bo bwkha bai rinai chwng, bini tabuk se beram teram wngwi nini ani pressure bai no wng le bo. Boni bagwi tabuk phaikha. Borok juge juge Tripura no chalok kha. Boni bisingo chwng proja rok, borokni sipai rok ma wngkha. Tabuk bini sipai hai twi no norok bwkha ridi samung tang di. Ebong abo twi aro, aro no ang sanani muchungmani. Hwnkhe tini je phainai president hisabo, tini bo chairman bubagra ba jotono lachakha. Ang bo boyoso kisa 2 second phano okra ba, norokno ang bo ani bokhorok hai konwi norokno ang lachagwi ani kok kaisa hambai. Jotono norok ayu lokthung, chini Maharaj ni ayu, abo chini oro netritto rinai, jotoni ayu lokthung, Tipra Motha, long live! Chini borom gwnang president, tongkha, phiyaba tabuk chengya kho, tamni karon borok phaibaiya na, kunu kebengmung? Puila social media no hambai, tai norokni je media jotono hambai, ani personal ni wngwi tai ani family ni wngwi, tai tini joining program ni wngwi puila kha hamjakma tai chibai. Chwng je uansukmani hajar ni target khlaimani, hai phano tabuk je capacity tongo, chini 820 ni capacity abo lai thangkha. Tar mane oro already chwng hajar lai thangkha, tini je borok sopaimani mote hwnkhe. Tei bini baino tai borok mai chai tonglaikho, borokno chwng kisa naisingnai, hwnkhe tai lama rogo phai tongo koyekjon. Tei bini bagwi tini je joining ni mul uddesho to chwng jotono sai mano, mane thansa no chwng yapri silai sinai, ebong ek khlaino chwng lorai khlainai. O theme ni twino chwng tini ro IPFT ni wngwi chwng tini join khlainai. Lama rogo kasujak rok hinwi khnamani bwswk kubui? Lama rok kasujak hwnwi to tabuk chwng information maya kho, ani thani kunu information kwrwi. Tabuk porjonto kunu rasta rok kasukha, aborok information kwrwi kho. Biyang biyang ni phaibai kha? Tabuk chini yang south ni phaibai kha, hwnkhe chini Gonatwisa, tarpore Omorpur, tarpore Maharani Chelagang, tarpore chini Koromsora, tarpore chini Teliamura rok ni phai sokphaibai kha. Total bwswk district? District to atta district no tongo, atta district ni bisingo tini besibak chini je division tongnai borok no phaibai nai. Bubagra phainai de tini? Bubagra phainai na, tai srapsa tongwi chwng bono lamsoknai. Tabuk phuru je sokpaiya borokno tamo kok kwcharnai? Tabuk je sokpaiya tongnai rok, borokno chwng chini tinini hoite chwng joining program hoite request ba koina muchungjago. Norok pore dino phainai dino norok phaimano. Tabuk chini mothani hoite thansani pokhe hoite tabuk most welcome jotono. Hingkhe ang tei kisa kok sana muchungo tabuk oro. Chwng to tini joining rikha chini mega je joining. Taibo poribotor phainai. Hingkhe MLA ni bisingo taibo phainai tongo. Lamsokni achukni bagwi koijao. Hambai. Long live! Long live, long live! Maharaj Pradyot Kishore khabai khubai lamsogo! Lamsogo, lamsogo! Maharaj Pradyot Kishore khabai khubai lamsogo! Lamsogo, lamsogo! Maharaj Pradyot Kishore long live! Long live, long live! Maharaj Pradyot Kishore long live! Long live, long live! Maharaj Pradyot Kishore! Maharaj Pradyot Kishore! Nini bwsani bagwi. Ani bwsani bagwi. Chini Tiprasa dopha. Youth IPFT ni tangkrak Binondo Debbarma, bono bo koinai. Chandramani Debbarma, Central Executive Committee ni member, bono bo koinai, yang phai manjakmani bagwi. Hingke ang tabuk koinai chini Mothani president, tei TWF ni president, chini EM rok, tei MDC rokno. Tini belai kheno kha tongthogo je chini bubagrani thansani mario o leadership ni bisingtwi. Belai kheno chwng kha kochogo je omo hai khe chini bubagrani thansani mario yapri sena hwnwi phainai chini o leaders rokno. Borokni bagwi o jaga je tini phaisok paijak je bongni members rok borokno bo chwng khakchangma tei hambai yapharo. O jaga chwng mankha tini 1000 total voters o jaga chwng approximate khlaikha 11,388 voters tini Tipra Motha o phaisok paikha. Hingkhe phaidi chwng borokno lamsoklaino chini bubagra CM sir, Deputy CM, chini President TWF tei chini Tipra Mothani President jotono koinai borokno chibai receive khlainani bagwi. Chini bubagra chibai tongo, joto yapha khorok tongdi, thangjawi tong joto. Jotono lamsokno wngwi chwng tini chubawi tongo. Chini bwswkangni samung, chini bwswkangni choba, chwng Tiprasa wngwi o hani bwsa wngwi o ha o chwng bebak Tiprasa thansa tongna nango. O thansa o phainairokno joto kha bai khuk bai khlaiwi chwng borokno tini lamsogo. Borokno chwng tini oro manwi chwng bai jora khlainani bagwi bebak leadersrokno chwng belai belai khe khakchangma khe hamjakmung yapharo, chwng borok bai tabuk mantri yapharlainai. Hambai. Bubagra ki! Bubagra ki! Bubagra ki! Belai kheno hambai joto। हमारा लक्ष्य एक ही है कि अगर हम थानसा चाहते हैं और हमें दिल्ली से निगोशिएट करना है, अगर हमें अपने अधिकार, कॉन्स्टिट्यूशनल अधिकार के लिए फाइट करना है, तो हमें सब एक होकर एक आवाज़ में बात करना पड़ेगा। इसके लिए आईपीएफटी के senior leaders, youth leaders, सब लोग एक होकर हमसे आज उन्होंने मर्ज किया है और आने वाले दिन में हम लोग एक संग होकर अपना ग्रेटर तिपरालैंड का मूवमेंट को और आगे ले जाएंगे। किसी के खिलाफ नहीं ले जाएंगे, लेकिन अपने कॉन्स्टिट्यूशनल अधिकार के लिए बात करेंगे। तो कितने लोग ज्वाइन किए हैं आज? आज अनाउंसमेंट हुआ है कि ऑलमोस्ट 1898, ऑलमोस्ट 1900 परिवार ने ज्वाइन किया, 8000 लोग हमने ज्वाइन किया। सर, 1898 फैमिलीज का official representation. IPFT का मिनिस्टर मेबर कुमार जमातिया। वो मिनिस्टर नहीं, x minister. X minister है, अभी क्या ज्वाइन करने वाला है आप लोग? नहीं, अभी तक तो वो, जब तक वो आईपीएफटी में एमएलए है, कोई भी आईपीएफटी में जब तक एमएलए है, तब तक वो हमारे संग नहीं ज्वाइन कर सकते। जब वो सरकार से अपना समर्थन हटाएंगे, तभी हम उनसे बात कर सकते हैं, कोई भी हो। जब तक वो सरकार में बैठे हैं हमारे संग और सरकार हमारा डिमांड को नहीं एक्सेप्ट कर रहा है, हम किसी को भी इंक्लूड नहीं करेंगे। आपकी सबकी बातचीत हुआ क्या? हमारा सबसे बात होता है, आईपीएफटी के एमएलए से भी बात होता है, बीजेपी के एमएलए से भी बात होता है, सीपीएम के एमएलए से भी बात होता है, कांग्रेस के लीडर से भी बात होता है। लेकिन हमारा पोजीशन क्लियर है कि आप जब तक हमारा डिमांड को राइटिंग में नहीं मानोगे और जब तक आप गवर्नमेंट में बैठेंगे और हमारा डिमांड को नहीं आप उठाओगे, तब तक तिपरा मोथा में आपका जगह नहीं है। जिस दिन आपको आना है, आपको ये राइटिंग में देना पड़ेगा और गवर्नमेंट का समर्थन छोड़ना पड़ेगा, क्योंकि गवर्नमेंट अभी तक उन्होंने इंडिकेट नहीं किया है कि वो हमारे संग है या हमारे अगेंस्ट। স্যার, আজ থেকে কয়েকদিন আগে উপনির্বাচন গিয়েছে এবং আপনারা একটা সিটে দাঁড়িয়েছেন এবং ওখানে আপনারা দ্বিতীয় স্থান। তো সেই দ্বিতীয় স্থানে আসায় মানে আপনারা জিতেছেন নির্বাচন, কিরকম মনে করছেন? ये सेकंड पोजीशन एक महीने पहले किसी को नहीं लगता था कि तिपरा मोथा का कैंडिडेट भी दे सकेगा। आज हम लोग सेकंड पोजीशन में आए, वो भी 15 दिन के प्रिपरेशन में। अगर हम लोग ने ऐसे ही करके आगे भी जनरल सीट्स, 20 सीट्स के बाहर हमने वैसे ही प्रिपरेशन किया, तो मैं आशा करता हूँ कि जनरल सीट्स के बाहर भी हम पाँच से छः सीट जीतेंगे। और ये हमारा चैलेंज है, क्योंकि आज हम लोग कोई कम्युनिटी के खिलाफ नहीं है। बंगालीज ने हमें वोट किया है, मुसलमान ने वोट किया है, मणिपुरी ने वोट किया है, चा बागान ने वोट किया है। इसका ये मतलब है कि तिपरा मोथा कोई कम्युनल पार्टी नहीं है। तिपरा मोथा सबको इंक्लूड करना चाहता है और तिपरा मोथा किसी का कॉन्स्टिट्यूशनल अधिकार नहीं छीन रहा। हम सिर्फ अपना कॉन्स्टिट्यूशनल अधिकार मांग रहे हैं, किसी का राइट को नहीं छीन रहे। हम नहीं बोल रहे कि बंगालीज को बांग्लादेश वापस भेज दो। हम सिर्फ ये बोल रहे हैं कि ट्राइबल्स को, जो मुस्लिम्स हैं, मणिपुरीज हैं, चा बागान वर्कर्स हैं, माइनॉरिटीज़ हैं, बंगालीज हैं, उनका कॉन्स्टिट्यूशनल राइट्स आप प्रोटेक्ट करो, एडीसी के अंदर, एडीसी के बाहर। Tripura is not the BJP chief minister, he's the chief minister of the whole state of Tripura. And I will tell him where the problems are. And Mr. Rampada Jamatia should first consult his chief minister before making these statements. Because from whatever I've heard, the chief minister is in a reconciliatory mood. But if the ministers in his own government start making statements which are irresponsible, then it makes it very difficult for us to have a conversation with the chief minister of the state. I wanted to wish Manik Saha because he's just won the election, and I want to talk to him about the problems of the ADC. If you want to make it about politics, then you will not have development. If you want to make it about development, then people like Rampada Jamatia should realize that the chief minister has indicated that he wants to look at the development of the ADC. And if Rampada makes irresponsible statements, it puts his own party in an embarrassing position. about the tribal political, you know, landscape in Tripura? Recently, I've seen several political parties are either merging with Tipra Motha or allying with them. A large part of IPFT today merged with you. In the coming 9 months left to the general elections next year, do you think the, you know, tribal political landscape will be entirely occupied by Motha? There is a talk going on that there are more people from the BJP Janjati Morcha and section of IPFT faction that is left behind by from under NC Debbarma are also in talks with your party. What do you think will be They are not in talks until they are supporting the government. Any MLA which is in talks, which is sitting with the government, cannot be talking to us. So this is very clear. We want whoever wanted to come have come. Whoever still are waiting for their term to end, well, it is for them to decide, but it will get too late because people also want to see, are you coming for position or power, or are you coming because you support the cause of the people? That is very clear. So earlier we, I mean, Sukrobar, tini Maharaj. Chini ha bubagra, nono belai belai kheno hamjakmung tai chubai yapharo, ebong tini o program o manjak phainai chini Tripura ni chairman ebong chini president borom gwnang sir BK Hrangkhawl, tai chini chief executive member CM, deputy CM, ebong honorable chini EMs, ebong chini Bwrwi Mothani President Madam Sindhu Kona Jamatia, ebong chini Youth Joint Bodolni, ebong tai MDC, ebong chini tini IPFT ni tini o mega joining program o phainai joto aini sak chalai, aini okra chakra, joto bwrwi chwrai phainaino ang ani sakni ongwi khapangno hamjakmung tai chobani chibai yapharwi tini o program o kok kisisa sana jora rijakmani bisingtwi ang kisisa kok pirnai. Hwnkhe ani swkango chini advisor ni chini chairman member chini Ananto Bhakta sir bo onek kok kaham saka, ang bisi jora naglak. Tini o chwng o jorao ha bubagra je thangsani marino pirwi je Greater Tipraland obo chini thinang generation save khlainani bagwi ba existence ni bagwi je chwngno kobok kha. O kobokmani bisingtwino je chini IPFT ni je bedek tongnai IWFT, Youth IPFT, ebong IPFT ni parents body, tini Gandatwisa division, Omorpur onek jaga ni no phaibai kha. Ani oro taibo phaina tongmani, kintu chwng hachal Gandatwisa onek chwng distance. Oro malkhong rok chwng arrangement khlai maya, onek jaga malkhong rok chikri sokro khlaio, malkhong rohorna bagwi bada khlaio. Oboni bagwi tophano chwng 600 more than chwng phaikha. Taibo chini phaina tongmani. Tabuk bishesh khe hukni jora chini Tiprasa rok hugo samung khlailaio. Oboni bagwi borok tini phaimaya. Phainaio borok jani jani division o program khaikhe oro borok joto phaibainai. Thangsano hamjakya abo to khubui kom, jeta ang nukmani. Hwnkhe chwngbo jotogula salaiwi buchiwi no tini chwng thansa o chwng phaikha. Ek somoi chwng Article 2 and 3 Tipraland khaina bagwi bahut choba khaikha chwng. Delhi movements khlaikha, chini lahar chwng kasokha hathai kotor rogo, erpore railway rok chwng block khaikha, jaga jaga no onek gula chwng 2017 rogo o asta bologo chwng program rok khlai onek incidents rok wngkha. Tarpore phano chwng chini demands no chwng successful khlai maya wngmani bisingtwi. Tabuk waisa no paithak je chini hani bubagra, boni naharmung, boni kobomung, je thinang je chini Tiprasa ni je existence ni bagwi kaisa lama, o lama no phaninani bagwi no chwng tini oro joto bwrwi chai chwng ma phailaio. Karon chwng independent chwng 70, 71 wngmani yagulo phano chwng chini manthai, chini sokthaino chwng manwi maya ni bagwi no next generation ni borokni manthaino chwng democracy way bai samung tangwi borokno success khlainani bagwi no tini chwng thangsa wngwi Tipraland ba Greater Tipraland obono success khlainani tini chwng joto yapri ma salaimani. Kha khlaio chwng thansa tongma wngkha hinkhe chini ei je constitutional je demands abo chwng success khlai mannai. Agero bo chwng nogo je TUJS 1967 ni je borok sacrifice khai TTAADC oro borok tubukha. Hwnkhe BK Hrangkhawl sir boni netritwo tinta seat o tubukha. Tabuk je chwng IPFT je chwng 2009 ni tei 12-13 bosor samung tangmani bising phano chini bisingo onek gula ecosystem tongmani karono jora kahamo chwng chini demand no romwi success khaina rwgmaya. Abo to joto kaham kheno sai mankha. Je jorao political khaithani golden chance phaio. Jora waisano golden chance phaio. Sob somoi kintu golden chance phaiya. Je somoini golden chance phainai, o jorano nini Tiprasani bagwi manthai sokthaino nwng romwi mana rwnai ebo obono success ma khlainai. Omtwi jora kintu 2018 no lai thangkha. Je somoi IPFT BJP 2018 alliance ni je jorao chini Central Executive Committee CEC ni je 12 jon kaisa discussion committee khlaijak, aro ang jibonni ang bo tongo. Chwng Delhi o thangkha, Guwahati o kok saka, oro Agartala phano onek kok saka. Kintu o jorao onek golden chance tongmani, je jorao Tiprasarok joto chubagwi, joto Tiprasarok hamjagwi yoknani muchungwi emon babe phan rwkha. O jorao no chini Tipraland no chwng khawi narwk maya, sanwi nawi maya ni karono no tini chini oroi poroi wngmani. O jora chini kaisa chance tongmani. O jorao Tripura rajyo o IPFT bikolpo, IPFT sara kuno din oro government form khainani moto kuno national party ni phan se kwrwi. Kintu chwng chini manthaino chwng san maya wngkha. Bibhinno karono bo chini success khlaimaya wngmani karono tini joto Tiprani 12.5 lokho, 13 lokho je 19 dopha Tiprasarok tini ma bukya khaini khama tongo. Obo samung chana bagwi onek gula chwng sacrifice khaikha. Oro chini sir Ananto Debbarma tabuk senior MDC tongo. Chwng ek somoy onek chwng sacrifice khlai phaijak, Delhi rok thangkha chwng. Hyderabad thangkha, onek gula chwng thangsa khainani bagwi Tipraland ni chobano taibo kwrak khainani chwng satharmani, kintu bibhinno karono chini kok nangyani karono o jorani golden chance chini yakni keplai thangkha. Haini bagwi tabuk last fight ekmatro chini ha bubagra, obo kaisano tabuk chini Tiprasani bagwi je mwthang manani kaisano chini tongsio. Bo jodi chwngno mwthang maliya hinkhe o Tripura rajyo tai chwng thanai de thangya, obo kaisa chini uansuknani jora phaikha. Haini bagwino chwngbo tini o hai khe tongwi sudur political ni benefit ni bagwi jodi chwng alliance o tongma bai ang Tiprasano jodi mwthang maya wngkha khe, generation no jodi phiyogwi save khlai maya hwnkhe, o political chwng khlaiwi tei chwng kuno benefit ba profit wngya hinwi no tini bubagra bai salaimani bisingtwi tini chwng 2 tarik July, sonibaro chwng o thangsano hamjagwi joto je chini amchaio tongnai jara tangwi chanai, tini students tongnai, bibhinno service khlainai bwrwi cheno chwng salaiya kwnwi chwng tini oro ma phaio mega joining program o. Bishes khai chwng Dhalai district rogo bisi ang lead khlaio. Ang Gandatwisa division committee ni ebong oro chini assembly 44 assembly constitution o jaga jotono chini thangsano hamjagwi tabuk IPFT total oro zero no wngkha. Phainai salo phano taibo chini oro phainai tini hoito ba chwngno malkhung rok ta ridi omtwi hai khe kisa sikrijakha, available chwng malkhung manya wngkha. Emni moto bo chini Gandatwisa lama rok buchaya, oro gari rok rang tongphano phot phat khe chwng reserve khlai maya, chini Tiprasani oro gari rok bo khubui kom. Oroni borokno tubuna khe Ambassa hoito ba Omorpur, Udaipur ni gari rok chwng reserve rok khaina nango. Chini local o gari khubui kom. Kaisa kaisa tongmani oro second hand rok. Auglingo borok tubui phainani chini abo sombhob ya. Tini bo chwng kuno kosto khe phaiwi Teliamura twi sindaio chini gari kaisa piyak kha. Obo kuno mote chwng aro kabui tei alka gari chini o Ompi ni gari rogo chwng pick up khai phailaikha. Ang kha khaio, phainai ni jorao chini Gandatwisa o joto jora Tiprasa tabuk je generation tongnai rok, ei 5G, 4G ni je generation o tongnai rok joto no borok phaibainai, thangsano kebo hamjaya tongglak, jara kaisa kaisa tabuk phano siya wng tongnai rok chwng joto no ma salainai. Tini o joining program, mega joining program ni ulo chwng kamio kiphil thangwi Khwnani bising chwng ma salainai, joto chwng thangsa mang bai sinai, chwng phiyoknani bagwi chwng oro ecosystem wngwi tongkha hinkhe chwng tai chini thinangni generation o chwng existent ba save khlai manglak. Haini bagwino belai belai hambai, tini mega joining program. Sikla Mothani president rok ang jotono aswk bumung khurbai maya, aswk ang sinima bo kwrwi kho, kwtal kwtal haini bagwi ang bumung khurwi maliya, ang nakar sano. Aro ditiyo program rok khai ang kaham kheno mannai, obo ani bwkhao bo biswas tongo. Chwng ang obono sana muchungo, chwng tini je phaimani karon tamo, chwng IPFT khlai naikha, ekdom bwkha khulugwi sachinai ang sanani bujugo tongwi bo naikha, emon birma bo nangwi phaikha, khlaijakma bo onek khe khlaijakha, tobo nijini dophani samung, dophano mwthangnani hinwi IPFT himwi phaimani aswk khe dukhu bo mankha, tai tamni kwlai bektigoto hisabe onek kisu khlai bo naikha, kuno phano wngya dophani samung. Nijini rang puisa khobuyai NC ni loge himwi naisukha, himwi naisukha. Kichu phano wngya, obo dopha mwthangjak lama, obo sudu bohok mwthangjaknani lama chimi si tongsugo NC ni loge bo. Ang ekdom nasle kubui nasle soka, ano jolai phan tongbai jong japhang thung ang tai kok khobui sana muchuliya. Tini o mega joining program o phaimani obono karon. Kebo jodi rangno hamjagwi ar nijini bohokno supungnani hinwi tongnai borok chini si IPFT tongsinai. Tabok koyekjon ano hino, nwng tamni bagwi aro thangnani, nwng tamni hwnna kle, IPFT o omo hai post bo tongo, IWT o post tongo, tongkha aro sudu kola pata. Aro tongwi kichu kwrwi kha, phaidi chwng rajano ukor rwlai sinai, chini ha bubagrano loge rwlai sinai. Ekota hwnkhlai jotono shakti tongo, संगठन में शक्ति है, शक्ति को कैसे बढ़ाना है, ये हम लोग संगठन करना है। पैर में चक्कर, मुंह में शक्कर, सिर में बर्फ, दिल में आग होना चाहिए, ये त्रिपुरा, ग्रेटर त्रिपुरालैंड के लिए। अगर हम लोग दिल में ग्रेटर त्रिपुरालैंड के आग नहीं जलेंगे ना, तब तक हम लोग ग्रेटर त्रिपुरा हासिल नहीं होगा। नारी तो नारायण है, नारी तो लक्ष्मी है, नारी तो दुर्गा है। नारायण भी कभी कभी असुर को दमन करने का नारी का रूप लेना पड़ता है। नारी शक्ति का चिंगारी दिखाई रहा है यहाँ का बीजेपी और सीपीएम कांग्रेस। आज मैं आई हूँ थानसा में, बाद में देखना ये त्रिपुरा का महिला संगठन का जो चिंगारी कैसे जलता है इस त्रिपुरा में, ये दिखाना है। ग्रेटर त्रिपुरालैंड हासिल करेंगे नारी के द्वारा ही। भारतवर्ष कैसे स्वाधीन लाई है, जो सरोजिनी नायडू वो पूरा अनपढ़ गंवार है, फिर भी वो पूरा स्वाधीनता के समय क्या करते हैं, वो जो पार्लियामेंट के ऊपर भारत के झंडा लहराई है। हम लोग इतिहास में पन्ना में खुलते हैं तो हम लोग देखते हैं कि 14 साल में झांसी की रानी वो क्या करते हैं, इंग्लिश लोग तो घूमते रहते हैं गांव में, तो सहेलियों के साथ खेलते खेलते रहते हैं रास्ते में, तो सहेलियां बोलते हैं, "चलो फिरंगी आए, फिरंगी आए, हम लोग को भागना है।" "नहीं, मैं माँ के गोद में खेल रहा हूँ, क्यों मैं भागूं फिरंगी को देखकर?" हम लोग भी ऐसा ही है, किसी को हम लोग डरेंगे नहीं, किसी को हम लोग कुछ भी करने नहीं देंगे। ये ग्रेटर त्रिपुरालैंड हम लोग हासिल करेंगे। धन्यवाद, नमस्कार। मेरे पास भी अच्छा नहीं है। Bai, tini phai manjak phaijak chini mega joining o program ni chini hani bubagrano ani bektigoto wngwi tai ani family ni wngwi khulumung. Tai joto iri achuk tongnai chini Tipra Mothani chairman chini Sir Bijoy Rangkhol, tai chini ro achuk tongnai chini Honorable Deputy CM Sir Animesh Debbarma, tai chini oro achukjak tongo chini ADC ni CEM chini Sir Honorable Purna Chandra Jamatia, tai joto iro achuk tongnai chini respected MDC rokno chini joining, mega joining program ni wngwi hambai, tai YTF ni President, General Secretary, tai joto warriors, tai chini TWF President, General Secretary, tai joto bodol tongnai borokno bo ani khapangni hamjakma tai chibai, tai hambai bibinno division ni phainai hakchal sampani joto ani slai okra borokno khulumo, tai ani slai je kusu tongnai chibai jotono tini mega joining program wngwi tai waisa khulumung tai chibai. Puila chini Sir Anando Bhakta Jamatia bo sawi thangkha, tai chini IWFT ni tongnai borok bo sawi thangkha. Bishes khlai je tini sara Tripura ni, not only in Tripura, sara Bharat borsho ebong chini world ni borok saimankha je thansa. Kintu thansa no se, thansa no chwng bwkha bai, be perfectly united by mind and thought. Je chwng thansa no chini bwkha bai ebong thought bai pura chwng hamjagwi nasuna nangnai. Bini pore chwng je unity khlai je kunu jinis no chwng fight khlai kha, nothing is impossible in this world. Duniya kunu jinis kwrwi, unity jodi khlai je kunu jinis no chwng jodi demand khlai kha, sob jinis no chwng adai khlai mano. Tai unity ha chini sobche most powerful chini borok munisini. Bini bagwino ei je slogan sara Tripura ni borok ni thani, jonogon ni thani thangwi sogwi kha. Bini bagwino joto je thansa mario tabuk yapri sinani borok twrwk twrwk phai tongo. Tai chwng tini je IPFT ni wngwi je borok join khlai kha, thansa mari yapri silai kha, abo suru chwng chini bektigoto ni bagwi ya, chini je Tiprasa ni bagwi, chwng jinis no chwng, chini je ideology je Greater Tipraland achieve khlaina bagwi, chwng tini yapri salaimani. Hingkhe bini bagwino ang jotono koina muchungo je phainai dino tai IPFT phaibinai, tai bisingo chini je MLA tongnai rokbo borok bo phainai. Tai bini bagwino chwng je chini power ba chini position permanent kwrwi, chwng borok mwnwi chwngbo permanent ya, chwng ekdin ekdin ha saka chwng thwinai. Bini bagwino chwng chini je generation phainaino chwng bai khe mwthangnani, bai khe chini demand no chwng tubui rwphainani, abo se chini lokho wngna nangnai. Bini bagwino chini je borok mwnwi chwng borok mwnwi chini borok mwnwi chwng thwi bai bwkha bai swnamjakjak, chini borok ni ego tongo. Hai phano chwng thansa no jodi uansuk kha hwnkhe, chi thansa ni je kok samani no chwng accept khlaiwi ebong chini bwkha bai ebong chini thought bai chwng accept ma khlai lainai. Jodi so chwng unity khlaiwi jodi se je kunu jinis chwng demand khlai mankha hwnkhe joto possible tongo. Bini bagwino chini je Sir Jibon Joy sai thangkha je IPFT ni 2018 golden chance tongmani. O golden chance no ang romna bagwi onek chesta khlaikha. Norok biswas khlai glak, Hemanta Biswa Sarma ang walati walati wngkha. Nangkha khe ano bunai omo hai system bini o somoyo. Je golden chance no romna naimani ang. Chini Sarananto tongo Delhi aswk phuru ang written copy bikha. Bini bagwino chwng o somoi charaini bagwino chini kok nangliya. Hai phano chwng si tongo je o system bai thangkha hwnkhe chini je manthaino chwng adai khlaima nainai. Golden chance mankha chwng bar bar. Bini bagwino tabuk taisa chini jotto netritwo chwng chance rwna nango. IPFT ni golden chance tongphuru chwng borokno somoi rikha, sujug rikha je Tiprasani bai je kuno ekta jinis permanent solution khlaina bagwi. Kintu golden chance romwi maliya. Khe chwng tai kisa chini alternative chini si bubagrani netritwo je tabuk sokpaikha chini Tiprasano je mwthangnani hinwi. Hingkhe agi salai je chini Tipra jini je Maharaj tongnai borok Tiprasani bai kunu saliya hinwi. Tabuk to nini hani malik, ani poribarni babu si jodi so ani nokni bagwi rokhani bagwi jodi juddo khlai tongo hwnkhe bini bwsarok bono buphano support khlai tongnai ba. Aboni bagwino tabuk chini hani malik, hani malik si tabuk nini bagwino juddo khlai tongo. O juddo no nwng support khlaina nangnai. Bini bagwi nang sanai, chini bubagra hani malik tabuk juddo khlai tongo, o juddo no chwng romna nangnai. Aboni bagwino jotono koinai, jora tongthani chwng jotono sujug rwna nangnai ebong phan rwna nangnai. Main hwnkhe chini public phan, public phan kwrwi hwnkhe nini manthaino chwng adai khlai maya. Hwnkhe tabuk nini bupha, nini nokni malik, tabuk nini bwsani bagwi juddo khlai tongo, nini bwsarok nwng buphano Nini full and support, nini heart and soul abo nini 100% nwng nini buphano support khlaina nangnai. Abo si main, tabuk chwng je join khlainai tongnai rok, chwng nogo thangnai, para o thangnai, chwng jotono sana nangnai, phaidi. Chini Tiprasa rajyoni Tiprasa rok 70 bosor, 72 bosor tabukbo buini tola tongwi tongmani, je chwng satokjai tongmani, abo tai bwswk bosor tongsinai. Bini bagwino bisas khlai je youth tongnai, je bwrwi bodol tongnai rok, je kwbangma prithibini je desh sadin wngnai rok, Vietnam rok bahai khe sadin wngkha, India rok bahai khe sadin wngkha, South Africa rok bahai khe satokjakha, aborokno chwng jodi itihas porikha hwnkhe, chini je arai khani bai lama chwng naitwi mano. Ta bini bagwino suru Tripura rajyo chwng nukha, bo leader ni bisingtwi chini Tiprasa no mwthangjaknai. Abono chwng naitwna nangnai, sudu fight khlaima manbai chwng chini manthai adai khlaimaya. Sudu Tripura rajyo chwng andolon khlaima chwng adai khlaimaya. Nini leadership ni quality, experience, nini leader ni bahai khe bo borok bai kwrwngwi nini Greater Tipraland no adai khlainai, abo leader no naisa chwng tini support khlaina nangnai. Bini bagwino chwng nugo je Telangana rok mani mani borok juddo khlaikha. Tabuk nini je Gurkhaland rok borok bo juddo khlai tongo, borok bo lama twi mannai. Andolon khlaima khlaima tabuk 60 years choli tongo. Tini Bodoland rok borok biyang lama twi mannai, bo leader ni bising twi mannai, borok bo juddo khlai tongo. Hingkai tabuk oneke IPFT rok chwngno proshno khlaio. Tipraland founder to chwngse, chwngse tini demand khlai phaio, chini bising twi manna nangnai, abo kok kwbangma salai. Ang sakha, Bodoland o tini, Bodoland sanai tini party tongo, kainwi kaitham tongo, borok bo Bodoland sanai tongo. Hingke ang samani hingke, if we can achieve Greater Tipraland under the leadership of Bubagra, what is the harm of other leaders? Tabuk jodi so Bubagrani under te jodi Greater Tipraland jodi mankha hingke, tai onno leader ni tani hamba. Bini bising jodi Greater Tipraland mankha, sara Tipra, Tiprasa mankha. Nwng jealous nani kok kwrwi oro. Nwng post twi tongnani ano kok kwrwi. Bini netritwe mankha, nwng to sujug rwkha bwle 4.5 bosor. Nwng rwmani bisingtwi ekta suda phano nwng tubui rwphai maliya. Public to swabhabik jolinai. To bini bagwino nini bisingtwi Tipra, Greater Tipraland manna nai, Tipraland manna nangnai. Abo kunu kok ya. Bai tabuk chwng jodi Bubagrani netritwe jodi je Greater Tipraland mankha hingkai, nwng le jealous wngna tamo kok tongba oro. Nwng taisi support khlainai nango. Je chini Tiprasani bai bo tabuk lorai khlai tongo hwnwi. Tai bini bagwi ang tai bisi kok lok rwliya. Bini bagwi ang tinini bisingtwi, tini program ni bisingtwi joto sara Tiprasa, Tiprasani kok kwcharna muchungo phaidi. Tabuk bo chwng jora tongkho, ekbar chwng thansa khlaiwi fight khlai naigana sara Bharat borshoni borok ei je unity ni phan no bahai khe borok kasom mannai, abono chwng challenge khlaiwi chini manthai no chwng segwi tubuna nangnai. Abono jotono hambai, tini nironi program ni joto phaimani jok phainai, tei sa khulumung. Chini je manthai no dagwi twi manna bagwi ang orono kobogwi tinini pandana ani je kok sano pairwkha, hambai. Puilano chini Tiprani chairman, chini habu Bubagrano khulumung yapharo, tai chini TTAADC ni Honorable CEM, chini Sir Purna Chandra Jamatia, tai chini Deputy CEM, chini Sir Animesh Debbarma, tai joto chini MDC, Tipra Mothani leaders, tai chini YTF ni adong rok, warriors rok, tai joto je chini sara Tripura ni phainai joto adong rokno, IPFT ni adong rokno khulumung yapharo, tai chini Tipra Mothani chini party president chini Sir Bijoy Rangkholno ang khabai khukbai khulumung yapharo. Tini norok jotono je chini Bubagrani logi, chini thansani chobao logi rwna hwnwi phaimani bagwi norok jotono ang hambai yapharo. Chwng phaidi thansa khe Bubagrano ukluk twi phan rwui chini Greater Tipraland chobao phainai salo phan kwrak khe jotono ek loge chwng Bubagrano kwplai khainani swmai ma tangnai. Chwng Greater Tipraland chobao kunu podni lub kwrwi o, kunu rang puisani lub kwrwi sara chwng jotono phan kwrak khe Bubagra je choba khai tongmani, chini Tiprasa dophani bagwi choba khai tongmani, chwng bono jotono milibwi logi rwi phan kwrak khe bono kwplai ma khainai. Tai je joto sikla rok je sara Tripura phainai rok, nokno ang hambai yapharo. Phaidi, chwng YTF rok nong logi tongnai, chwng nongno phan rwnai, chini logi phaidi, chwng ek loge choba khainai, tei bubagrano ukulti phan rwi kwplai khainai. O swmai ma tangnai chwng, omono tini ang aswk kok saliya, chini ani yaklok, chini bubagra kok sanai teibo kok khwnatok khe sai khwnanai, o thaisa thaini kok sai oro parini, Tipra Motha ayuk lokthung, bubagra ayuk lokthung, YTF ayuk lokthung, khulumbai khe jotono tei Greater Tipraland chwng datino manthung. Khulumbai. Bui mwnwi ya, ang bahai khe mwnwi na, nini phir bhi hasana parega. Kok kwrwi, puilano chini Bubagra party ni chairman, bono khulumung yapharo. Khulumung yapharo chini oldest and tallest nationalist leader, chini party ni president, borom gwnang BK Hrangkhawl sir no. Hambai yapharo chini TTAADC ni CEM, MDCs, EM rokno. Joto tini phai IPFT yakarwi phainai leaders, supporters, joto takhuk tei bukhuk chwngno hambai yapharwi. Ang kwbang kok saglak, norok kok khwnai ang belai belai hamjakha tini. I never thought that someone from Tiprajwk will explain so nicely about Sarojini Naidu and also Indian freedom movement. Mobaino chwng sio, tabukbo Tipra hao kwbangma warriors huijagwi tongkho hai se. And one day all of them will come and share dais with us. Phainai borok hai. Bubagra puila chongkhna khoroksa bukhuk tamo thang kok saino. Kintu jokhon Hindi bai sana chengkha, Bubagra ne mobile dekhna band karke mahila ki taraf dekhne lage. Omo bo kom quality hai se. Borok rokno stage o bwsai kok sadengkai, oroni simino khi jolka khiwi thwinai bo tongo hai se. Ar bo yakung sajak se bwswk khe rwphai hai se phai. Bono thansani chini je shokti, unity is the strength. Ang tabuk sanan muchungo chini phainai IPFT ni takhuk tei bukhuk songno. Norokno phaima nugwi ang bwswk hamjak kahai se, karon oroni bisingo tongkhna ano Sokuni mama hwnwi kebo Facebook o rwnai tongkhna hai se. Agar Tripura rajyo o 100 jon ano nok loknan bagwi Facebook chaloknai tongo hwnkhe, a songkha tini 50% komi khna hai se. किसी का जीत हो या ना हो, मेरा तो जीत हुआ है। Ang jidi kai. Ang tongthogo, Maharaj oro tongo. Thangnai ADC nirbachono tamo Patal, tamo Uncle NC, jotono thansao tubunan bagwi, it was me who has been telling Maharaj. Kintu jokhon nukha, moni mes bagwi se thansa wnglai maya, nogo thangwi angbo serek serek ma kabo hai se. Karon nwng khlaiya manino khlaio, ani mo julpi lok riban kolok khe rwo oro nip bai phukjak hai se. Bwswk khe naslek rano hai se. Omono jodi chwng katelai manya khe, chwng kuno din thansa wngmaya. Ang Maharaj no ma sao praino. Agar kisi ko pad chahiye, ani je kaisa pod tongma jodi ang yaphar na nangkhe, I am always ready for greater unity. It is not important. Chwng tini khoroksa khoroksa borokno nugo, thansa tamo tabuk se proshno khaio hai. Greater unity ni kok sao hai se, chwng pok maya borokno. Chwng bai chwngni unity kok Maharaj sao, borok sao wansa, Bihari, Punjabi mili se greater unity wngnai. Even Maharaj is telling greater unity with all communities, but not at the cost of Tiprasani odhikar. Tiprasani odhikar no bad rwui ang Bihari bai mili manya. Mo ani ha, o hawani sason mangnai. Abo se Greater Tipraland hai the. And one big important issue is these people, the brothers and sisters who have joined us today, they already, they have been demanding Tipraland. Kintu Tipraland ni tini tei kaisa siri kaikha borok Greater Tipraland. Kubuino Greater Tipraland hinwi. Hachingo Maharaj ang bai kok salaite salaite. See, politics happens every second. You can't do politics, ang ek mas political rest nahargrana. Then I will come like Sunil Shetty. Rim rim phai gusi ri ang jotono porasto khaise ne abo sombhob ya hai. Abo film bo wngo hai se. Uron borok tokbak phili oro phainai, oron tokbak phili thangnai hai se. Abo film bo wngmano hai se. Politics happens every second. Bubagrano Delhi theke je message rijak ang pori khai se. I tell you, brothers and sisters, I am not authorized to tell those things. Greater Tipraland zarur hoga. Abole kok theke sotto. Surma o onek borok sao, Surma chwng jidi liya, ish, tekisiyan bagwi jidi na tongmani. Surma chini bagwi reserve ya, SC reserve seat. SC reserve seat o 15 din bai 12,000 vote chwng aro capture khaikha. 2300 vote mankhe, 2300 vote mankhe tini Baburam Satnami Tipra Mothani prothom MLA wngkhamu. But don't lose your heart. Analysis, sangbadik rok oro tongo, analysis is like this. Je Tipra Motha, tribal belt o, ST belt o matro 65% vote mano. 22% borok BJP ni vote rwkha chini Tiprasa rok. A 22% ni bisingo jodi 15% Tiprasa vote rwkhaino, chwng tini buini vote saro naro MLA mankha mung hai se. Bini bagwi se thansa nango hai se. Thansa boro nang. Tini BJP no jara tongthoknai nang proshno khaio. I am questioning them. Are BJP brothers, 2018 o norok 20,000 vote mankha hai se. By election o phaiwi only they got 16,000, 4,000 vote BJP ni komi kha hai se. Ar Tipra Motha 0 theke tini 12 o thang sogwi kha. Delhi already message thangkha, jekhane Bubagra Pradyut Manikya tongo, aro kuno party tiki glak, a message thang sogwi kha. Norok wansuk de man, je agami 6 mas bade general seat o jokhon chwng prarthi riwano, chini Tiprasa vote jokhon ek wng thanai, khangrai bai khangrai talai limangno yaching joton kwrai thangnai ni hai. Nwng khoroksa muisu mungwi, borok bwswngno goni able, muisu mungwi khangrai bai khangrai rilai je yaching chomani chai kul man glak hai se. Ahai khe ma jidi nai se, bini bagwi se thansa hai se. Bui hino, tam khlainai general seat o bwchaui 17,000 se Tiprasa, wansa tongo aro 26,000. 26 bai 26 no 2 bai bak khaikai 13 wngo. 13 bai 13 nanglai mano nwng 17 theke 14 mankhe nwng paikha hai se. Nwng abo tang hisab khaiya. Nono hai khe bak tongni kha to Tripura o hai se. Takhukrok sana khai to kok kolok kwbangma sai mano. Bubagra ne हमको आदेश किया था, हमने बखूबी से निभाया। मैंने ये लिखा, हंसाने के लिए बोला आपने, हमने हंसाया। Can I leave now? Obo sao taga thangma kai. Tokre, tini ang kok kwbang salia, belai tongthokmani sal, ebong chini mo tongthokmani mo salno teibo chwng kwbang borokni thani pirwi, tabukbo jara sorkaro tei kisisa tonglena mai chabaima pore bo bwtwi onek borok nugo, swlagwi jao jang bai hai. Tabukbo jara swlagnani bagwi ready tongnai rok sadi, mai rang pai thangsinai, tei swlagwi bo phailiya aro ros hai. Paikha, Tiprasa khoroksano khom khom chakri ri maliya. Khoroksa borokno jaga bak manliya, chwng to chini khabno. Jaga bak manle dure thak. Tribal Advisory Committee Board rwkha order, Tiprasani jaga wansano phaldi. 70 bochoro jodi kebo phaltu itihas srishti khaikhe, chini montri bura soi bono khaikhe hai je phaltu je record hai. Bini bagwi norok jara tini yakarwi phainai rokno chwng lamsogo. Ar jara takbo borok bai tongnai takhuk bukhuk chwngno chwng koyo. Please come, be united. Chini Greater Tipraland ni dream abo success wngnai. Ang kok salia, jotono belai hambai yapharo. Tipra Motha ayuk lokthung, Bubagra ayuk lokthung, Tipra dopha ayuk lokthung. Phai sok phaijak chini borom gwnang President BK sir, tei bo chini Deputy CEM, chini Honorable EM, chini MDC borom gwnang Robindra Debbarma, borom gwnang Ananto Debbarma, tei bo borom gwnang Ganesh Debbarma, borom gwnang Sudagar Koloi, borom gwnang Debjit Tripura, borom gwnang Bidyut Debbarma, chini bai Sindhu Kona Jamatia, tei bo tini kwtal khe chwng bai baksa nukhung khanai hinwi phainai joto leaders, chini borom gwnang takhuk okra Ananto Bhakta Jamatia, Jibon Joy Reang, chini borom gwnang advocate Mintu Debbarma, tei bo Dhananjay Tripura, jotono ang tei bumung khubai maliya. Jotono tini kha kuphur bai lamsogo, tini kwbwi kwbwi no belai tongthok kha. Chwng chini bubagrani je kok kwcharmani chini lukurokno miya pho chwng belai khe bwkhao dukhu nangthai tei uansukthai. Boni bemar hayungo kis kwrwi kha, bo hamnani bagwi hwnwi bo samani. Chini Tiprasani yago si. Chwng thansa wngkha hinkhe si boni bemar hamsinai. Bo bemar manjakmani bo haino chini Tiprasano uansugwi si bemar manjago. Chwng age boni Facebook profile o chwng check khai khe bubagrano fit ma khe nugo. 2019 ni swkangni Facebook profile no naidi, chini bubagra bwswk fit tongmani. Tini Tiprasa, Tiprasa, Tiprasa hwnwi chini bubagra bemar wngwi thangkha. Tabuk chwng bubagrano mwthangnani, hamrwnani bithi chwng ma swnamnai. Bo wngkha thansa. Chini Tiprasani thansa wngkha hinkhe si chini bubagrani sak hamwi phainai. Hingke chwng chini yaphao jehetu thansa wngkha hinkhe chwng thum adai khai mano. Ani se swkang kok sanai rok jotono kaham kaham kok sai thangkha. Chwng jephru thansa wngwi chini Tiprasa rok lorai khai phro chwng twma maya tong. Chini TJS khaiwi chwng ADC mankha, tini ang CM wngkha, Deputy CM, EM, MDC jotono tongbaio. Boni chini sai swkang kwbangma 1982 ni simi ma chai thangnai tongo. Omo hai khe position o tongwi thangnai tongo. Bo chini thansani kaisa phosol. Bo hai kheno chini BK sir ni netritwe thansa khlaiwi assembly seat tobokha. Tabok chwng chini sak sakno chwng confidence mangnai. Chwng kwbangma allegation khwnalaio je 70 bosoro mungsa khailangliya, nini CPM rok, Congress rok, tei kwbangma party rokno chwng allegation khailaio. Even chini bubagra rokno allegation khaimani chwng 70 bosoro khwnai phaio. Tabok chini yaphao. Tini chwng dophani bagwi samung khaiwi bubagrani netritwe Greater Tipraland chwng tobwi maya hinkhe, tini oro hall o tongnai rok norok joto 20-25 bosor pore nirok bo honjaknai. Aphuru jorani leaders rok, aphuru jorani generation rok dophani bagwi mungsa khaimaliya hinwi honjaknai. Hai bagwi chini daito, chini duty tongo, chini responsible tongo, chwng chini amolo aswk leader kaha tongo, chini bubagra hai national, international o chini khorangno khwnarwi phaikha. Jotono boni ideas, boni views, boni opinion, national, international no develop khaimani, jekunu section no develop khainani bagwi boni views nanani bagwi si London o porjonto rihowi manao. Tini chwng khe chini amchaini lukurok tabuk phano bubagrano hamya sawi tongkho. O borokrokno chwng bujawani nangnai, sanani nangnai. Je nirok omo hai khai tongmani chini dophani bagwi hamya, je nirok omo hai samung khaimani dophani bagwi chaya. Ta kebengdi chwng ma sanai. Tini chini section no kwbangma tongkho je chini Tiprasa ni bisingo je Greater Tipraland no maya hwnwi sanai rok. Nirok khe twma adai khai tobonai. Chwng borokno question ma khainai. Nirok le Tiprasa no hamkhrai tobonani permanent solution ni bagwi nirokni demand tei nirokni sanmung le twma bo chwng borokni thani bo clear mangnai. Lok rwnai, tok rwnai, wok rwnai bo simi ya. Bo bai chini permanent solution ya. Chwng bazaro thang kha hingke kaisa manwi kotor kuk pai khe duita rok free mao. Nini tamo sinai saban kotor pai ha hingke oroni o shampoo free 1 taka 2 taka ni mao. Chwng Greater Tipraland ma kha hingke nini oro thung si khobjak bai laha. Wok tok pung bolong halang thung si dujak bai laha. Hingke chwng bongni nai ba. Waisa tok no de naigranai, pung no de naigranai. Ani nok twi kha, ang nok no de naigranai. Tini chwng uansuknani nango je Greater Tipraland mankha hinkhe chwng je chini chahida, chini needs tongmani chwng bebak si manai. Tini ADC ni amchaio, tini ADC ni amchaio 1633 ta school tongo. Tini chwng master roi maya, nini school nok haiya, lamani bebostha kwrwi, current ni bebostha kwrwi, twi nungjanai kaham kwrwi. Tini ADC ni bupha hwnwi gosai tongnai, tini twma khai tongkha, phan rohya hwnwi sao. Bo phan rohya hinkhe sabo masa wngnai, bono bo sinani nango, tini ADC ni bupha hwnwi gosinai. Hani bagwi chwng jonogonno sanani nangnai je ADC ni phan omo nini property ya. Omo chini Tiprasani right, omo chini Tiprasani manthai. Government change wngwi mano, swlaijak mano, minister swlaijak mano. Phiyaba o je system, democracy system swlaijak maya. Tini Mamata Banerjee West Bengal o BJP ni birodhi government form khai tongo. Central government bo ano koti koti rang rohoi ma tongo. Tini je tabok ADC ni bupha hingo sinai bo gonotontro bujiya. Tini bo ADC ni joto phan kasunani simi si uansogo. Tobonani no bo uansogdi. Nwng bahai khe tobo manai. Bahai khe adai khai tobo manai nini Tiprasani bagwi. Je tabok system bai choliwi phai tongmano porjonto si tabok kasogo. Rohya hwnwi torjagwi tongo. Nini bwsa se ma chaya wngnai, bono bo sinani nango. Tini kwtal khe phainai lukurokno ang haino hai kha kaham yachagwi hamjakma rwwi ang tei kok kwbang saya, omo hai khe je chini generation no chini bagwi hamya samung khai tongnai rokno chwng salainani nangnai. Jotono bujak laini nangnai. Jotono hambai, Greater Tipraland daiti manthung, Bubagra ayuk lokthung, Tipra Motha ayuk lokthung. Ani bwkha bo tini tongthokjago. Tini Maharaj bo chini oro tongo. Thansani message khlainai. Tini jotoni bwskango phaio. Oboni bai bono hamjagwi chwng taibo sa yaphro ma khlainai. Hwnkhe chini ADC ni CM, Deputy CM, EM, MDC, tei oro chini MLA bo tongo. Obo chwng hamjago norokno. Tei tini oro phainai chini choba, norokbo choba khlaino phaio. Chobao bwthai khlai mai wngkha chwng, aboni bagwi chwng thansa, Maharaj je thansa wngkha, oro phaiwi thansa wngwi chwng, chwngbo chini o generation no, chini bwsarokno chwng choba khlai abo mankha. Greater Tipraland, Tipraland mankha. Abo sanani nini bo puji nang bwlwi. Chwng tini boyos wngkha, haiphano chini kisa masa puji tongo, je to onek siklarok nao siya. Chwngno muilo riya bo bai bo to tongo norok. Haiphano chwng je mamani twi chini boyos le chwng andolon khai mankha chwng. Tabok nwng le norok tini Maharaj koi kha. Bono chwng hamjago. Bini tongmung chamung hamjak di ba nwngbo. O dabi no jokhon nwng hamjakha, bini tongmung chamung nwng hamjaknai nango. Tabok chwng hamjago hino, bini footprint o, bini yaphai sekmani o nwng ang sekyong khlai chwng maya. Taisino chini warrior rok, fighter rok, norok sakha je chwng 4.5 bochor rok wnglaikha. I'm not Obono I am not displeased. Hai phano norok experience norok sakha, very unfortunate. Je aswk khlaiwi hajar hajar lakh lakh scope mankha chwng, kintu chwng kaisa bo maiya, abo sanani ani bwkha bo dukho wngo. Aboni neta ang wngnai nangkhalai le ang wng maiya. Kintu tabuk jora aboni neta hinwi warwi tongkho, tamo mannai abo ang siya. Abono chini difference. Baksa chwng mungsa nangya, hai phano chwng andolon khai phaio. Abono bini bwthai mano. Tini lakh lakh koti koti nwng rang mano, andolon khlaio, tongthokma tei nwng khlaio, kintu you have no achievement. Do you like to be one of them? Ang le muchungya bo twi rok. Aboni tongmung chamung ang muchungya. Tini Tripura no ani ha hinmai wngkha chwng tini. Chini ha, chini ha hinwi tongkho. Hai phano kubui kubui democracy twi ani ha nwng hinmai wngwi tongkha. Nwng je tini 20 bosor swkang nini para Khumlungo nwng bwswk tong, aroni achainai. Aphuru nwng romdi 100 poribar. Tini chwng outsider thangwi bono 200 poribar wngkha. O 100 poribar no swngdi tabuk 40 bosorni ulo nini population oro 250 tongmani tini 200 wngwi thangkha, 250 ni bariya. O rate, chini population ni rate aro tongkhlai. Tripura no tai bo chwng ani Tripura ha hin manglak chwng. Boni bagwi bibhinno international level, national level, regional level rokbo tini obo borok research khlaiwi chini somprodayo, chini population chwng aro de narwknai. Nwng constitutionally kwbangma nwng phan mano, manwi phano nini population jodi hamya wngkhai, Mizoram rok bo tabuk obono problem mokabila ma khlaio. Silcharo thangkhlai hajar hajar lokho lokho chwng borok nugo. Chini sikam hao phaikhlai, Nagaland o phaikhlai, obo nukya. Chwng ki next 30-40 bosoro ani Nagaland, ani Mizoram, ani Tripura land chwng hin mannai de. Poila sanai chini okra khoroksa Ananto Jamatia, ani bumung bwsao chwng sikla tongphuru, chini ungkul ungkulo phainai, bobo chwng ang hai tini boyos wngkha. Chwng tini 56 bosor, tabuk jora khlai tongo chwng lorai. Chini naharmungni chwng sokya kho. Abo kwcharo jokhon chini Maharaj phaikha. Bini babu Maharaj Kirit Bikram bai bo ang samung tangwi phaio. Dosrot no mechen phano bini election agent ang Ambasao ang achuk kha phuru. Chini Raj poribar no chwng hamjago. Borokni Raj poribar no chwng hamjago. Chini Raj poribar no chwng hamjago. Bwtwi rokni chini bwkha phaiwi no chini andolon, ani colleague tongo tini Ananto Debbarma, tai bo tongo ro, U Kumar Halam bo tongo, bolongo phainai, tai chwngno cha rinai, nung rinai, ri rinai, bithi rinai, mairung rinai, ostro rinai, kwbangma tongo. Tabuk chini andolon, tabuk je nwng ang andolon khaio. Oboni bagwi rinai bo kwbangma borok tongo. Jokhon IPFT rok Bolmura kasok phuru tamo maya wngba borok, jotto mankha borok. Excessive. Borok mankha, vote bo chwng rikha, mankha. Oro ang phirogwi thangya. Tini hai tongno chini Maharaj ni netritwo o. Bo chini icon wngwi ma phaio tabuk. Chini jora chwng bo wngkha. Chini jora chwng rang kwrwi bai no andolon ma khlaio. Tini chini Maharaj ni bibhinno bo bai chwng tini aswk chini bikra rok wngya. Surma o prai chwng 40 lakh khoros khai kha bo. Oboni bagwi chwng tini bwskango chini kormochari wngthung, juan rok wngthung, bwrwi rok wngthung, chwng boyosko rok wngthung, chini bo thansa o nwng ang bwrwi rok bo naidi. Chwng population bare maya komeo, norokni killa o 200 poribar tongo, population 500 wngkhana. 5 bosor swkang, tabuk 5 bosor ni ulo thwinai 10, achainai 5. Bai nwng makeup khlainai. Boni bagwi no chini ma rok bo norok bwkha thik ma khlainai. Buini, bui jaga jaga chwng ang thangai nukmani population increase wngo. Chini increase wngo, chwng decrease wngo. Ani kokno sarao ang chwrai phangsini tini prai 40-50 bosor swkang 100 poribar tongo. Tini 104 poribar. Abo bo khoroksa member, kwnwi poribar, aphuru panch jon, soi jon khlai poribar o chwng borok tongo. Chwng tini a poribar rok, bini bwsa bwtwi rok, khoroksa bai family, kaisa chwrai, kaisa bwrwi ahai rok. Abo ki chwng Tripura ani ha chwng hinmannai de? Chwng emotionally hinmano. Kintu chwng jodi practical o chini chwla wngthung, bwrwi wngthung, chini bisingni jotno jodi chwng naiya wngkhlai, of this age, as of this age, tabuk o boyoso ang abono feeling khlaio je I should have been having at least four brothers. I have four brothers. I have three sisters. Most of them have gone away. Kwrwi kha hao. Ang se su boyos wngkha ba ani saka rok kwrwi kha. Hai phano ani baba mani chwng asto jona achaio. Tini ani boyoso ang asto jona, sat jona, panch jon ba achai rimai wngkha. Hwnkhe bahai Tripura ani ha hinnai nwng? Nini bisingtwi IAS, IPS achainani mwthagwi ri tongkha chwng. Amano, "Ama, I love you." Oro chwrai rok sanai kwrwi. Je chini bubagrano hamjago. Bo arak, chuwak, pan, kuwai, biri, totoi khaiya. Bini fashion o bo jora jora khlaio, obo le juda kok. Kintu chini chwrai rok buma buphano butharnai tongo. Sompoti bini pleasure ni bagwi. Kintu bo kunu kamanani kwrwi. Tini boni bagwi abo kaisa away from the politics. Rajnoitik ni kok wngya soya wngmano. Haiphano abo bo chini nojor nango. Birat porbot rok andolon khlaio. Abono poila borok naio. Ani population bahai ang kwbang khlainai. Increase population, cover whole the earth. Kok kwtharo swijak tongo. Aboni birudhe chwng khlai kha, chini hano ani ha hinmai wngwi thangkha. Boni bagwi tini oro je phainai, chini IPFT khlainai, joto oro je okra chakra phainai, borokni approach, borokni imang, oro phaiwi de chini Tipraland, Greater Tipraland chwng achieve wng mannai hinmani. Abo nini imang mo bahai, ani imang tamo? Chwng tini present generation rok, norok jodi voluntary bwkha kwrwi wng khlai, ang samung tangnai, ang no khlainai, buino ang naiya. Nwng haino khlai phai ble. Kaisa guni thak phai khlai kwrwi wngkha mo tini ang. Bolong khlai phuru silaio. Kintu chwng o silaini nalno chwng control khai kha tai buisa. Santini bagwi. Nwng andolon khaio, you must have strength, faithfulness to control your way. Nini bwkha nwng silai bai chwng kor silai ni tai bwkha no hai guri likha chwng. India government saka, we know arms is not the final solution to peace. Abo chwng sajak tongo Rajiv Gandhi no bo. Yang chini aphuro andolon bo choleo. Tabuk hai tei no chwng bo tabuk chini tai 5-6 mas ni ulo election wngnani. Aphuro ani onno jotono. Oro hajar hajar tini prai 11,000 borok plus phaikha. Tini IPFT ni borok joto tini takhuk bukhuk rok. No difference. Bo bo nini, ang bo borokni. Hai khe chwng buchinai nango. Chwng jodi chini population oroni tini 1 lakh bisingo 50,000, yang 50,000 kiba 40,000, 60,000, 60,000 ni 20,000 paibai, o 70 wngo kintu 1 lakh, 1 lakh no bwlai. Tabuk Tripura Motha o phaikha 11,000 plus. Kintu Tripura entire population bariya. Tamo chini bwkha ayang chwng research khlaiya ba. Boni bagwi no political kok sanmani, abo sanani ang hai tei tai dorkar kwrwi, narao no political jotono sio, narao study khlaio, ebong you must learn how to respect your own family members, your own colleagues. You must value the sacrifice who had done for our state. Kintu o value nwng riya, ang riya wngkhai, aboni disgrace, bini obhisap kintu phaio sakani. Abo onek borok chwng feeling khlaiya, kintu abo kubui. Feel of the whole earth. Abono nini blessing, nini saka phaimani. Abo nwng ang rwng de rwng. Tini onek sikla rok aro kisa thangdi hwnwi thangmaya. Cycle kwrwi, bike kwrwi, rang kwrwi. Chwng kunu din rang kwrwi, abo problem no chini andolon no chwng mwthagwi maya. A jaga ma tongnai bini maya. Tabuk Maharaj no bai bwswk nang abo kwrwi, abo kwrwi Maharaj nadi, nadi hwnwi tong. Bono bo kisa relief mani rinai bwle nwng. Bo bo sankhai riwo. Kintu bono bo nwng relief le riwi nwng ang tamo khlai man. Abo nang bwle. Abo socialistic tini mindset tongnai nango tabuk. Je ang bo khoroksa struggler, revolutionist bwkha tongo, boni bai ang bo andolon khlaio, aroni oro thangnani ang kuno rang san glak. Tini ma thango chwng Khowai ni Telumra ma phaio, Kamalpur ni Ambasa ma phaio hinwi, yang Jampui, yang Munpui Mongchiwan, Vaisam ni hinwi, yang Damsara, Damsara ni yang Panisagar, Panisagar ni gari kawi Gartoi o phaio. Phung 8ta o lam rio chwng 48 kilometer ma himo. Abo twi bo chwng ma khlai kha, chini apre chwng sikla rok, chwng andolon cheng phuru khe boi nwng je kosto khlaio, abo nwng nai bwle. Tabuk bo chwng sob ready made, easy. Abo nangya, abo nangya, abo hai, hai khe wngwi tongkha. You will never succeed. Abo nwng maya. Nwng Greater Tipraland no nwng jodi recommend khlaio, bono nwng hamjago wngkhlai, o lama tei nwng maya. You must labor. Nini labor kwrwi, nini contribution kwrwi, devotion kwrwi, mungsa kwrwi nini. Bai mannai ba nwng. Tabuk onek bar jaga jaga ang o abo sao je bwrwi bai chwla phano chwng hamjak kha. Chwla no bo hamjak kha, bwrwi bo hamjak kha. Kintu watwi wakhlai boni bwrwi ni nogo se ma thangya o chwla bo. Hwnkhe watwi kaisa bai no bini hamjakmani mwthak rikha. Bai wngnai ba? O bwrwi nono hamjago. Nini bagwi ang atukri bo khagwi nono rinai. Hai sao chwla bo. Bwrwi no pai manani bagwi, khe ba? Kintu atukri bai khaknai bo tentrwi buphang se kaimaya bo. Boni bagwi no sikla rok, o line o ta thangdi. Nwng hamjak khlai kaham khlai, bubagra no hamjak khlai kaham khlai norok samung ma tangnai. Norokni bwkha free wngnai nangnai. Obo wngya khlai chwng obo experience samani ta ang bo. Ani experience je phaimani obo samani emotional rajnoitik kok saya je chwng manjakmani obo sawi sai paimani wng tabuk. Abo Maharaj chuba rinai ano, boi bo print khlainani tongo, khlaiya kho. Abo 1965 MNF, Mizo National Front bai Nagarok bai bahai chola chola wngkha, tei aro tongo. Abo ang sapo maya kho, abo sapowi de tai kaisa case ang rangchakni mala mannai bole siya ta. Abo tei protek page no ano mala roni kok tongo oro. Hwnkhe bo Shillong ro thangmani aro publisher rokno naimani chini oro wng lakhai rok chable borok. Hai phano Singapore thang phuro aroni onek borok ano takri di nangkhlai chwng sapok rinai hai bo sao. Net ni internet ni tamo no bo tikhlaio. Ani obo study khlaio borok. Boni bagwi no tabuk oro hajar hajar sikla phaio. IPFT khlainai wngthung, bibhinno party ni wngthung, kaham le, kintu nini life no nwng meaningfully nini ha nini jatini bagwi ma swbainai, ma khlainai. Oro kuno obo party kaham party hamya ang saya, kuno rajnitik meeting bo o kok ang kom sao. Chwngbo sawi sawi eba bising sanai ba. Obolai effective, jeta constructive nwng ang khlainani nango, abo ma sanani nango chwng, ebong abo tei feasible khlai de mannai. Ang samani bo khlai man le bo, tabuk kwtal buma, kwtal buphang nai, narani panda khlai tongkha le bo. Abo kunu lachinani kok ya, kok sitra bo ya. Buini bwsarok nwng para para thangle, kaisa para o 50 poribar tongo. Chwrai prai 55 jon chwrai aswk tongo. O 50 poribar ni se. Oi nara wansuk di. 50 poribar khe 100 poribar ni chini para rogo aswk aswk chwrai tabuk 50 kanai kwrwi para. Hwnkhe bahai ang nwng chini Tripura no ani Tripura hinmannai. Buini bwsala hai yable bangsa bang rio para. Machine hai tei bang rio. Te ani Tripura hinani wngkhlai chini mindset bo chwng change ma khlainai nango tai. Abo no khlaimani wngkhlai chini Maharaj bekar khlainai, bo bwkha bai rinai chwng. Bini tabuk se beram teram wngwi nini ani pressure bai no wng le bo. Boni bai tabuk phaikha. Borok juge juge Tripura no chalok kha. Boni bisingo chwng projarok, borokni sipairok ma wngkha. Tabuk bini sipai hai twi no norok bwkha ridi, samung tang di. Ebong agok di. Aro, orono ang sanani muchungmani. Hwnkhe tini je phainai president hisabo, tini bo chairman bubagra ba jotono lachakha. Ang bo boyoso kisa 2 second phano okra ba, narono ang bo ani bokhorok hai konwi, narono ang lachagwi ani kok kasa, hambai. Jotono narao ayu lokthung, chini Maharaj ni ayu, abo chini oro netritto rinai, jotoni ayu lokthung, Tipra Motha, long live! Tipra Motha ki! YTF ki! Thank you, Kamal. आप आज भी जर्नलिस्ट ही लग रहे हैं। Jorani kok. Ang puilano norokno khulumma swkang yapharo, sab upor mein khulumkha. आज फिर से मैं लंबा भाषण नहीं दूंगा, थोड़ा सा तबीयत भी ठीक नहीं है। सिर्फ आपको बुबागरा दिल से बात करे या भाषण दे, क्या चाहिए? दिल से बात करना है ना? हाँ, तो ये अपना धनंजय और पीयूष पिछले 3-4 साल से मेरे घर में हमेशा रात में आता है, बोलता है, "बुबागरा, हम आपका संग आना चाहते हैं," लेकिन आता नहीं था। मैं पर्सनली पीयूष को, मिंटू को, धनंजय को, यहाँ में जो भी आपका सीनियर लीडर्स है, आज रेखा कलोई ने क्या जोरदार भाषण दिया, हिंदी में दिया, बुबागरा भी समझेगा, ऐसा अनिमेश बोलता है। वो आपको शायद सुनील देवधर ने सुनाया था, क्योंकि आप तो आरएसएस में थे। ठीक है, नो प्रॉब्लम। नारी शक्ति, नारी शक्ति, वो सब, ये लोग सब ये बोलते रहता है, लेकिन ये नारी शक्ति हम लोग का बुकुंग बारा के लिए नहीं है। इसके लिए, नारी शक्ति के लिए हम लोगों को बुकुंग बारा को एक स्ट्रॉन्ग पार्टी करना पड़ेगा, क्योंकि जब तक ये जो सब डायलॉग है ना हिंदुस्तान का, भारत माँ, कहीं में सबका साथ, सबका विकास, सबका विश्वास, ये सब हम लोग के लिए नहीं है। अगर हम लोग के लिए होता तो 70 साल में कुछ ना कुछ तो मिल जाता, लेकिन कुछ नहीं मिला। मुझे बहुत अच्छा लगता है जब आईपीएफटी के इतने लीडर्स लोग आए हैं। मैं यहाँ में सबका नाम नहीं लूंगा, विजय बाबू ने बात किया है, डिप्टी सीएम ने बात किया है, हमारा प्यारा पुन्नो ने बात किया है, रविंद्र बाबू है, अपने एमडीसीज हैं। मैंने सब एमडीसीज को कहा, सुहेल हो, ऋषिकेतु एमएलए हो, रुनिल हो, देवजीत हो, सौदागर हो, अपना विद्युत हो, कि आज आईपीएफटी के लोग ज्वाइन कर रहे हैं। हमारा कमल है, भूल गया था तो यहाँ आ गया सामने याद दिलाने के लिए कि आज आईपीएफटी के लोग तिपरा मोथा में ज्वाइन कर रहे हैं। ये आईपीएफटी नहीं है, ये तिपरा मोथा नहीं है। हम लोग दोनों तिपरासा है, तिपरासा तिपरासा को समझेंगे। हम लोग का कर्तव्य बनता है, तिपरा मोथा का कर्तव्य बनता है कि हम लोग अपना आईपीएफटी से जो हमारा बहन है, हमारा भाई है, हम लोग का जो दोस्त है, उनको तिपरा मोथा में लाए और एक परिवार जैसा हम लोग आगे एक दूसरे को ताकत करें और आगे जाए, क्योंकि हमारा एजेंडा पार्टी का नहीं है, हमारा एजेंडा है ग्रेटर तिपरालैंड। और इस ग्रेटर तिपरालैंड में हमको सब चाहिए। इससे पहले हमारा शकुनी मामा ने, कौन है शकुनी मामा? हाँ, फोन में बात कर रहे हैं, अभी फोन रखेगा तब। अनिमेश, आपके बारे में बात हो रहा है। तो इन्होंने कहा कि हम लोगों को एकता चाहिए। सूरमा के बारे अनिमेश ने बात किया। अभी तक हम लोग ने किसी को चांस नहीं दिया था, सिर्फ तिपरासा को चांस दिया था। अपना बाबूराम सतनामी वहां में, हाथ दिखाओ, सबको हाथ कराओ। त्रिपुरा में आज तक कोई भी चा बागान का आदमी को, सबका साथ सबका विकास बोलता है ना, आज तक हिंदुस्तानी को एमएलए बनने का चांस नहीं दिया था। तिपरा मोथा एक बुकुंगबारा पार्टी ने एक हिंदुस्तानी को चांस दिया, क्योंकि हम लोग का दिल बड़ा है, हम लोग का दिल छोटा नहीं है। ये लोग जो बोलता है कि हम लोग कम्युनल है, हम लोग कम्युनल नहीं है। हमने सबको चांस दिया, आज आपको चांस दिया है बाबूलाल, आप भी जाके बोलो कि ये जो नाक चेपटा बोलता है ना, हमारा तो नहीं है लेकिन हम लोग का है, हम लोग का दिल बड़ा है, हम आप सबको चांस दिया, हम चाहता है कि आप एमएलए बने, हम चाहता है कि हिंदुस्तानी चाय बागान में एमएलए बने, हम चाहता है कि 10,323 एमएलए बने, हम चाहता है कि मणिपुरी भी आगे आए, हम चाहे कि मुसलमान भी आगे आए, हम बंगाली को भी चाहते हैं कि बंगाली को भी सुरक्षा मिले, लेकिन हम लोग का जो कोर आइडियोलॉजी है greater Tipraland constitutional solution, उसमें हम लोग कॉम्प्रोमाइज नहीं करेगा, पावर के लिए कॉम्प्रोमाइज नहीं करेगा। आज अच्छा लगता है कि रायमा वैली से, गंडोतुइसा से 600 लोग आए, इतना दूर से लोग आ रहे हैं, मनु से आ रहा है, कंचनपुर से आ रहा है, करमछरा से आ रहा है, खोवाई से आ रहा है, अंबासा से आ रहा है, बहुत बहुत जगह से आ रहा है। अच्छा लगता है आप लोग सब यहाँ आए। और बुबागरा आपको एक बात बोलना चाहता है, मैं आप सबको, मैं आपको जानता भी नहीं हूं, मैं आप सबको प्यार करता हूं। अगर आपको लगता है कि आपका बुबागरा अपना दोफा के लिए फाइट नहीं कर रहा है और अपने लिए फाइट कर रहा है, तो ये गलत बात है। मुझे सब कुछ मिल सकता था, लेकिन मैंने एक कसम लिया है, शपथ लिया है कि जब तक हम अपना तिपरासा को कुछ नहीं देगा, जब तक हम तिपरासा को कुछ नहीं देगा कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर, हम आराम नहीं करेंगे। और ये फाइट 15-20 एमडीसी, 10-15 एमएलए के लिए नहीं है, ये फाइट 13 लाख तिपरासा के लिए है। और जब मैं तिपरासा बोलता हूं, और एक बात मैं आज बोलना चाहता हूं, मैंने नोटिस किया और मैं मीडिया के सामने भी बोलना चाहता हूं, अगर आपको किसी को निंदा करना है, किसी को कुछ बोलना है, तो आप उसका कम्युनिटी का नाम लेकर मत बोलिए। अगर आपको कोई किसी राम पद्दो के खिलाफ बोलना है, तो आप बोलिए राम पद्दो, राम पद्दो जमतिया मत बोलिए, वो उसमें ट्राइब का गलती नहीं है। अगर आपको किसी के खिलाफ बोलना है, तो वो रेवती त्रिपुरा बोल के नहीं बोलिए, त्रिपुरा का कुछ गलती नहीं है, वो भी हम लोग का साथ। अगर आपको कहीं में देवबर्मा को कुछ बोलो, उसका नाम लेके, उसका जाति का नाम लेके मत बोलिए, नाम लेके बोलो, लेकिन जाति को ब्लेम मत करो। हम थानसा चाहता है, और इस थानसा में 20, अब दारलोंग भी आ गया है, 20 का 20 ट्राइब। यहां मैं प्रकाश को देख रहा हूं, ये हमारा आचिक है, देखो, आपको पहचानता है। आप हमको 6 महीने से नहीं मिला है, लेकिन आपको यहां में देखा, याद आ गया। नमेगा, हाँ, छोटा से छोटा जाति हो, कोई मुरासिंग हो, कोई तोताराम हो, कोई कोलोई हो, जो भी हो, रांगलोंग हो, हमारा जमातिया हो, रियांग हो, कोई भी हो, सबको एक होना है। ये तिपरालैंड, ग्रेटर तिपरालैंड, तिपरा मोथा का फाइट नहीं है। ये तिपरालैंड या ग्रेटर तिपरालैंड, ये हमारा सब तिपरासा का फाइट है। आप लोग आईपीएफटी से आए हैं, मैं जानता हूं कि हताई कतौर में आप लोग ने रोड ब्लॉकेड किया, लेकिन आप लोग ये नहीं जानता है कि बुबागरा ने उस समय एनसी देवबर्मा का बैंक में हमने रुपया डाला आपका रोड ब्लॉकेड के लिए उस समय। आज वही एनसी देवबर्मा भूल चुका है कि बुबागरा ने भी कंट्रीब्यूट किया, क्योंकि भाषण देता है ना, तो गवर्नमेंट करंट काट देता है। लेकिन बुबागरा हमेशा बोलता, आवाज में बात करता तो कुछ और उल्टा बात होता है। हाँ, करूँ क्या? हाँ? करंट काटने से तिपरा मोथा तभी भी पावर में आएगा। अभी अनिमेश का काम है सबको हंसाना, लेकिन बुबागरा भी हंसा देता है कभी-कभी। क्या करें? वो जो 2018 में आपने हताई कतर में किया, धनंजय था, हम लोगों का पीयूष था, शुक्ला था, मुरा सिंह था, सब लोग था, मिंटू था, मेवार था। लेकिन पावर में आने के बाद, पावर में आने के बाद पावर में आने के बाद 5 साल में, 5.5 साल तो होने वाला है, 4.5 साल हो गए, बृषकेतु को छोड़ के किसी ने असेंबली में तिपरालैंड के बारे एक बार भी बात नहीं की। छी, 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 छी। किसका वोट से पावर में आया है? किसका वोट से पावर में आया? किसका सपोर्ट से पावर में आया? आप लोग का। आप लोग ने वोट क्यों दिया? तिपरालैंड के लिए दिया। लेकिन जीतने के बाद, एमएलए मंत्री बनने के बाद, एक बार भी असेंबली में आपने तिपरालैंड के लिए बात नहीं किया, जिसके लिए आपको वोट मिला। ये धोखा है कि नहीं? ये धोखा है कि नहीं? क्यों? रंग मिलता है थोड़ा सा, वो सैल्यूट करता है पुलिस। थोड़ा सा पुलिस का फैसिलिटी मिल गया, कॉन्वॉय मिल गया, बंगला मिल गया, थोड़ा सा पैसा आ गया, वही पुलिस जो आपको सैल्यूट करता है ना 5 साल तक, 6 महीने के बाद देखना, आपको पूछेगा भी नहीं, क्योंकि आपने दोफा के संग गद्दारी किया। जब वो आप हारेगा इलेक्शन, ये पोस्ट परमानेंट नहीं है, आपका जाति परमानेंट है, आपका हा परमानेंट है। आपने 5 साल में थोड़ा सा पावर के लिए, थोड़ा सा पावर के लिए, थोड़ा सा सलाम के लिए आपने जाति को छोड़ दिया। जिस जाति ने बोला था कि हम आपको वोट दे रहा है, आप तिपरालैंड के बारे में बात करो, आज आपने धोखा दिया, thokai। इसको बोलता है thokai। भाषण सब दे सकता है। बुबागरा पावर में आया है, तिपरा मोथा पावर में आया है 2018 में। आप हमारा एक स्पीच देख लो, लंदन में देखो, दिल्ली में देखो, अगरतला में देखो, खुमुलुंग में देखो, अंबासा, सुरमा, अमरपुर, करबुक, तुइतू, कहीं भी जाके देखो, हमने हमेशा ग्रेटर तिपरालैंड के बारे में बात किया, कॉम्प्रोमाइज नहीं किया। पावर में आने के बाद भी खुमुलुंग में कॉम्प्रोमाइज नहीं किया। आज अगर दिल्ली हमको बुलाता है तो हम क्या बोलता है? जब तक आप राइटिंग में ग्रेटर तिपरालैंड का राइटिंग में नहीं देगा कॉन्स्टिट्यूशनल सॉल्यूशन, हम लोग अलायंस नहीं करेगा। मैं आपको आज भी बोल रहा हूं, अलायंस नहीं होगा जब तक राइटिंग में कुछ नहीं मिलता है। और वो राइटिंग में कुछ नहीं, जैसा कि एनसी बाबू गया, प्राइम मिनिस्टर को ऐसा किया, कुछ साइन हो गया, बात खत्म। नहीं, साइनिंग के बाद आपके सामने न्यूज़पेपर में छपना चाहिए क्या अंडरस्टैंडिंग हुआ है, न्यूज़पेपर में छपना चाहिए, पब्लिक को मालूम होना चाहिए। पब्लिक से आप वोट मांगता है, पब्लिक का नॉलेज में होना चाहिए, न्यूज़पेपर में छपना चाहिए क्या अंडरस्टैंडिंग हुआ है, उसके बाद आप लोग डिसाइड करो। इसको बोलता है नो कॉम्प्रोमाइज। बड़ा बड़ा बात है, बड़ा बड़ा भाषण है। आईपीएफटी यहां में है, आप लोग ने बहुत सैक्रिफाइस किया। इसके लिए कल मैंने बोला कि आईपीएफटी को आप नजरअंदाज मत करो। आईपीएफटी में कुछ प्रॉब्लम नहीं था, लीडर में प्रॉब्लम था, लीडर में प्रॉब्लम था। यहां में धनंजय है, पीयूष है, मिंटू है, बहुत बहुत लीडर्स है, ऋषिकेतु है। मैं आईपीएफटी ज्वाइन करने वाला था 30 तारीख जनवरी में। मैं आईपीएफटी, आपका पार्टी में, मैं उस समय मैं आईपीएफटी ज्वाइन करने वाला था। एनसी देबबर्मा ने खुद बोला, "মহারাজ, आप আইপিএফটি জয়েন করেন না, আপনার আলাদা পার্টি করেন, অ্যালায়েন্স হবে।" एनसी ने बोला हमको, हम आप सबका सामने बोल रहे हैं, हम तो रेडी था ज्वाइन करने के लिए। और जब इलेक्शन का टाइम आया तो हमको तीन सीट ऑफर किया गया, जनरल सीट, माछमारा, छामनु और कौन सा था वो, मनु सोलिंगटा, सिर्फ तीन सीट। और बोला, "आपको लड़ना है तो आप कहीं से भी लड़ सकता है, लेकिन वरना..." हमने, विजय रांगखोल मेरे संग, हमने बोला, "एनसी बाबू, विजय बाबू है, एक सीट दे दो, एक सीट, सिर्फ विजय रांगखोल को एक सीट दे दो।" ना, नहीं देगा। हमको तीन जनरल सीट दिया, विजय बाबू को एक सीट भी नहीं दिया। लेकिन बीजेपी को जाके आपने 11 सीट दिया और तीन सीट में फ्रेंडली फाइट किया, 14 सीट दिया आपने बीजेपी को। क्या हुआ? यहां में धनंजय है, अनंत बाबू भी आईपीएफटी में था। आप लोग जानता है 2018 में क्या हुआ? 56 सीट में फाइट किया, बोला था 56 इंच का सीना, 56 इंच में फाइट। लास्ट में कितने सीट में फाइट हुआ? नौ सीट। आप क्या करबुक से नहीं फाइट कर सकता था? आप Ambassa विजय रांखल को नहीं दे सकता था? आप गोलाघाटी नहीं दे सकता था? आप शांतिर बाजार नहीं दे सकता था? आपने अपने ही तिपरासा का एरिया का सीट आपने बीजेपी को दे के आपने तिपरालैंड को कमजोर कर दिया। लोकसभा के इलेक्शन के टाइम यहां में रेखा कलोई है, 2019 में सुनील देवधर आके क्या बोला, एनसी देबबर्मा जी, अब तो तिपरालैंड नहीं होगा, सरकार में बैठना है तो तिपरालैंड बात मत करो, वरना विपक्ष में बैठ जाओ। सबके सामने बोला। उसके बाद एनसी देबबर्मा चुप हो गया। ये पावर कुछ नहीं रहता है। क्या है ये पावर? मैं आपको बोल रहा हूं, 6 महीना बाकी है इलेक्शन के लिए, 6 महीना बाकी है। और ये तिपरा मोथा ना, ये आपका पार्टी है, ये तेलियामुरा से फाइट करेगा, 20 सीट में तो फाइट करेगा, लेकिन उसके बाहर भी तेलियामुरा से फाइट करेगा, अमरपुर से फाइट करेगा, पानीसागर से फाइट करेगा, धनपुर से फाइट करेगा, हम लोग अमरपुर से फाइट करेगा, हम लोग कल्याणपुर से फाइट करेगा, हम लोग 35 से 40 सीट में फाइट करेगा। हम आपको बोल रहे हैं कि हम लोग सब जगह में फाइट करेगा। सूरमा में फाइट करा, फिर से करेगा। हम लोग रेडी हैं और सूरमा का इलेक्शन दिखा सकता है कि 15 दिन के अंदर, 15 दिन के अंदर तिपरा मोथा 0 वोट से 12,000 वोट पहुंच गया है। अगर 7 महीना मिला तो हम लोग 15 क्या, हम लोग 20,000 वोट भी ले सकता है। लेकिन आपको रेडी होना, thansa चाहिए, thansa चाहिए। क्योंकि जब मैं दिल्ली जाके बात करूंगा, जब हम लोग दिल्ली जाकर बात करेंगे ग्रेटर तिपरालैंड के लिए, तो मुझे पार्टी का सपोर्ट नहीं, मुझे जाति का सपोर्ट चाहिए। आप बीजेपी में है, बीजेपी में रहो, आप सीपीएम में है, सीपीएम में रहो, लेकिन जब bukung bara का भविष्य के बारे बात होता है, तब आप puila jati ulobo jati रखो और कोई भी कम्युनिटी के खिलाफ नहीं। यहां में मीडिया है, मैं आपको सबके सामने बोलना चाहता हूं, ये लोग बोलते रहते हैं, "ए, महाराजा तो कम्युनल আছে।" आज तक हमने नहीं बोला कि बांग्लादेशी टर्माइट है, हमने आज तक नहीं बोला कि बंगाली को मार के वापस भेज दो बांग्लादेश। ये मैंने नहीं बोला, किसी और ने बोला। और जिसने बोला है वो तिपरा मोथा में नहीं है, वो बीजेपी में है। बुबागरा ने नहीं बोला। हमने क्या बोला? ग्रेटर यूनिटी होगा, हाँ, एडीसी के अंदर ग्रेटर यूनिटी रखो। एक साल से कहीं में झगड़ा नहीं हुआ, दंगा नहीं हुआ, कहीं में बंद नहीं हुआ। क्यों? क्योंकि हम जानते हैं कि ग्रेटर तिपरालैंड में सबको एक संग रहना है, लेकिन हम अपना संवैधानिक अधिकार के बारे बात कर रहे हैं। क्या शर्म का बात है, क्या शर्म का बात है अगर हम तिपरासा लोग अपना संविधान के बारे बात करते हैं। ये लोग बोलता है कि एडीसी में, एडीसी को पावर देगा। आज पावर का मतलब क्या है? यहां में कमल कलई है, एआरडीडी मिनिस्टर। क्या है पावर का मतलब? कि पावर का मतलब है आपको बकरी, मुर्गी और सुअर दो, पालो। अरे, आपको हम पावर दे रहे हैं, आप बकरी पालो, सुअर पालो, मुर्गी रखो, अंडा मिलेगा। और अगरतला में कंप्यूटर दो, लैपटॉप दो, सबका साथ सबका विकास। ये सबका साथ सबका विकास है? आपका बच्चा लोग पूरा जिंदगी बकरी पालेगा, मुर्गी पालेगा और सुअर को पालेगा, और यहां में कंप्यूटर लेके ये लोग कंप्यूटर इंजीनियर बनेगा। ये सबका साथ सबका विकास है? पुलिस बिल, हम लोग बोल रहे हैं कि हमको 30 करोड़ रुपए दे दो, हम लोग पुलिस बिल पास कर, हमने पास कर दिया है। हम लोग पुलिस को, एडीसी के अंदर पुलिस को 2000 लोग नौकरी देना चाहते हैं। না, না, টাকা নেই, 30 কোটি টাকা নেই। लेकिन एक महीना बाद फिर से फोन आएगा, আচ্ছা, বিল্ডিং আছে, বিল্ডিং এ আমি 50 কোটি টাকা দিতে পারে, बिल्डिंग के लिए आप 50 करोड़ रुपया देगा, लेकिन नौकरी के लिए आप 30 करोड़ रुपया नहीं देगा। क्यों? क्यों? क्योंकि वो जो बिल्डिंग है ना 50 करोड़ का, वो कॉन्ट्रैक्टर खाएगा। लेकिन तिपरासा बिल्डिंग देख के आपका पेट भरेगा? बिल्डिंग देखकर आपका बच्चा स्कूल जाएगा? आपको नौकरी चाहिए, लेकिन नौकरी नहीं देगा। Animesh, this is a fact. Vijay Babu, it's a fact. ये डिमांड और सप्लाई का खेल है। जब तक आप गरीब है ना गांव में, जब तक आप लोग गांव में गरीब है, आप लोग अगरतला आकर नौकरी करेगा, बर्तन मांजेगा, झाड़ू मारेगा। आपको गरीब रखो, क्योंकि नौकर नहीं मिलता है। गांव में तिपरासा को गरीब रखो, बंगाली को भी गरीब रखो, क्योंकि शहर का आदमी को नौकर चाहिए। आप लोग सप्लाई है, ये लोग का डिमांड है। यही चीज होता है महाराष्ट्र में। यूपी बिहार के लोग गरीब है, वो बॉम्बे जाते हैं, बैंगलोर जाते हैं नौकरी के लिए, सिक्योरिटी गार्ड ये। लेकिन अगर आपको कंप्यूटर मिल गया गांव में, अगर आपको नौकरी मिल गया गांव में, तो आप लोग अगरतला आकर नौकरी ऐसा नहीं करेगा, आप अपना गांव में ही अपना राजा बन के रहेगा। इसके लिए गांव में वंचित करो, village council election नहीं होने दो, police bill pass नहीं करने दो, बच्चा को सुअर दो, मुर्गी दो और बकरी दो, यहां में कंप्यूटर दो। ये सिस्टम, ये सिस्टम सड़ गया है। ये सिस्टम यूथ के खिलाफ है, ये सिस्टम हम लोग के अगेंस्ट है। ये सिस्टम को बदलने के लिए बुबागरा आपके लिए फाइट कर रहा है, अपने लिए फाइट नहीं कर रहा है। सिस्टम को बदलना है। জিতবে না, 20 সিট আপনার, সব আমার। ये क्या बात है? 1991 में महारानी बिभु कुमारी देवी ने बोला था, एक सीट अगरतला में दे दो, एक सीट अगरतला में दे दो ना, अगरतला में सीट नहीं होगा। डिलिमिटेशन किया। आज बोलता है पूरा त्रिपुरा तो আপনার, तो अगरतला में क्यों नहीं है एक सीट? किसने बोला खुमुलुंग आपका है, अगरतला हमारा है? हम लोग ने तो नहीं बोला, आज हम लोग बोल रहे हैं। लेकिन किसने ये किया? अगर उस टाइम महारानी बिभु कुमारी देवी का बात मान लेता और अगरतला में एक सीट, एक सीट दे देता, तो आज परिस्थिति अलग होता। लेकिन नहीं दिया, एक सीट नहीं दिया आपने अगरतला में। बोला खुमुलुंग आपका है, अगरतला आपका नहीं है, ये मैसेज भेजा। और आज वही बिभु कुमारी देवी का बेटा अब एक सीट नहीं मांग रहा है, ग्रेटर तिपरालैंड मांग रहा है। आप पूरा एक कम्युनिटी को धक्का मारते रहते हो, धक्का मारते रहते हो, और पीछे जाओ, और पीछे जाओ। अब और पीछे जाने का जगह ही नहीं रहा। तब तो आदमी आगे आएगा, रेजिस्ट करेगा। और क्यों नहीं करे? ये हाल किसका है? ये जगह किसका है? आज टाइम आ गया है। और जो लोग, जो तिपरासा लोग ये बात को नहीं समझता है, जो लोग बोलता है आंचलिक पार्टी तो चिकन पार्टी है, उससे गुस्सा मत हो। जब सामने रंग दिखता है ना, तो सब चीज चिकन हो जाता है। जब सामने रंग मिलता है ना, सब चीज चिकन हो जाता है, परिवार चिकन हो जाता है, सिद्धांत चिकन हो जाता है, आपका धर्म चिकन हो जाता है। तो तिपरा मोथा तो एक पार्टी है, सामने रंग दिख रहा है आप, लेकिन रंग के पीछे आप वो नहीं देख रहा है। ग्रेटर तिपरालैंड हमारा कॉन्स्टिट्यूशनल अधिकार है, हमारा कॉन्स्टिट्यूशनल सोल्यूशन है। बहुत लोग तिपरा मोथा से है जो बोलेगा, अरे आईपीएफटी को क्यों लिया बुबागरा, आईपीएफटी तो खत्म हो चुका है, आपने क्यों लिया? आपका थ्वी कभी खत्म नहीं होता है, आपका परिवार कभी खत्म नहीं होता है, कभी भी नहीं खत्म होता है। तिपरा मोथा के जो पुराना लीडर्स हैं, हम आपको बोल रहे हैं, यहां में विद्युत आया है, आईपीएफटी से आज धनंजय आया है, पीयूष आया है, मिंटू आया है, अपना रियांग बाबू आया है, जमातिया बाबू आया है, सब लोग आए, बहुत बड़ा बड़ा लीडर्स है, कुमार हालाम आया है, संजय आया है। लेकिन एक टाइम अनिमेश आया था, एक टाइम विजय बाबू आया, रविंद्र बाबू आया, अनंत बाबू पहले से आया। ये परिवार जिस दिन आपने दरवाजा बंद कर दिया ना, आप हार जाए। ये फाइट तिपरा मोथा का फाइट नहीं है, ये आप अपना दिल में रख लो, माथा में रख लो। ये फाइट तिपरासा के लिए है। और अगर 7 महीना आपने अपना दिल बड़ा किया ना, तो जो आपको चिकन बोलता है, चिकन तो वो लोग है। हम लोग का दिल बड़ा है, हम लोग सबको लेगा। और जब बुबागरा दिल्ली जाएगा बात करने के लिए, तो ये ऐसा करके नहीं जाएगा, हा का मालिक बन के जाएगा, hani bwsa बन के जाएगा। ठीक है, वो लोग के पास पावर है, प्रशासन है, उनके पास rang भी है, लेकिन हम लोग के पास सम्मान है, इतिहास है, और हमारे पास, मेरे पास तिपरासा है। आप लोग यहां में 90% यूथ है, bwrwi है, हमारा सीनियर है यहां में। 2017 में आपने सीपीएम से आप आईपीएफटी आया, कुछ नहीं मिला, किसी को कुछ नहीं मिला। लास्ट टाइम श्यामा चरण त्रिपुरा ने एडीसी दिया, विजय रांखल ने तीन सीट दिया। आईपीएफटी का कुछ अचीवमेंट नहीं है, आंदोलन किया लेकिन अचीव कुछ नहीं कर सका। ठीक बोल रहा हूं पीयूष? ठीक बोल रहा हूं? मैं आज आपको एक मौका दे रहा हूं, अपना तिपरासा के लिए। आज से अगर 20 साल बाद कोई किताब लिखेगा तो ये बोलेगा कि ये ग्रेटर तिपरालैंड के लिए सबने फाइट किया, सिर्फ बुबागरा ने फाइट नहीं किया, सिर्फ अनिमेश, विजय रांखल ने फाइट नहीं किया, वो प्रकाश ने वहां में फाइट किया, वहां में रेखा ने फाइट किया, वहां में अपना मलिन ने फाइट किया, संजय मानिक त्रिपुरा ने फाइट किया, कोई आर्मी में पठान लाल जमातिया ने फाइट किया, मणिहार ने फाइट किया, रेखा, राधा, बीना ने फाइट किया। ये फाइट सबका है, आशीराम आपका भी है। और जो बोलता है पॉसिबल नहीं है, मैं आपको सिर्फ एक एग्जाम्पल देना चाहता हूं। 2018 में, 19 में, जब हमारा ब्रू लोगों को इतना खराब से रखा गया, मैं दिल्ली गया, अपॉइंटमेंट नहीं दे रहा था। मैंने स्टेट गवर्नमेंट को बोला, हमको अपॉइंटमेंट दो अमित शाह के साथ, बोला अमित शाह नहीं मिलेगा। तो चुपचाप से मैंने कॉनराड संगमा से बात किया, वो मुझे अकेला ले गया अमित शाह से मिलने के लिए। उस टाइम अगरतला में सब लोग बोल रहा था, कंचनपुर बोलता, আর ত্রিপুরাতে আপনি থাকতে পারবেন না, আপনি মিজোরাম চলে যান, আর রাশন হবে না, বন্ধ হয়ে গেছে রাশন, আর আপনার চাউল পাওয়া যাবে না, ভাত পাওয়া যাবে না, যান মিজোরাম যান, ये सब बोल रहा था। मैं गया, अमित शाह से मिला, मैंने बोला, सर, ये लोग डुम्बुर से हैं, ये हम लोग 80%, 90% हम लोग का रियांग, हमारा खून है, हम लोग का महारानी भी रियांग होता था, ये हम लोग त्रिपुरा के बच्चे हैं। सर, आप बांग्लादेश से आप सीएए बिल पास कर रहे हैं, इतने लोगों को रखेंगे, मिजोरम से अपना तिपरासा को त्रिपुरा में जगह दे दीजिए, ये इनका जगह है, ये यहाँ के मालिक है। डुम्बुर से हटाया गया। मेरे सामने 15 मिनट में फोन किया और बोला, इसको रखना है। आपको क्या चाहिए, आपको क्या चाहिए? किसी ने मुझसे पूछा। बोला, कुछ नहीं चाहिए, अपना ब्रू को त्रिपुरा में रहना, कुछ नहीं चाहिए हमको, कुछ नहीं चाहिए, 1 रुपया नहीं चाहिए, ब्रू को त्रिपुरा में रखना। 624 करोड़ का पैकेज मिला, आज 720 करोड़ का है। आज कोई नहीं बोल सकता कि ब्रू हमारा त्रिपुरा में नहीं रहेगा। और नेक्स्ट टाइम मैं वहीं का ब्रू से भी एक एमएलए बनाऊंगा। आप देखो क्या, कोई रोक सकता है? जाति को बांटने से कुछ नहीं मिलता। जाति को थानसा लेके आओ, थानसा। 70 साल से थानसा नहीं है, इसके लिए आज हम लोग हार रहा है, हर इलेक्शन हम लोग हारा। अगर थानसा होगा तो चांस मिलेगा। पीयूष ने बोला कि मेरा तबीयत ठीक नहीं है, आज इतने लोग ज्वाइन किया, पीयूष, दवाई मिला होगा। मेरा दवाई एक ही है, मैं हारना नहीं चाहता हूं। अगर मैं हार गया तो आप लोग भी हार जाएंगे। मैं अपने लिए फाइट नहीं कर रहा हूं, मैं आपको फिर से बोल रहा हूं, मुझे कुछ भी मिल सकता है, नील महल मिल सकता है वापस, पूरा संपत्ति वापस मिल सकता है, एमपी आराम से मिल जाएगा राज्यसभा में, मंत्री भी मिल जाएगा, लेकिन मैंने आज तक कॉम्प्रोमाइज, इस एनआरसी में मैंने क्यों रिजाइन दिया कांग्रेस के प्रेसिडेंट से? क्योंकि मुझे लगा कि अगर मैंने कॉम्प्रोमाइज किया तो आप तिपरासा का नुकसान होगा। आज मैं इसके लिए बोल रहा हूं, मैं अपने लिए फाइट नहीं कर रहा हूं, मेरा तबीयत सच में ठीक नहीं, हार्ट में प्रॉब्लम है, किडनी में प्रॉब्लम है। महारानी बोलते रहता कि ट्रीटमेंट के लिए बाहर जाओ, मैं नहीं जा रहा हूं, क्योंकि मुझे डर लगता है कि कोई आके थोड़ा रंग देगा तिपरासा को, टूट जाएगा, कोई आके ब्लैकमेल करेगा, आप लोग टूट जाएगा, कोई आके बोलेगा, अरे ये तो जमातिया है, वो तो त्रिपुरा है, वो कलोई है, वो मुरासिंग और तोताराम अलग है, तोड़ देता है हम लोग को। मैं बुबागरा बन के आप सबके सामने हाथ जोड़ के बोल रहा हूं, थानसा को तोड़ने मत दो। सिर्फ 7 महीना, 7 महीना अगर आप लोग एक रहेगा तो हमको कुछ मिल सकता है, कुछ तो मिलेगा। लेकिन अगर एक दूसरे से फाइट करेंगे हम लोग तो कुछ नहीं मिलेगा। ये लास्ट फाइट, बुबागरा का लास्ट फाइट है। और आप लोग जो यूथ है, जो सिकला है, जो चला है, बुरी, ये आपका भी लास्ट फाइट है। इसके बाद विजय रांखल नहीं रहेगा, अनिमेश नहीं रहेगा, मैं नहीं रहूंगा। और अगर डीलिमिटेशन 2026 में हुआ तो आप लोग जो एक टाइम 90% था, आज सिर्फ 30% है, आप लोग भी नहीं रहेगा। आज जो भी करना है, एक आवाज में, एक बार हमको एक होके, एमएलए का पावर नहीं, मंत्री का पावर नहीं, एक होकर हमको फाइट करना है। और मैं आपको बोलता हूं, अगर हम लोग का थानसा हो गया ना, यहां में जो आप लोग आईपीएफटी से आज आके तिपरा मोथा में थानसा हुआ ना, बीजेपी को रुपया फेंकने दो, सीपीएम को लाल सलाम बोलने दो। अगर थानसा हो गया ना, हम आपको बोल रहा है, ये लोग वो बोलता है, "তিপ্রা মথা তো সরকার করতে পারবে না।" बिना तिपरा मोथा का, बिना तिपरा मोथा का कोई त्रिपुरा में गवर्नमेंट बना ही नहीं सकता है। ये मेरा चैलेंज है। और जब तक हमको राइटिंग में नहीं देगा ग्रेटर तिपरालैंड, हम लोग ऑपोजिशन में बैठेगा, लेकिन मंत्री बन के ग्रेटर तिपरालैंड को कॉम्प्रोमाइज नहीं करेगा हम लोग। हम लोगों को तिपरासा को कुछ देना है। हम लोग, मैं राजनीति में लेने आया नहीं हूं, देने आया हूं, आपको कुछ देने आया हूं। और अगर हम लोग हार गया, मिंटू, आप भी हो यहां में, you know the problems. अगर हम लोग हार गए इस बार, तो हम लोग को छोड़ेगा कोई नहीं, हम लोगों को निकाल निकाल के ये लोग मारेगा। इसके लिए हम बोल रहे हैं, जो लोग आज भी बीजेपी में हैं, जो लोग एक टाइम कुछ और बोलते थे, आज उनको भी समझना चाहिए। थोड़ा पैसा के लिए, पोस्ट के लिए आप बीजेपी में है, बीजेपी में रहो, लेकिन बुबागरा से क्यों फाइट कर रहा है? बुबागरा तो तिपरासा का अगेंस्ट नहीं है। आप बीजेपी में है, आप बुबागरा को गाली बकता है, मेरा पुतला में थूकता है, मुझे लात मारता है मेरा पुतला में, सामने आके करो, नहीं करेगा, क्योंकि जानता है बुबागरा सच बोल रहा है। अगर आपको फाइट करना है तिपरासा के लिए, तो बुबागरा को क्यों अटैक करता है? बुबागरा ने तो तिपरासा के खिलाफ एक शब्द नहीं बोला। अगर आपको फाइट करना है तिपरासा के लिए, तो सच का रास्ते में जाके बोलो, समझाओ दिल्ली को। आपका पार्टी दिल्ली में है, आप दिल्ली में जाकर तिपरासा के बारे में बोलो। बुबागरा को अमरपुर में, तियारी मारंग में थूक के आपको क्या मिल रहा है? कुछ नहीं मिल रहा है। आप किसी और को शक्तिशाली कर रहे हो, कोई और हंस रहा है। ठीक बोल रहा हूं कि नहीं? ठीक बोला कि नहीं? अगर फाइट करना है, अपना पार्टी में रह के आप अपना जाति के लिए फाइट क्यों नहीं कर सकता है? नहीं, लेकिन आपको वहां में अपना मालिक को खुश कराना है, चमचागिरी करना है, जूता पॉलिश करना है। आप लोग इस बार फाइट के लिए तैयार है कि नहीं? मुझे सुनाई नहीं पड़ता। आप लोग फाइट करने के लिए तैयार है कि नहीं? अगर आप लोग तैयार है तो ये बीर विक्रम का नाती है। आप 10 एयरपोर्ट बना दो बीर विक्रम के नाम में, लेकिन मैं आज भी ग्रेटर तिपरालैंड के बारे में बात करूंगा। मुझे आप 10 भी महल ऑफर करो, मैं तब भी ग्रेटर तिपरालैंड के बारे में बात करूंगा। आप मुझे एमपी क्या, आप मुझे प्राइम मिनिस्टर का पोस्ट दे दो, तब भी मैं ग्रेटर तिपरालैंड के बारे में बात करूंगा। मुझे पैसा पोस्ट नहीं चाहिए, मुझे तिपरासा को कुछ देना है। ये मेरा फाइनल कमिटमेंट है, ये मेरा फाइनल फाइट है। और अनिमेश, they keep on saying, हम खरीद लेंगे, खरीद लेंगे। खरीदो। मैं जानता हूं बहुत लीडर्स लोग जिसको टिकट नहीं मिलेगा इलेक्शन के टाइम, चला जाएगा बीजेपी में, सीपीएम में चला जाएगा। खरीदो, मैं चैलेंज करता हूं, खरीदो। आप पांच लीडर को खरीदो, हम 50 लीडर पैदा करेगा। आप 10 लीडर को पैदा करो, हम 100 लीडर को पैदा करेगा। आप 1000 लीडर को खरीदो, हम 1 लाख लीडर निकाल के लाएगा। ये फाइट कोई village council chairman, BAC chairman, MLA, मंत्री, एमपी के लिए नहीं है। ये फाइट 13 लाख तिपरासा के लिए है। आप लोग यहां में आज आया है, मुझे बहुत अच्छा लगा। यहां में लोग कोई आर्मी से है, कोई कर्मचारी है, कोई पॉलिटिक्स में है, कोई बुरा है, कोई बुमा है। रेखा, आपने बोला नारी शक्ति, आपका सबसे पहला काम होगा, आप अपना डिस्ट्रिक्ट में, अपना कामी में, अपना कॉन्स्टिट्यूएंसी में जाके हर बुमा को समझाओ कि जो पेट में आपका बच्चा है ना, उसका भविष्य के लिए हम लोग फाइट कर रहा है, जो आपका बच्चा है उसके लिए फाइट कर रहा है हम लोग। हम लोग नेक्स्ट जनरेशन के लिए फाइट कर रहा है, हम लोग सर्वाइवल एग्जिस्टेंस के लिए फाइट कर रहा है। धनंजय, आप आया और मैं पॉलिटिक्स इतना नहीं समझता हूं, लेकिन आप आ रहा था, मैंने इमीडिएटली देवजीत को बोला, देवजीत, आपको आना पड़ेगा। छोटू धनंजय भी वहां में है, मैंने बोला, आपको आना पड़ेगा। धनंजय को लगना चाहिए कि वो घर में वापस आया। मिंटू, आप आया, मैंने सुहेल को बोला, आपको आना पड़ेगा। मैं चाहता हूं कि आप लोग दोस्त बन के, एक होके, एक लास्ट फाइट करें। पोस्ट आएगा, जाएगा, लेकिन जाति नहीं रहेगा, हा नहीं रहेगा ना, तो ये पोस्ट का, ये किसने कहा था, कला पत्ता? हमारा जमातिया, हाँ, आपने कला पत्ता है ये पोस्ट, ये एमएलए भी कला पत्ता है। हा कला पत्ता नहीं है, हा आपका है। हम लोग hani bwsa है, hani chwla है। मेरे संग सब लोगों को once again lamsogo, phai kaham, आप लोग तिपरा मोथा में आए हैं। मैंने आपको फ्लैग देके नहीं ज्वाइन कराया, मैंने आपको सम्मान देके, दिल से दिल देके ज्वाइन कराया। और मुझे रिटर्न में एक चीज चाहिए, आप लोग दे सकता है कि नहीं? कमिटमेंट। कमिटमेंट आप लोग दे सकता है कि नहीं? आप लोग फाइट करेगा कि नहीं? दम दिखा के बोलो कि आप लोग फाइट करेगा कि नहीं। मेरा तबीयत ठीक नहीं है, मैं अभी भी चेकअप के लिए बाहर नहीं जा रहा हूं, क्योंकि मुझे लगता है कि अगर बुबागरा नहीं रहा एक महीने के लिए, तो आप लोग फिर से टूट जाएगा। आप लोग थानसा रखेगा कि नहीं रखेगा? पैसा आएगा तभी भी थानसा रखेगा? तो मेरे संग एक बार बोलो, are you ready to fight? I love all of you all. मैं आपको बहुत प्यार करता हूं, दिल से प्यार करता हूं। अगर आपने हमको इतना प्यार दिया, हमारा बुमा लोग ने, हम लोग का बहन ने, हम लोग का तिपरासा chwla, sikla, sikli, Tiprasa ayuk lokthung नहीं बोलूंगा मैं, आज थानसा ayuk lokthung बोलूंगा। सबसे पहले आप लोगों ने जो प्यार दिया है, इसके लिए दवाई लेने के बाद प्रॉब्लम होता है, सांस लेने में प्रॉब्लम होता है, किडनी में प्रॉब्लम होता है, लेकिन तभी मैंने धनंजय को बोला था, बुबागरा 2 तारीख को आएगा, आपके प्रोग्राम में रहेगा। बहुत प्रॉब्लम है, बहुत कष्ट है, तभी भी मैं आया, क्योंकि मैं आपको प्यार करता हूं। I love all of you all. ये कभी मत भूलना कि मैं हूं क्योंकि आप हैं। अगर आप नहीं हैं तो मैं भी नहीं हूं। I love you. पहले तिपरा dopha ayuk lokthung, उसके बाद थानसा ayuk lokthung। ठीक है? Tipra dopha! Tipra dopha! Thansa! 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 Chini ha? किसी और का है, लेकिन आज हम लोग बोलेंगे। Chini ha! Chini ha! Chini ha! Belai belai hambai, dhanyabad, khulumkha. I love you. Jotono no hambai, tini 2 tarik July 2022. Tini chwng nugwi mankha o jaga belai kotor program chwng khalaikha. Sara Tripura ni bibhinno division ni, chini 34 ta division tongo IPFT ni. O 34 ta division ni bibhinno jaga ni borok phaiwi tini o jaga participate khlai phaikha. Tei tini no karwi bo, jehetu chini borok rok wngkha besirbak no krishok family ni tongo. O jorao baksa borokni kheto rogo samung tongma bagwi tinini o program o phai manliya. Bishes khai ang je division ni tongo, Khowai West division ni, IPFT Khowai West division ni. O division ni tei waisa kwtal khe a jaga chini division o thangwi Khowai o program wngnai. Aphuru o chini je division ni je join khlainai ham tongnai rok, borok joto pal khe je dino program a jaga joining ni, obo pal khe kwtal khe borok joining khlai phinai Khowai o. Hwnkhe chini chwng o jaga je nukmani bibhinno Tripura rajyoni phaimani ektano khorang bwskango tamo man tamo manya aboya ektano khorang jate 2023 o ba aboni pore chwng thansa khe je chwng nasigwi tongmani aswk jora, chini je alada rajyo wngsi tong Tiprasani bagwi, mwthangjaknani bagwi, chini odhikarno chini yagono yapharinani bagwi je alada rajyo sanmani a Tipraland eba Greater Tipraland ni o samungo chwng tinini simi haino hai Tipra Motha eba Bubagrano jora riwi ba bono bini yak romwi chwng bwskangni thinango chwng alada rajyoni bagwi samung tangwi thangnai hwnwi tini o jaga je hall nogo joto phainairok swmai tanglaikha. Ang kha kao jotono obo hai kheno thansa khe tongwi bwskangni chini je naharmung a separate state, a Greater Tipraland eba Tipraland no chwng accept khlai mano hwnwi. Thansani mario phaima jagao kebo norokno kebengnai eba kheba ta thangdi hwnwi khenai aborok hai kodo tongo. Thansani mario je phainai kwbangma kebengmung tongwi mano. Kebengmung jeswk phano phaitung, nobak kotor jeswk phano phaitung, bibhinno jwngjal phaitung, kintu o jwngjalno bebakno katiwi chwng tini o thansani mario yagri phaikha. Thansani mario phaiwi boma hai bwkha ma tongkha, tai oboni swkang nini boma hai bwkha tongmani? Ang 2009 sini ADC elaka o kwtal haste ma khe chini 19 dopha jati tabok 14 lakh borok thangnai hin. 2009 sini ADC elaka Tipraland tei andolon khlai tini jora khlai phaimani. Kintu tabok nukha 2000 ni 2000 o chwng tabok sorkar makha. Ei sorkar mangwi chini 19 dopha jati mwthangnani kaisa lama nukliya. Tamo hwnmale ei sorkar mama loge loge nukha dophani kok sai, hani kok, Tipraland ni kok sagwi Ram Lenin bai kasini IPFT ni onek jon. Tabuk jora thansa no hamjaya mani dopha no hamjaya. Obo hai tongo. Chwng tabuk IPFT no yakagwi tani Tipraland thansini Maharaja 1984 rajai thangnai bongso boni thwi kwrwngjak chwng bo tabuk tongo. Bo ago phaikha chini 19 dopha jatino mwthangnai bangwi joto thansa hwnwi. Be chwng o thansa no wngani bangwi no chwng tini IPFT tini oro hai boni ani Tipra Motha chwng phai sok phai. Boni bangwi chwng kha kago, bono chwng jotono tini jora ei Tipra Motha no hamjakya ba thansa no hamjakya rokno ang koya musugo jotono thansa wngwi chini 19 dopha jatino mwthang bai jotono bwskang phai chini Maharaja Pradyot Kishore no phan rwnai chubani bangwi ang koi hojak. Tei bwswk rok tong khna tabuk phano thansani mari o phaiya kho. Tak thansa mana bai tei kwrwi kha somano matro NC borok kaisa tongsi tei koyek jona tong usuk si tamo hole borok kisa masa o rang leno habnai kisa tongkho BAC chairman rok tabuk yakhe rang maya abo tiri kisa tong tei kwrwi kha ang tini 2009 tini sara Tripura ni rok sigo Tipraland chwng nangwi ang nije nija banawi phaiwi nije rwchai phaikha kwbangma jagao. Ano senior Tripura hao khub kom tongo. Ang tini twmani phaikha hwnmale, chwng ei thansano hajagwi, chwng 19 dopha jati thansano hajagwi. To Greater Tipraland mal hakhe chwng tini 19 dopha tabuk 70 bosor 60 bosor jotono dokjaknai hi uansugwino chwng tini IPFT yakagwi chwng tini thansao chwng phai. Hambai. Jotono koina musugo je ta phainai dino tai bai IPFT phaibinai, tai bisingo tini je MLA tongnai rokbo borok bo phainai. Tai bini bagwino chwng je chini power ba chini position permanent kwrwi, chwng borok mwnwi chwngbo permanent ya. Chwng ekdin ekdin ha sakhlai chwng thwinai. Bini bagwino chwng chini je generation phainaino chwng bai khe mwthangnani, bai khe chini demand no chwng tubui rwphainani, abo se chini lokho wngna nangnai. Ta bini bagwino chini je borok mwnwi chwng borok mwnwi chwng, chini borok mwnwi chwng thwi bai bwkha bai swnamjakjak, chini borokni ego tongo. Hai phano chwng thansano jodi uansuk kha hwnkhe, chini thansani je kok samanino chwng accept khlaiwi ebong chini bwkha bai ebong chini thought bai chwng accept ma khlailainai. Jodi so chwng unity khlaiwi jodi so je kono jinis chwng demand khlai mankha hwnkhe joto possible tongo. Bini bagwino chini je Sir Jibon Joy sai thangkha je IPFT ni 2018 golden chance tongmani. O golden chance no ang romna bagwi onek chesta khlaikha. Norok biswas khlai glak, Hemanta Biswa Sarma ang walati walati wngkha. Nangkha khe ano bunai omo hai system bini o somoyo. Je golden chance no romna naimani ang. Chini sir no to tongo Delhi aswk phuru ang written copy bikha. Bini bagwino chwng o somoi charaini bagwino chini kok nangliya. Hai phano chwng si tongo je o system bai thangkha hwnkhe chini je manthaino chwng adai khlai mannai hinwi. Golden chance mankha chwng bar bar. Bini bagwino tabok tai bisa chini jotto netritwo chwng chance rwna nango. IPFT ni golden chance tongphuru chwng borokno somoi rikha, sujug rikha je Tiprasani bai je kono ekta jinis permanent solution khlaina bagwi. Kintu golden chance romwi maliya. Khe chwng tai kisa chini alternative chini si bubagra netritwe je tabok sopaikha chini Tiprasano je mwthangnani hinwi. Hwnkhe age salai je chini Tipra chini je Maharaj tongnai borok Tiprasani bai kunu saliya hinwi. Tabok to nini hani malik, ani poribarni babu si jodi so ani nokni bagwi, rokhani bagwi jodi juddo khlai tongo hwnkhe, bini bwsarok bono buphano support khlai tongnai ba. Aboni bagwino tabok chini hani malik, hani malik si tabok nini bagwino juddo khlai tongo. O juddo no support khlaina nangnai. Bini bagwi nang sanai, chini bubagra hani malik tabuk juddo khlai tongo, o juddo no chwng romna nangnai. Aboni bagwino jotono koinai, jora tongthani chwng jotono sujug rwna nangnai ebong phan rwna nangnai. Main hwnkhe chini public phan, public phan kwrwi hwnkhe nini manthaino jini adai khlai maya. Hwnkhe tabuk nini bupha, nini nokni malik, tabuk nini bwsani bagwi juddo khlai tongo, nini bwsarok nwng buphano nini full and support, nini heart and soul ebong nini 100% nwng nini buphano support khlaina nangnai. Abo se main, tabuk chwng iro je join khlainai tongnairok, chwng nogo thangnai, parago thangnai, chwng jotono sana nangnai, phaidi. Chini Tiprasa rajyoni Tiprasarok 70 bosor, 72 bosor tabukbo buini tola tongwi tongmani, je chwng satokjai tongmani, abo tai bwswk bosor tongsinai. Bini bagwino bishes khlaiwi je youth tongnai, je bwrwi bodol tongnai rok, je kwbangma prithibini je desh sadin wngnai rok, Vietnam rok bahai khe sadin wngkha, India rok bahai khe sadin wngkha, South Africa rok bahai khe satokjakha, aborokno chwng jodi itihas porikha hwnkhe, chini je arai khlainai bai lama chwng naitwi mano. Bini bagwino suru Tripura rajyo chwng nukha, bo leader ni bisingtwi chini Tiprasano mwthangjaknai. Abono chwng naitwna nangnai, sudu fight khlaima mambai chwng chini manthani adai khlaimaya. Sudu Tripura rajyo chwng andolon khlaima chwng adai khlaimaya. Nini leadership ni quality, experience, nini leader ni bahai khe bo borok bai kwrwngwi nini Greater Tipraland no adai khlainai, abo leader no naise chwng tini support khlaina nangnai. Bini bagwino chwng nugo je Telangana rok manwi mani borok juddu khlaikha. Tabuk nini je Gurkhaland rok borok bo juddu khlai tongo, borok bo lama twi mannai. Andolon khlaimang khlaimang tabuk 60 years choli tongo. Tini Bodoland rok borok biyang lama twi mannai, bo leader ni bising twi mannai, borok bo juddu khlai tongo. Hingkai tabuk oneke IPFT rok chwngno proshno khlaio. Tipraland founder to chwngse, chwngse tini demand khlai phaio, chini bising twi mana nangnai, abo kok kwbangma salai. Ang saka, Bodoland o tini, Bodoland sanai tini party tongo, kainwi kaitham tongo, borok bo Bodoland sanai tongo. Hingkhe ang samani hingkhe, if we can achieve Greater Tipraland under the leadership of Bubagra, what is the harm of other leaders? Tabo jodi se Bubagrani under te jodi Greater Tipraland jodi mankha hingkhe, tai oino leader ni tamo harm ba? Bini bisingtwi jodi Greater Tipraland mankha, sara Tripura, Tiprasano mankha. Nwng jealous tangwi kok kwrwi oro. Nwng post twi tongnani ono kok kwrwi. Bini netritwe mankha, nwngno to sujug rwkha bwlai 4.5 bosor. Nwng rwmani bisingtwi ekta suda bono nwng tubui rwphai maliya. Public to swabhabik jolinai. To bini bagwino nini bisingtwi Tripura, Greater Tipraland manna nangnai, Tipraland manna nangnai. Abo kunu kok ya. Gai tabuk chwng chini Bubagrani netritwe jodi chwng Greater Tipraland mankha hingkhe, nwng le jealous wngna tamo kok tongma oro. Nwng taisa support khlaina nango. Je chini Tiprasani bai bo tamo lorai khlai tongo hwnwi. Tai bini bagwi ang tai bisi kok lok rwliya. Bini bagwi ang tinini bisingtwi, tini program ni bisingtwi jotto sara Tiprasa, Tiprasarokno kok kwcharna muchungo phaidi, tabuk bo chwng jora tongkho, ekbar chwng thansa khlaiwi fight khlai naigana sara Bharat borshoni borok, ei je unity ni phan no bahai khe borok kasom mannai, abono chwng challenge khlaiwi chini manthai no chwng segwi tubuna nangnai, abono jotono hambai, tini nini program ni joto phaimanjak phainai, tai waisa khulumo. Chini je manthai no dakti tei manna bagwi ang orono kobogwi tinini pandano oro ani je kok samno pairwkha, hambai. Hambai, takhuk Dhananjay Tripurano. Chwng jotono khwnalaikha, jotono Bubagra bai phainani bagwi kha rwai line tongo, jora simi se nasing tongmani, tini jora wngkha, chwng naisong wngkha, nuksong wngkha, Bubagrani bwskango thansa wngkha, borokni bagwi joto tini phai sokphainairokni bagwi pal khe kisa yapha khorop laiyan phaidi. Hambai. Hingkhe phaidi tabuk chwng bathong khe kok khwnalainai chini YTF ni President, chini Honorable MDC Ronel Debbarmani khuktwi, aboni yagulo chini Tipra Mothani chini adong okrarokni chwng kok khwnalainai. Hambai. Dipor kaham jotono. Puilano chini Tiprani chairman, chini habu Bubagrano khulumung yapharo. Tai chini TTAADC ni Honorable CEM, chini Sir Purna Chandra Jamatia, tai chini Deputy CEM, chini Sir Animesh Debbarma, tai joto chini MDC, Tipra Mothani leaders, tai chini YTF ni adong rok, warriors rok, tai joto je chini sara Tripura ni phainai joto adong rokno, IPFT ni adong rokno khulumung yapharo, tai chini Tipra Mothani chini party president chini Sir Bijoy Rangkholno ang kha bai khuk bai khulumung yapharo. Tini norok jotono je chini Bubagrani logi, chini thansani chobao logi rwna hwnwi phaimani bagwi norok jotono ang hambai yapharo. Chwng phaidi thansa khai Bubagrano uklukti phan rwui chini Greater Tipraland chobao phainai salo phan kwrak khai jotono ekloge chwng Bubagrano kwplai khainani swmai ma tangnai. Chwng Greater Tipraland chobao kuno podni lub kwrwi o, kuno rang puisani lub kwrwi sara, chwng jotono phan kwrak khe bubagra je choba khai tongmani, chini Tiprasa dophani bagwi choba khai tongmani, chwng bono jotono miliwi logi rwi phan kwrak khe bono kwplai ma khainai. Tai je joto sikla rok je sara Tripura ni phainai rok, nokno ang hambai yapharo, phaidi chwng YTF rok nok logi tongnai, chwng nokno phan rwnai, chini logi phaidi chwng ek loge choba khainai, tei bubagra no ukulti phan rwi kwplai khainai. O swmai ma tangnai chwng, omono tini ang aswk kok saliya, chini ani yaklo, chini bubagra kok sanai teibo kok khwnatok khe sai khwnanai, o thaisa thainwi kok sai oro pairwnai, Tipra Motha ayuk lokthwng, bubagra ayuk lokthwng, YTF ayuk lokthwng, khulumbai khe jotono tei Greater Tipraland chwng datino manthung, khulumbai khe. Hambai YTF ni President takhuk, Honorable MDC Ronel Debbarma no phaidi chwng tabuk kok khwnalainai. Chini Deputy CEM tei chini Tipra Mothani spokesperson, bono chwng kok sanani bagwi o stage o phainani bagwi ang koijago. Now I would like to request our Honorable Deputy CEM, please deliver his few words on the stage. Hambai. Hambai. Jotono belai belai hambai. Bubagrano sao kisa mwnwi ridi. Ang sakha ang bahai khe mwnwi rinai. Kok saphuru bui mwnwi ya hwnkhe ang bahai khe mwnwi rinai. Nini phir bhi hasana parega. Kok kwrwi. Puilano chini Bubagra party ni chairman, bono ang khulumung yapharu. Khulumung yapharu chini oldest and tallest nationalist leader, chini party ni president, borom gwnang BK Hrangkhawl sir no. Hambai yapharu chini TTAADC ni CEM, MDC, EM rokno, joto tini phai IPFT yakarwi phainai leaders, supporters, joto takhuk tei bukhuk chongno hambai yapharwi ang kwbang kok saglak. Norok kok khwnai ang belai belai hamjakha tini. I never thought that someone from Tiprajwk will explain so nicely about Sarojini Naidu and also Indian freedom movement. Mo baino chwng sio, tabukbo Tipra hao kwbangma warriors huijagwi tongkho hai se. And one day all of them will come and share dais with us. Phainai borok hai se. Bubagra puila chongkhwna khoroksa bukhuk tamo thang kok sainai. Kintu jokhon Hindi bai sana chengkha, Bubagra ne mobile dekhna band karke mahila ki taraf dekhne lage. Omo bo kom quality hai se. Borok rokno stage o bwsai kok sadengkai, oroni simino khi jolka khiwi thwinai bo tongo hai se. Ar bo yakung sajak se bwswk khe rwphaikha hai se phai. Bono thansani chini je shokti, unity is the strength. Ang tabuk sanan muchungo chini phainai IPFT ni takhuk tei bukhuk songno. Norokno phaima nugwi ang bwswk hamjak hai se, karon oroni bisingo tongkhwna ano Sokuni mama hwnwi kebo Facebook o rwnai tongkhwna hai se. Agar Tripura rajyo o 100 jon ano nok loknani bagwi Facebook chaloknai tongo hwnkhe, a songkha tini 50% komi khwna hai se. Kisi ka jeet ho ya na ho, mera to jeet hua hai se. Ang jidi khai. Ang tongthogo, Maharaj oro tongo. Thangnai ADC nirbachono tamo Patal, tamo Uncle NC, jotono thansao tubunan bagwi, it was me who has been telling Maharaj. Kintu jokhon nukha, Mo Animesh bagwi se thansa wnglai maya, nogo thangwi ang bo serek serek ma kabo hai se. Karon nwng khlaiya manwi no khlaio, ani mo julpi lok riman kolok khe rwo oro nip bai phukjak. Bwswk khe nasle gra no hai. Omono jodi chwng katelai manya khe, chwng kuno din thansa wng maya. Ang Maharaj no ma sao praino. Agar kisi ko pad chahiye, ani je kaisa pod tongma jodi ang yapharna nangkhe, I am always ready for greater unity. It is not important. Chwng tini khoroksa khoroksa borokno nugo, thansa tamo tabuk phanse proshno khaio hai. Greater unity ni kok sao hai se, chwng pok maya borokno. Chwng bai chwngni unity kok Maharaj sao, borok sao wansa, Bihari, Punjabi mili se greater unity wngnai. Even Maharaj is telling greater unity with all communities, but not at the cost of Tiprasani odhikar. Tiprasani odhikar no bad rwui ang Bihari bai mili manya. Mo ani ha, o hawani sason mangnai, abo se Greater Tipraland hai. And one big important issue is, these people, the brothers and sisters who have joined us today, they have been demanding Tipraland. Kintu Tipraland ni tini tei kaisa siri kaikha borok Greater Tipraland. Kukubuino Greater Tipraland wngnai. Thachingo Maharaj ang bai kok salaite salaite. See, politics happens every second. You can't do politics, ang ek mas political rest nahargrana. Then I will come like Sunil Shetty. Dream dream phai gusi di ang jotono porasto khaise ne abo sombhob hai. Abo film bo hai. Uron borok tokbak phili oro phainai, oron tokbak phili thangnai. Abo film, film bo wngmano hai. Politics happens every second. Bubagrano Delhi theke je message rijak ang pori khaise. I tell you, brothers and sisters, I am not authorized to tell those things. Greater Tipraland zarur hoga. Abole kok thaije soitto. Surma o onek borok sao, Surma chwng jidi liya, ish, tei kisa ni bagwi jidi na tongmani. Surma chini bagwi reserve ya, SC reserve seat. SC reserve seat o 15 din bai 12,000 vote chwng aro capture khaikha. 2300 vote mankhe, 2300 vote mankhe tini Baburam Satnami Tipra Mothani prothom MLA wngkhamu. But don't lose your heart. Analysis, sangbadik rok oro tongo, analysis is like this. Je Tipra Motha tribal belt o, ST belt o matro 65% vote mano. 22% borok BJP ni vote rwkha chini Tiprasa rok. A 22% ni bisingo jodi 15% Tiprasa vote rwkhaino, chwng tini buini vote saro naro MLA mankha mung hai se. Bini bagwi se thansa nango hai se. Thansa boro nang. Tini BJP no jara tongthoknai no ang proshno khaio. I am questioning them. Are BJP brothers, 2018 norok 20,000 vote mankha hai se. By election o phaiwi only they got 16,000, 4,000 vote BJP ni komi kha hai se. Ar Tipra Motha 0 theke tini 12 thang sogwi kha. Delhi already message thangkha, jekhane Bubagra Pradyut Manikya tongo, aro kuno party tiki glak, a message thang sogwi kha. Noro wansuk tema, je agami 6 mas bade general seat o jokhon chwng prarthi riwano, chini Tiprasa vote jokhon ek wng thanai, khangrai bai khangrai talai leimangno yasing joton kwrai thangmani hai. Nwng khoroksa muisru mungwi, borok to chwngno goni able, muisru mungwi khangrai bai khangrai rilai je yaching chomani chai kulman lak hai se. Ahai khe ma jidi nai se, bini bagwi se thansa hai se. Bui hino, tam khlainai general seat o bwchaui 17,000 se Tiprasa. Wansa tongo aro 26,000. 26 bai, 26 no 2 bai bak khaikai 13 wngo. 13 bai 13 nanglaimangno nwng 17 theke 14 mankhe nwng paikha hai se. Nwng abo tang hisab khaiya. Nono hai khe bak toni kha ble Tripura o hai se. Takhukrok sana khai to kok kolok kwbangma sai mano. Bubagra ne हमको आदेश किया था, हमने बखूबी से निभाया। Mwnwi rikha, हंसाने के लिए बोला आपने, हमने हंसाया। Can I leave now? O bo sao tang ang thangma khai. Kok kwrwi, tini ang kok kwbang saliya, belai tongthokmani sal, ebong chini mo tongthokmani mo salno teibo chwng kwbang borokni thani pirwi, tabukbo jara sorkaro tei kisisa tonglena mai chabaima pore bo bwtwi onek borok nugo, swlagwi jao jang bai hai the. Takbo jara swlagnani bagwi ready tongnai rong sadi, mairang pai thangsinai tei swlagwi bo phailiya aro ros hai the. Paikha, Tiprasa khoroksano khom khom chakri ri maliya, khoroksa borokno jaga bak manliya, chwng to chini khabla. Jaga bak manle dure thak, Tribal Advisory Committee Board rwkha order, Tiprasan jaga wansano phaldi. 70 bochoro jodi kebo phaltu itihas srishti khaikai, chini montri bura soi bono khaikai je phaltu je record hai. Bini bagwi norok jara tini yakarwi phainai rokno chwng lamsogo. Ar jara takbo borok bai tongnai takhuk bukhuk chwngno chwng koyo, please come, be united. Chini Greater Tipraland ni dream abo success wngnai. Ang kok saliya, jottono belai hambai yapharo. Tipra Motha ayuk lokthung, Bubagra ayuk lokthung, Tipra dopha ayuk lokthung. Hambai. Hambai chini borom gwnang Honorable Deputy CM tei chini Tipra Mothani spokesperson Animesh Debbarmano. Phaidi chwng tabuk kok khnanai chini TTAADC ni CEM borom gwnang Purno Chandra Jamatia sir ni bagwi. Kaijak chini borom gwnang President BK sir, teibo chini Deputy CEM, chini Honorable EM, chini MDC borom gwnang Robindra Debbarma, borom gwnang Ananto Debbarma, teibo borom gwnang Ganesh Debbarma, borom gwnang Sodagar Koloi, borom gwnang Debjit Tripura, borom gwnang Bidyut Debbarma, chini bai Sindhu Kona Jamatia, teibo tini kwtal khe chwng bai baksa nukhung khanai hini phainai joto leader, chini borom gwnang takhuk okra Ananto Bhakta Jamatia, Jibon Joy Reang, chini borom gwnang advocate Mintu Debbarma, teibo Dhananjay Tripura, jotono ang tei bumung khubai maliya. Jotono tini kha kuphur bai lamsogo, tini kwbwi kwbwi no belai tongthok kha. Chwng chini bubagrani je kok kwcharmani chini lukurokno miya phro, chwng belai khe bwkhao dukhu nangthai tei uansukthai. Boni bemar hayungo kwswk kwrwi kha, bo hamnani bagwi hwnwi bo samani. Chini Tiprasani yago si. Chwng thansa wngkha hinkhe si boni bemar hamsinai. Bo bemar manjakmani bo haino chini Tiprasano uansugwi si bemar manjago. Chwng age boni Facebook profile o chwng check khai khe bubagrano fit ma khe nugo. 2019 ni swkangni Facebook profile nirok naidi, chini bubagra bwswk fit tongmani. Tini Tiprasa, Tiprasa, Tiprasa hwnwi chini bubagra bemar wngwi thangkha. Tabuk chwng bubagrano mwthangnani, hamrwnani bithi chwng ma swnamnai. Bo wngkha thansa. Chini Tiprasani thansa wngkha hinkhe si chini bubagrani sak hamwi phainai. Hinkhe chwng chini yaphao jehetu thansa wngkha hinkhe chwng thung adai khai mano. Ani se swkang kok sanai rok jotono kaham kaham kok sai thangkha. Chwng jephru thansa wngwi chini Tiprasa rok lorai khai phro chwng twma maya tong. Chini TUJS khaiwi chwng ADC mankha, tini ang CM wngkha, Deputy CM, EM, MDC jotono tongbai. Boni chini sai swkang kwbangma 1982 ni simi ma chai thangnai tongo. Omo hai khe position o tongwi thangnai tongo. Bo chini thansani kaisa phosol. Bo hai kheno Chini BK sir ni netritwe thansa khlaiwi assembly seat tobokha. Tabok chwng chini sak sakno chwng confidence mangnai. Chwng kwbangma allegation khwnalaio je 70 bosoro mungsa khailangliya, nini CPM rok, Congress rok, tei kwbangma party rokno chwng allegation khailaio. Even chini bubagra rokno allegation khaimani chwng 70 bosoro khwnai phaio. Tabok chini yaphao. Tini chwng dophani bagwi samung khaiwi bubagrani netritwe Greater Tipraland chwng toboi maya hinkhe, tini oro hall o tongnai rok norok joto 20-25 bosor pore nirok bo honjaknai. Aphro jorani leaders rok, aphro jorani generation rok dophani bagwi mungsa khaimaliya hinwi honjaknai. Hani bagwi chini daitto, chini duty tongo, chini responsible tongo, chwng chini amolo aswk leader kaha tongo, chini bubagra hai national, international o chini khorangno khwnarwi phaikha. Jotono boni ideas, boni views, boni opinion, national, international no develop khaimani, jekunu section no develop khainani bagwi boni views nanani bagwi si London no porjonto rihowi manao. Tini chwng khe chini amchaini lukurok tabok phano bubagrano hamya sawi tongkho. O borokrokno chwng bujoknani nangnai, sanani nangnai. Je nirok omo hai khai tongmani chini dophani bagwi hamya, je nirok omo hai samung khaimani dophani bagwi chaya. Ta kebengdi chwng ma sanai. Tini chini section no kwbangma tongkho je chini Tiprasani bisingo je Greater Tipraland no maya hwnwi sanai rok. Nirok khe twma adai khai tobonai. Chwng borokno question ma khainai. Nirok le Tiprasano hamkhrai tobonani permanent solution ni bagwi nirokni demand tei nirokni sanmung le twma bo chwng borokni thani bo clear mangnai. Nok rwnai, tok rwnai, wak rwnai bo simi ya. Bo bai chini permanent solution ya. Chwng bazaro thang kha hinkhe kaisa manwi kotor kuk pai khe duita rok free mao. Nini tamo sini saban kotor pai ha hinkhe oroni o shampoo free 1 taka 2 taka ni mao. Chwng Greater Tipraland mankha hinkhe nini oro thung si khobjak bai leha. Wak, tok, pum, bolong, halong thung si dujak bai leha. Hinkhe chwng bomono naiba. Waisa tok no de naigrana, pun no de naigrana. Ani nok rikha, ang nok no de naigrana. Tini chwng uansuknani nango je Greater Tipraland mankha hinkhe chwng je chini chahida, chini needs tongmani chwng bebak si manai. Tini ADC ni amchaio, tini ADC ni amchaio 1633 ta school tongo. Tini chwng master roi manya, nini school nok hamya, lamani bebostha kwrwi, current ni bebostha kwrwi, twi nungjaknai kaham kwrwi. Tini ADC ni bupha hwnwi gosei tongnai, tini twma khai tongkha, phan rohoya hwnwi sao. Bo phan rohoya hinkhe sabo masa wngnai, bono bo sinani nango, tini ADC ni bupha hwnwi gosinai. Hani bagwi chwng jonogonno sanani nangnai je ADC ni phan omo nini property ya. Omo chini Tiprasani rights, omo chini Tiprasani manthai. Government change wngwi mano, swlaijak mano, minister swlaijak mano. Phiyaba o je system, democracy system swlaijak maya. Tini Mamata Banerjee West Bengal o BJP ni birodhi government form khai tongo. Central government borokno koti koti rang rohoi ma tongo. Tini je tabok ADC ni bupha hin gosinai bo gonotontro busiya. Tini bo ADC ni joto phan kasunani simi si uansogo. Tobonani no bo uansogdi. Nwng bahai khe tobo manai. Bahai khe adai khai tobo manai nini Tiprasani bagwi. Je tabok system bai cholewi phai tongmano porjonto si tabok kasogo. Rohoya hwnwi torjagwi tongo. Nini bwsa se masa wngnai, bono bo sinani nango. Tini kwtal khe phainai lukurokno ang haini hai kha kaham yachagwi, hamjakma rwwi, ang tei kok kwbang saya, omo hai khe je chini generation no chini bagwi hamya samung khai tongnai rokno chwng salainani nangnai, jotono bujok laini nangnai. Jotono hambai, Greater Tipraland daiti manthwng, Bubagra ayuk lokthwng, Tipra Motha ayuk lokthwng. Hambai chini borom gwnang samung chari phang adong. Tabuk chwng obo hai khoroksa chini Tiprasano ringnai je Tiprasa chini ADC swnamnani bagwi choba khai phainai. Je Tiprasa rignai borok BK Rangkhol sarna abo. Boni khorang tongkhu, boni choba tongkhu, Tiprasa rokno hamjakmani boni paiyakhu, Tabukbo chwngno siklarokno loge rwi tongkho, boni bagwi pal khe yapha khorokdi. Hambai, hambai. Sarno koinai, chini bwskango kok narwknani bagwi. Dibor kaham jotono. Tini ang bai kok sanai palmaya. Onek kok le sai phaio. Ani bwkhabo tini tongthokjago. Tini Maharaj bo chini oro tongo. Thansani message khlainai. Tini jotoni bwskango phaio. Aboni bai bono hamjagwi chwng taibo sa yaphro ma khlainai. Hwnkhe oro tini ADC ni CM, Deputy CM, EM, MDC, tei oro tini MLA bo tongo. Obo tei hamjago norokno. Tei tini oro phainai chini choba, norokbo choba khlaino phaio. Choba o bwthai khlai maya wngkha chwng, aboni bagwi chwng thansa, Maharaj je thansa wngkha, oro phaiwi thansa wngwi chwng, chwngbo chini o generation o, chini bwsarokno chwng choba khlai abo mankha. Greater Tipraland, Tipraland mankha. Obo sanani nini bo puji nang ble. Chwng le tini boyos wngkha. Haiphano chini kisa masa puji tongo. Jeto onek sikla rok nao siya. Chwngno muilo riya bo boi to, bo to tongo narao. Haiphano chwng je mamani twi chini boyos le chwng andolon khai mankha chwng. Tabuk nwng le narao tini Maharaj koi kha. Bono chwng hamjago. Bini tongmung chamung hamjak di ba nwngbo. O dabi no jokhon nwng hamjakha, bini tongmung chamung nwng hamjaknai nango. Tabok chwng hamjago hino, bini footprint o, bini yaphai sekmani o nwng ang sekyong khlai chwng maya. Tai simo chini warrior rok, fighter rok, norok sakha je chwng 4.5 bochor rok wnglaikha. I am not, obono, I am not displeased. Haiphano narao experience narao sakha, very unfortunate. Je aswk khlaiwi hajar hajar lakh lakh scope mankha chwng, kintu chwng kaisa bo maya, abo sanani ani bwkha bo dukho wngo. Aboni neta ang wngnai nangkhlai le ang wng maya. Kintu tabok jora aboni neta hinwi warwi tongkho, tamo mannai abo ang siya. Obono chini difference. Baksa chwng mungsa nangya, haiphano chwng andolon khlai phaio. Abono bini bwthai mano. Tini lakh lakh koti koti nwng rang mano, andolon khlaio, tongthokma tei nwng khlaio, kintu you have no achievement. Do you like to be one of them? Ang le muchungya bwtwi rok. Aboni tongmung chamung ang muchungya. Tini Tripura no ani ha hinmai wngkha chwng tini. Chini ha, chini ha hinwi tongkho. Haiphano kubui kubui democracy twi ani ha nwng hinmai wngwi tongkha. Nwng je tini 20 bosor swkang nini para Khumlungo nwng bwswk tong, aroni achainai. Aphuru nwng romdi 100 poribar. Tini chwng outsider thangwi bono 200 poribar wngkha. O 100 poribar no oro swngdi tabok 40 bosorni ulo nini population oro 250 tongmani tini 200 wngwi thangkha. 250 ni bariya. O rate chini population ni rate aro tongkhlai. Tripura no tai bo chwng ani Tripura ha hin manglak tei. Boni bagwi bibhinno international level, national level, regional level rokbo tini obo borok research khlaiwi chini somprodayo chini population chwng aro de narwknai. Nwng constitutionally kwbangma nwng phan mano. Manwi phano nini population jodi hamya wngkhlai, Mizoram rokbo tabuk obono problem mukabela ma khlaio. Silcharo thangkhlai hajar hajar lokho lokho chwng borok nugo. Chini sikam hao phaikhlai, Nagaland o phaikhlai, bo nukya. Chwng ki next 30-40 bosoro ani Nagaland, ani Mizoram, ani Tripura land chwng him mannai de? Poila sanai chini okra khoroksa Ananto Jamatia, ani bumung bwsao chwng sikla tongphuru, chini ungkul ungkulo phainai, bobo chwng ang hai tei boyos wngkha. Chwng tini 56 bosor, tabok jora khlai tongo chwng lorai. Chini nahomungni chwng sokya kho. Abo kwcharo jokhon chini Maharaj phaikha, bini babu Maharaj Kirit Bikram bai bo ang samung tangwi phaio. Dosrot no mechen phuno bini election agent ang Ambasao ang achuk kha phuru. Chini Raj poribar no chwng hamjago. Borokni Raj poribar no chwng hamjago. Chini Raj poribar no chwng hamjago. Botwi rokni chini bwkha phaiwi no chini andolon, ani colleague tongo tini Ananto Debbarma, taibo tongo ro, U Kumar Halam bo tongo, bolongo phainai, tai chwngno cha rinai, nung rinai, ri rinai, bithi rinai, mairung rinai, ostro rinai, kwbangma tongo. Tabuk chini andolon, tabuk je nwng ang andolon khaio, oboni bagwi rinai bo kwbangma borok tongo. Jokhon IPFT rok Bolmura kasuk phuru tamo maya wngba barao, jotto mankha barao, excessive barao mankha, vote bo chwng rikha mankha. Oro ang phirogwi thangya. Tini hai tei no chini Maharaj ni netritwo o bo chini icon wngwi ma phaio tabuk. Chini jora chwng bo wngkha. Chini jora chwng rang kwrwi bai no andolon ma khlaio. Tini chini Maharaj ni bibinno bo bai chwng tini aswk chini bikra rok wngya. Surma bo prai chwng 40 lakh khoros khai kha bo. Oboni bagwi chwng tini bwskango chini kormochari wngthung, juan rok wngthung, bwrwi rok wngthung, chwng boyosko rok wngthung, chini bo thansa o nwng ang bwrwi rok bo naidi. Chwng population bare maya komero, naraoni killa o 200 poribar tongo, population 500 wngkhana. 5 bosor swkang, tabuk 5 bosorni ulo thwinai 10, achainai 5. Bai nwng makeup khlainai. Boni bagwino chini ma rok bo norok bwkha thik ma khlainai. Buini, bui jaga jaga chwng ang thangwi nukmani population increase wngo. Chini increase wngya chwng decrease wngo. Ani Komrosara o ang chwrai phangsimi tini prai 40-50 bosor swkang 100 poribar tongo. Tini 104 poribar. Abo bo khoroksa member, kwnwi poribar. Aphuru panch jon, soi jon khlai poribar o chwng borok tongo. Chwng tini a poribar rok, bini bwsa bwtwi rok, khoroksa bai family, kaisa chwrai, kaisa bwrwi ahai rok. Obo ki chwng Tripura ani ha chwng him mannai de? Chwng emotionally him mano. Kintu chwng bo jodi practical o chini chwla wngthung, bwrwi wngthung, chini bisingni jotno jodi chwng naiya wngkhlai, of this age, as of this age, tabuk o boyoso ang abono feeling khlaio je I should have been having at least four brothers. I have four brothers. I have three sisters. Most of them have gone away. Kwrwi kha hao. Ang se suk boyos wngkha ba ani saka rok kwrwi kha. Hai phano ani baba ma ni chwng asto jona achaio. Tini ani boyoso ang asto jona, sat jona, panch jon ba achai rimai wngkha. Hwnkhe bahai Tripura ani ha hinnai nwng? Nini bisingtwi IAS, IPS achainani mwthagwi ri tongkha chwng. Amano bo, "Ama, I love you." Oro se chwrai rok sanai kwrwi. Hwnkhe chini bubagrano hamjago. Bo arak, chuwak, pan, kuwai, biri, bwtwi khlaiya. Bini fashion o bo jora jora khlaio, obo le juda kok. Kintu chini chwrairok buma buphano butharnai tongo. Sompoti bini pleasure ni bagwi. Kintu bo kuno kamanani kwrwi. Tini boni bagwi abo kaisa away from the politics. Rajnoitik ni kok ongya solya wngmano. Haiphano abo bo chini nojor nango. Bilat porbot rok andolon khlaio. Abono poila borok naio. Ani population bahai ang kwbang khlainai. Increase population, cover whole the earth. Kok kwtharo swijak tongo. Aboni birodi chwng khlaikha, chini hano ani ha hinmaya wngwi thangkha. Boni bagwi tini oro je phainai, chini IPFT khlainai, joto oro je okra chakra phainai, borokni approach, borokni imang, oro phaiwi de chini Tipraland, Greater Tipraland chwng achieve wng mannai hinmani. Abo nini imang bo bahai, ani imang tamo? Chwng tini present generation rok, norok jodi voluntary bwkha kwrwi wng khlai, ang samung tangnai, ang no khlainai, buino ang naiya, nwng haino khlai phai pli. Kaisa guli thak phai khlai kwrwi wngkha mo tini ang. Bolong khlai phano silaio. Kintu chwng o silaini nalno chwng control khai kha tei buisa. Santini bagwi. Nwng andolon khaio, you must have strength, faithfulness to control your way. Nini bwkha, nwng silai bai chwng kol silai no tai bwkha, nolno hai guri rikha te. India government saka, we know arms is not the final solution to peace. Obo chwng sajak tongo Rajiv Gandhi no bo. Yang chini aphuro andolon bo choleo. Tabuk hai tei no chwng bo tabuk chini tai 5-6 mas ni ulo election wngnani. Aphuro ani onurudh jotono. Oro hajar hajar tini prai 11,000 borok plus phaikha. Chini IPFT ni borok joto tini takhuk bukhuk rok. No difference. Bo bo nini, ang bo borokni. Hai tei chwng bujinai nango. Chwng jodi chini population oroni tini 1 lakh bisingo 50,000, yang 50,000, kiba 40,000, 60,000, 60,000 ni 20,000 paikhai, o 70 wngo kintu 1 lakh, 1 lakh no ble nang. Tabuk Tipra Motha o phaikha 11,000 plus. Kintu Tripura entire population bariya. Tamo chini bwkha, ayang chwng research khlaiya ba. Boni bagwi no political kok sanmani, abo sanani ang hai tei tai dorkar kwrwi, norok no political jotono sio, norok study khlaio, ebong you must learn how to respect your own family members, your own colleagues. You must value the sacrifice who had done for our state. Kintu o value nwng riya, ang riya wngkhai, aboni disgrace, bini obhisap kintu phaio sakani. Abo onek borok chwng feeling khlaiya, kintu abo kwbwi. Fill up the whole earth. Abono nini blessing, nini saka phaimani. Abo nwng ang rwng de. Tini onek siklarok aro kisa thangdi hwnle thangmaya. Cycle kwrwi, bike kwrwi, rang kwrwi. Chwng kuno din rang kwrwi, abo problem no chini andolon no chwng mwthagwi maya. A jaga ma tongnai bwlwi nirao. Tabuk Maharaj no bai bisik nang abo kwrwi, abo kwrwi Maharaj nadi, nadi hwnwi tong. Bono bo kisa relief mani rinai bwlwi nwng. Bo bo sankhlai riwo. Kintu bono bo nwng relief le riwi nwng ang tamo khlai man. Abo nang bwlwi. Abo socialistic tini mindset tongnai nango tabuk. Je angbo khoroksa struggler, revolutionist bwkha tongo, boni bagwi angbo andolon khlaio, aroni oro thangnani ang kuno rang san glak. Himwi ma thango chwng. Khuwaini Telumra ma phaio, Kamalpurni Ambasa ma phaio himwi, yang Jampui, yang Munpui Mongchuan, Vaisamni himwi, yang Damsora, Damsorani yang Panisagar, Panisagarni gari kawi Darchoyo phaio. Phung 8ta o lambio chwng 48 kilometer ma himo. Abo tei bo chwng ma khlai kha. Chini aphuru chwng sikla rok chwng andolon cheng phuru khe bui nwng je kosto khlaio abo nuknai ble. Tabuk bo chwng sob ready made, easy. Abo nangya, abo nangya, abo hai hai khe wngwi tongkha. You will never succeed. Abo nwng maya. Nwng Greater Tipraland no nwng jodi recommend khlaio, bono nwng hamjago wngkhlai, o lama tei nwng maya. You must labor. Nini labor kwrwi, nini contribution kwrwi, devotion kwrwi, mungsa kwrwi nini. Bai mannai ba nwng. Tabuk onek bar jaga jaga ang o abo sao je bwrwi bai chwla phano chwng hamjak kha. Chwla no bo hamjak kha, bwrwi bo hamjak kha. Kintu watwi wakhlai boni bwrwini nogo se ma thangya o chwla bo. Hwnkhe watwi kaisa bai no bini hamjakmani mwthak rikha. Bai wngnai ba? O bwrwi nono hamjago. Nini bagwi ang atukri bo khagwi nono rinai. Hai sao o chwla bo. Bwrwi no pai manani bagwi. Kintu atukri bai khaknai bo tenthrwi buphang se kai maya bo. Boni bagwi no sikla rok, o line o ta thangdi. Nwng hamjak khlai, kaham khlai, bubagra no hamjak khlai, kaham khlai narok samung ma tangnai. Norokni bwkha free wngnai nangnai. Abo wngya khlai chwng abo experience samani ta ang. Ani experience je phaimani abo samani emotional rajnaitik kok saya. Je chwng manjakmani abo sawi sai paimaya wng tabuk. Tabuk Maharaj chuba rinai ano boi bo print khlainani tongo, khlaiya kok. Aboro o 1965 MNF, Mizo National Front bai Nagarok bai bahai chola chola wngkha tei rok aro tongo. Abo ang sapok maya kho, abo sapogwi de tai kaisa case ang rang kwchakni mala mannai abo le siya ta. Abo tei protek page no ano mala roni kok tongo aro. Hwnkhe bo Shillong rok kwthangmani aro publisher rok no naimani chini oro wngla khairok chable bra. Hai phano Singapore thang phuro aroni onek borok ano takri di nangkhlai chwng sapok rinai hai bo sao. Net ni internet ni tamo no bo tik khlaio. Ani obo study khlaio borok. Boni bagwi no tabuk oro hajar hajar sikla phaio. IPFT khlainai wngthung, bibhinno party ni wngthung. Kaham le, kintu nini life no nwng meaningfully nini ha nini jatini bagwi ma khlainai, ma khlainai. Oro kuno obo party kaham party hamya ang saya. Kuno rajnoitik meeting bo o kok ang kom sao. Chwngbo sawi sawi tei bai bising sanai ba. Obo lai effective, jeta constructive nwng ang khlainani nango, abo ma sanani nango chwng. Ebong obo tei feasible khlai de mannai. Ang samani bo khlai man le bo. Tabuk kwtal buma, kwtal bupha wngnai. Naraoni panda khlai tongkha le bo. Abo kuno lachinani kok ya, kok sitra bo ya. Buini bwsarok nwng para para thangle, kaisa para o 50 poribar tongo. Chwrai prai 55 jon chwrai aswk tongo. O 50 poribar ni se. Oke nara wansuk di. 50 poribar khe bo 100 poribar ni chini para rogo aswk aswk chwrai tabuk 50 kanai kwrwi para. Hwnkhe bahai ang nwng chini Tripura no ani Tripura hinmannai. Buini bwsala hai yapne bangsa bang rio para. Machine hai tei bang rio. Te ani Tripura hinani ongkhlai chini Mindset bo chwng change ma khlainai nango tabuk. Abo norok khlai maya khlai chini Maharaj bekar khlainai, bo bwkha bai rinai chwng, bini tabuk se beram teram wngwi nini ani pressure bai no wngle bo. Boni bagwi tabuk phaikha. Borok juge juge Tripura no chalok kha. Boni bisingo chwng projarok, borokni sipairok ma wngkha. Tabuk bini sipai hai twi no norok bwkha ridi samung tangdi. Ebong abo khe ano orono ang sanai muchungmani hwnkhe tini je phainai president hisabo tini bo chairman bubagra ba jotono lachakha. Ang bo boyoso kisa 2 second phano okra ba norokno ang bo ani bokhorok hai konwi norokno ang lachagwi ani kok kaisa hambai. Jotono norok ayu lokthung, chini Maharaj ni ayu, abo chini oro netritto rinai, jotoni ayu lokthung, Tipra Motha, long live! Chini borom gwnang president, boni bagwi pal khe yapha khorokdi. Phaidi, tabuk chwng chini mic chini Honorable MDC Ganesh Debbarma thani yapharo. Hambai rwo. Chwng tini chini mega joining program ni paithak kok narwknai chini sal kolokma romwi bini sak hamya, sak hamyani bisingtwi phano tini chwng bai baksa kwrwngwi o dophani bagwi muktwi khiklaiwi kabwi kha khamwi hamjagwi tabukbo tongnai. Boni bagwino tini no mega joining program o tabuk chwngno rangchakni kokthai bai khe kok sai khna rwnai chini Maharaj Pradyot Kishore, bono khulumo Maharaj no kok sanani bagwi. Hambai. महाराजा की जय! महाराजा की जय! महाराजा की जय! महाराजा प्रद्युत विक्रम देववर्मा की जय! तिप्रा मोथा की जय! YTF की जय! Thank you Kamal, आप आज भी जर्नलिस्ट ही लग रहे हैं। Jorani kok. Ang puilano norokno khulumma swkang yapharo, सब ऊपर में khulumkha. आज फिर से मैं लंबा भाषण नहीं दूंगा, थोड़ा सा तबीयत भी ठीक नहीं है। सिर्फ आपको बुबागरा दिल से बात करे या भाषण दे, क्या चाहिए? दिल से बात करना है ना? हाँ, तो ये अपना धनंजय और पीयूष पिछले 3-4 साल से मेरे घर में हमेशा रात में आता है। बोलता, "बुबागरा, हम आपका संग आना चाहते हैं," लेकिन आता नहीं था। मैं पर्सनली पीयूष को, मिंटू को, धनंजय को, यहाँ में जो भी आपका सीनियर लीडर्स है, आज रेखा कलोई ने क्या जोरदार भाषण दिया, हिंदी में दिया, बुबागरा भी समझेगा, ऐसा अनिमेश बोलता है। वो आपको शायद सुनील देवधर ने सुनाया था, क्योंकि आप तो आरएसएस में थे। ठीक है, नो प्रॉब्लम। नारी शक्ति, नारी शक्ति, वो सब, ये लोग सब ये बोलते रहता है, लेकिन ये नारी शक्ति हम लोग का बुकुंग बारा के लिए नहीं है। इसके लिए, नारी शक्ति के लिए हम लोगों को बुकुंग बारा को एक स्ट्रांग पार्टी करना पड़ेगा, क्योंकि जब तक ये जो सब डायलॉग है ना हिंदुस्तान का, भारत माँ, कहीं में सबका साथ, सबका विकास, सबका विश्वास, ये सब हम लोग के लिए नहीं है। अगर हम लोग के लिए होता तो 70 साल में कुछ ना कुछ तो मिल जाता, लेकिन कुछ नहीं मिला। मुझे बहुत अच्छा लगता है जब आईपीएफटी के इतने लीडर्स लोग आए हैं। मैं यहाँ में सबका नाम नहीं लूंगा, विजय बाबू ने बात किया है, Deputy CM ने बात किया है, हमारा प्यारा पुन्नो ने बात किया है, रविंद्र बाबू है, अपने एमडीसीज हैं। मैंने सब एमडीसीज को कहा, सुहेल हो, ऋषिकेतु एमएलए हो, रुनिल हो, देवजीत हो, सौदागर हो, विद्युत हो, कि आज आईपीएफटी के लोग ज्वाइन कर रहे हैं। हमारा कमल है, भूल गया था तो यहाँ आगे सामने याद दिलाने के लिए कि आज आईपीएफटी के लोग तिपरा मोथा में ज्वाइन कर रहे हैं। ये आईपीएफटी नहीं है, ये तिपरा मोथा नहीं है। हम लोग दोनों तिपरासा है। तिपरासा तिपरासा को समझेंगे। हम लोग का कर्तव्य बनता है, तिपरा मोथा का कर्तव्य बनता है कि हम लोग अपना आईपीएफटी से जो हमारा बहन है, हमारा भाई है, हम लोग का जो दोस्त है, उनको तिपरा मोथा में लाए और एक परिवार जैसा हम लोग आगे एक दूसरे को ताकत करें और आगे जाए, क्योंकि हमारा एजेंडा पार्टी का नहीं है, हमारा एजेंडा है ग्रेटर तिपरालैंड। और इस ग्रेटर तिपरालैंड में हमको सब चाहिए। इससे पहले हमारा शकुनी मामा ने, कौन है शकुनी मामा? हाँ, फोन में बात कर रहे हैं, अभी फोन रखेगा तब अनिमेश आपके बारे में बात कर रहे हैं। तो इन्होंने कहा कि हम लोगों को एकता चाहिए। सूरमा के बारे अनिमेश ने बात की। अभी तक हम लोग ने किसी को चांस नहीं दिया था, सिर्फ तिपरासा को चांस दिया था। अपना बाबूराम सतनामी वहां में, हाथ दिखाओ, सबको हाथ कराओ। त्रिपुरा में आज तक कोई भी चा बागान का आदमी को, सबका साथ सबका विकास बोलता है ना, आज तक हिंदुस्तानी को एमएलए बनने का चांस नहीं दिया था। तिपरा मोथा एक बुकुंगबारा पार्टी ने एक हिंदुस्तानी को चांस दिया, क्योंकि हम लोग का दिल बड़ा है, हम लोग का दिल छोटा नहीं है। ये लोग जो बोलता है कि हम लोग कम्युनल है, हम लोग कम्युनल नहीं है। हमने सबको चांस दिया, आज आपको चांस दिया है बाबूलाल, आप भी जाके बोलो कि ये जो नाक चेपटा बोलता है ना, हमारा तो नहीं है लेकिन हम लोग का है, हम लोग का दिल बड़ा है, हम आप सबको चांस, हम चाहता है कि आप एमएलए बने, हम चाहता है कि हिंदुस्तानी चा बागान में एमएलए बने, हम चाहता है कि 10,323 एमएलए बने, हम चाहता है कि मणिपुरी भी आगे आए, हम चाहे कि मुसलमान भी आगे आए, हम बंगाली को भी चाहते हैं कि बंगाली को भी सुरक्षा मिले, लेकिन हम लोग का जो कोर आइडियोलॉजी है greater Tipraland constitutional solution, उसमें हम लोग कॉम्प्रोमाइज नहीं करेगा, पावर के लिए कॉम्प्रोमाइज नहीं करेगा। आज अच्छा लगता है कि रायमा वैली से, गंडोतुइसा से 600 लोग आए, इतना दूर से लोग आ रहे हैं, मनु से आ रहा है, कंचनपुर से आ रहा है, करमछरा से आ रहा है, ख्वाई से आ रहा है, अंबासा से आ रहा है, बहुत बहुत जगह से आ रहा है। अच्छा लगता है आप लोग सब यहां आए। और बुबागरा आपको एक बात बोलना चाहता है, मैं आप सबको, मैं आपको जानता भी नहीं हूं, मैं आप सबको प्यार करता हूं। अगर आपको लगता है कि आपका बुबागरा अपना दोफा के लिए फाइट नहीं कर रहा है और अपने लिए फाइट कर, कंट्रीब्यूट किया, क्योंकि लाइट बंद। जनरेटर नहीं है क्या? ये ठीक है। आ जाइए। ये हमेशा होता है, जब बुबागरा भाषण देता है ना, तो गवर्नमेंट करंट काट देता है, लेकिन बुबागरा हमेशा बोलता है, करंट काटने से तिपरा मोथा तब भी पावर में आएगा। देखो, अभी अमिताभ बच्चन का आवाज में बात करता तो कुछ और उल्टा बात होता है। हाँ, करूँ क्या? हाँ, करंट काटने से तिपरा मोथा तभी भी पावर में आएगा, हैं? अभी अनिमेश का काम है सबको हंसाना, लेकिन बुबागरा भी हंसा देता है कभी कभी। क्या करें? वो जो 2018 में आपने हाताई कोतर में किया, धनंजय था, हम लोगों का पीयूष था, शुक्ला था, सब लोग था, मिंटू था, मेवार था। लेकिन पावर में आने के बाद, पावर में आने के बाद पावर में आने के बाद 5 साल में, 5.5 साल तो होने वाला है, 4.5 साल हो गया, बृषकेतु को छोड़ के किसी ने असेंबली में टिपरालैंड के बारे एक बार भी बात नहीं की। छी, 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 छी। किसका वोट से पावर में आया है? किसका वोट से पावर में आया? किसका सपोर्ट से पावर में आया? आप लोग का। आप लोग ने वोट क्यों दिया? टिपरालैंड के लिए दिया। लेकिन जीतने के बाद, एमएलए मंत्री बनने के बाद, एक बार भी असेंबली में आपने टिपरालैंड के लिए बात नहीं किया, जिसके लिए आपको वोट मिला। ये धोखा है कि नहीं? ये धोखा है कि नहीं? क्यों? रंग मिलता है थोड़ा सा, वो सैल्यूट करता है पुलिस, थोड़ा सा पुलिस का फैसिलिटी मिल गया, कॉन्वॉय मिल गया, बंगला मिल गया, थोड़ा सा पैसा आ गया। वही पुलिस जो आपको सैल्यूट करता है ना 5 साल तक, 6 महीने के बाद देखना, आपको पूछेगा भी नहीं, क्योंकि आपने दोफा के संग गद्दारी किया। जब वो आप हारेगा इलेक्शन, जब आप हारेगा ये इलेक्शन, ये जो पोस्ट है ना, ये पोस्ट परमानेंट नहीं है। आपका जाति परमानेंट है, आपका हा परमानेंट है। आपने 5 साल में थोड़ा सा पावर के लिए, थोड़ा सा पावर के लिए, थोड़ा सा सलाम के लिए आपने जाति को छोड़ दिया। जिस जाति ने बोला था कि हम आपको वोट दे रहा है, आप टिपरालैंड के बारे में बात करो, आज आपने धोखा दिया, thokai। इसको बोलता है thokai। भाषण सब दे सकता है। बुबागरा पावर में आया है, तिपरा मोथा पावर में आया है 2018 में। आप हमारा एक स्पीच देख लो, लंदन में देखो, दिल्ली में देखो, अगरतला में देखो, खुमुलुंग में देखो, अंबासा, सुरमा, अमरपुर, करबुक, टुइटू, कहीं भी जाके देखो, हमने हमेशा ग्रेटर टिपरालैंड के बारे में बात किया, कॉम्प्रोमाइज नहीं किया। पावर में आने के बाद भी खुमुलुंग में कॉम्प्रोमाइज नहीं किया। आज अगर दिल्ली हमको बुलाता है तो हम क्या बोलता है? जब तक आप राइटिंग में ग्रेटर टिपरालैंड का राइटिंग में नहीं देगा कॉन्स्टिट्यूशनल सॉल्यूशन, हम लोग अलायंस नहीं करेगा। मैं आपको आज भी बोल रहा हूं, अलायंस नहीं होगा जब तक राइटिंग में कुछ नहीं मिलता है। और वो राइटिंग में कुछ नहीं, जैसा कि एनसी बाबू गया, प्राइम मिनिस्टर को ऐसा किया, कुछ साइन हो गया, बात खत्म। नहीं, साइनिंग के बाद आपके सामने न्यूज़पेपर में छपना चाहिए क्या अंडरस्टैंडिंग हुआ है, न्यूज़पेपर में छपना चाहिए, पब्लिक को मालूम होना चाहिए। पब्लिक से आप वोट मांगता है, पब्लिक का नॉलेज में होना चाहिए, न्यूज़पेपर में छपना चाहिए क्या अंडरस्टैंडिंग हुआ है, उसके बाद आप लोग डिसाइड करो। इसको बोलता है नो कॉम्प्रोमाइज। बड़ा बड़ा बात है, बड़ा बड़ा भाषण है। आईपीएफटी यहां में है, आप लोग ने बहुत सैक्रिफाइस किया। इसके लिए कल मैंने बोला कि आईपीएफटी को आप नजरअंदाज मत करो। आईपीएफटी में कुछ प्रॉब्लम नहीं था, लीडर में प्रॉब्लम था, लीडर में प्रॉब्लम था। यहां में धनंजय है, पीयूष है, मिंटू है, बहुत बहुत लीडर्स है, ऋषिकेतु है। मैं आईपीएफटी ज्वाइन करने वाला था 30 तारीख जनवरी में। मैं आईपीएफटी, आपका पार्टी में मैं उस समय मैं आईपीएफटी ज्वाइन करने वाला था। एनसी देबबर्मा ने खुद बोला, "মহারাজ, आप আইপিএফটি জয়েন করেন না, আপনার আলাদা পার্টি করেন, অ্যালায়েন্স হবে।" एनसी ने बोला हमको, हम आप सबका सामने बोल रहे हैं, हम तो रेडी था ज्वाइन करने के लिए। और जब इलेक्शन का टाइम आया तो हमको तीन सीट ऑफर किया गया, जनरल सीट, माछमारा, छामनु और कौन सा था वो, मनु छलिंगटा, सिर्फ तीन सीट। और बोला, "आपको लड़ना तो आप कहीं से भी लड़ सकता है, लेकिन वरना तीन।" हमने, विजय रांगखोल मेरे संग, हमने बोला, "एनसी बाबू, विजय बाबू है, एक सीट दे दो, एक सीट, सिर्फ विजय रांगखोल को एक सीट दे दो।" ना, नहीं देगा। हमको तीन जनरल सीट दिया, विजय बाबू को एक सीट भी नहीं दिया। लेकिन बीजेपी को जाके आपने 11 सीट दिया और तीन सीट में फ्रेंडली फाइट किया, 14 सीट दिया आपने बीजेपी का। क्या हुआ? यहां में धनंजय है, अनंत बाबू भी आईपीएफटी में था। आप लोग जानता है 2018 में क्या हुआ? 56 सीट में फाइट किया, बोला था 56 इंच का सीना, 56 इंच में फाइट। लास्ट में कितने सीट में फाइट हुआ? नौ सीट। आप क्या करबुक से नहीं फाइट कर सकता था? आप अंबासा विजय रांगखोल को नहीं दे सकता था? आप गोलाघाटी नहीं दे सकता था? आप शांतिर बाजार नहीं दे सकता था? आपने अपने ही तिपरासा का एरिया का सीट आपने बीजेपी को देके आपने तिपरालैंड को कमजोर कर दिया। लोकसभा के इलेक्शन के टाइम यहां में रेखा कलॉय है, 2019 में सुनील देवधर आके क्या बोला, "एनसी देबबर्मा जी, अब तो तिपरालैंड नहीं होगा, सरकार में बैठना है तो तिपरालैंड बात मत करो, वरना विपक्ष में बैठ जाओ।" सबके सामने बोला। उसके बाद एनसी देबबर्मा चुप हो गया। ये पावर कुछ नहीं रहता है। क्या है ये पावर? मैं आपको बोल रहा हूं, 6 महीना बाकी है इलेक्शन के लिए, 6 महीना बाकी है। और ये तिपरा मोथा ना, ये आपका पार्टी है। ये तेलियामुरा से फाइट करेगा, 20 सीट में तो फाइट करेगा, लेकिन उसके बाहर भी तेलियामुरा से फाइट करेगा, अमरपुर से फाइट करेगा, पानीसागर से फाइट करेगा, धनपुर से फाइट करेगा, हम लोग अमरपुर से फाइट करेगा, हम लोग कल्याणपुर से फाइट करेगा, हम लोग 35 से 40 सीट में फाइट करेगा। हम आपको बोल रहे हैं कि हम लोग सब जगह में फाइट करेगा। सूरमा में फाइट करा, फिर से करेगा। हम लोग रेडी हैं और सूरमा का इलेक्शन दिखा सकता है कि 15 दिन के अंदर, 15 दिन के अंदर तिपरा मोथा 0 वोट से 12,000 वोट पहुंच गया है। अगर 7 महीना मिला तो हम लोग 15 क्या, हम लोग 20,000 वोट भी ले सकता है। लेकिन आपको रेडी होना, थानसा चाहिए, थानसा चाहिए। क्योंकि जब मैं दिल्ली जाके बात करूंगा, जब हम लोग दिल्ली जाकर बात करेंगे ग्रेटर तिपरालैंड के लिए, तो मुझे पार्टी का सपोर्ट नहीं, मुझे जाति का सपोर्ट चाहिए। आप बीजेपी में हैं, बीजेपी में रहो, आप सीपीएम में हैं, सीपीएम में रहो, लेकिन जब बुकुंगबारा का भविष्य के बारे बात होता है, तब आप पुइला जाति, उलोबो जाति रखो और कोई भी कम्युनिटी के खिलाफ नहीं, यहाँ में मीडिया है, मैं आपको सबके सामने बोलना चाहता हूं, ये लोग बोलते रहते हैं, "ए, महाराजा तो कम्युनल अच्छे।" आज तक हमने नहीं बोला कि बांग्लादेशी टर्माइट है। हमने आज तक नहीं बोला कि बंगाली को मार के वापस भेज दो बांग्लादेश। ये मैंने नहीं बोला, किसी और ने बोला। और जिसने बोला है वो तिपरा मोथा में नहीं है, वो बीजेपी में है। बुबागरा ने नहीं बोला। हमने क्या बोला? ग्रेटर यूनिटी होगा, हाँ, एडीसी के अंदर ग्रेटर यूनिटी रखो। एक साल से कहीं में झगड़ा नहीं हुआ, दंगा नहीं हुआ, कहीं में बंद नहीं हुआ। क्यों? क्योंकि हम जानता है कि ग्रेटर तिपरालैंड में सबको एक संग रहना है, लेकिन हम अपना संवैधानिक अधिकार के बारे में बात कर रहे हैं। क्या शर्म का बात है, क्या शर्म का बात है अगर हम तिपरासा लोग अपना संविधान के बारे में बात करते हैं। ये लोग बोलता है कि एडीसी में, एडीसी को पावर देगा। आज पावर का मतलब क्या है? यहां में कमल कोलाई है, एआरडीडी मिनिस्टर। क्या है पावर का मतलब? कि पावर का मतलब है आपको बकरी, मुर्गी और सुअर दो, पालो। अरे, आपको हम पावर दे रहे हैं, आप बकरी पालो, सुअर पालो, मुर्गी रखो, अंडा मिलेगा। और अगरतला में कंप्यूटर दो, लैपटॉप दो, सबका साथ सबका विकास। ये सबका साथ सबका विकास है? आपका बच्चा लोग पूरा जिंदगी बकरी पालेगा, मुर्गी पालेगा और सुअर को पालेगा, और यहां में कंप्यूटर लेके ये लोग कंप्यूटर इंजीनियर बनेगा। ये सबका साथ सबका विकास है? पुलिस बिल, हम लोग बोल रहे हैं कि हमको 30 करोड़ रुपए दे दो, हम लोग पुलिस बिल हमने पास कर दिया है। हम लोग पुलिस को, एडीसी के अंदर पुलिस को 2000 लोग नौकरी देना चाहते हैं। না, না, টাকা নেই, 30 কোটি টাকা নেই। लेकिन एक महीना बाद फिर से फोन आएगा, আচ্ছা, বিল্ডিং আছে, বিল্ডিং এ আমি 50 কোটি টাকা দিতে পারি। बिल्डिंग के लिए आप 50 करोड़ रुपया देगा, लेकिन नौकरी के लिए आप 30 करोड़ रुपया नहीं देगा। क्यों? क्यों? क्योंकि वो जो बिल्डिंग है ना 50 करोड़ का, वो कॉन्ट्रैक्टर खाएगा। लेकिन तिपरासा बिल्डिंग देख के आपका पेट भरेगा? बिल्डिंग देखकर आपका बच्चा स्कूल जाएगा? आपको नौकरी चाहिए, लेकिन नौकरी नहीं देगा। अनिमेश, this is a fact. Vijay Babu, it's a fact. ये डिमांड और सप्लाई का खेल है। जब तक आप गरीब है ना गांव में, जब तक आप लोग गांव में गरीब है, आप लोग अगरतला आकर नौकरी करेगा, बर्तन मांजेगा, झाड़ू मारेगा। आपको गरीब रखो, क्योंकि नौकर नहीं मिलता है। गांव में तिपरासा को गरीब रखो, बंगाली को भी गरीब रखो, क्योंकि शहर का आदमी को नौकर चाहिए। आप लोग सप्लाई है, ये लोग का डिमांड है। यही चीज होता है महाराष्ट्र में। यूपी बिहार के लोग गरीब है, वो बॉम्बे जाते हैं, बैंगलोर जाते हैं नौकरी के लिए, सिक्योरिटी गार्ड ये। लेकिन अगर आपको कंप्यूटर मिल गया गांव में, अगर आपको नौकरी मिल गया गांव में, तो आप लोग अगरतला आकर नौकरी ऐसा नहीं करेगा, आप अपना गांव में ही अपना राजा बन के रहेगा। इसके लिए गांव में वंचित करो, village council election नहीं होने दो, पुलिस बिल पास नहीं करने दो, बच्चा को सुअर दो, मुर्गी दो और बकरी दो, यहां में कंप्यूटर दो। ये सिस्टम सड़ गया है। ये सिस्टम यूथ के खिलाफ है, ये सिस्टम हम लोग के अगेंस्ट है। ये सिस्टम को बदलने के लिए बुबागरा आपके लिए फाइट कर रहा है, अपने लिए फाइट नहीं कर रहा है। सिस्टम को बदलना है। জিতবে না, 20 সিট আপনার, সব আমার। ये क्या बात है? 1991 में महारानी बिभु कुमारी देवी ने बोला था, एक सीट अगरतला में दे दो, एक सीट अगरतला में दे दो ना, अगरतला में सीट नहीं होगा। डिलिमिटेशन किया। आज बोलता है पूरा त्रिपुरा तो আপনার, तो अगरतला में क्यों नहीं है एक सीट? किसने बोला खुमुलुंग आपका है, अगरतला हमारा है? हम लोग ने तो नहीं बोला, आज हम लोग बोल रहे हैं। लेकिन किसने ये किया? अगर उस टाइम महारानी बिभु कुमारी देवी का बात मान लेता और अगरतला में एक सीट, एक सीट दे देता, तो आज परिस्थिति अलग होता। लेकिन नहीं दिया, एक सीट नहीं दिया आपने अगरतला में। बोला खुमुलुंग आपका है, अगरतला आपका नहीं है, ये मैसेज भेजा। और आज वही बिभु कुमारी देवी का बेटा अब एक सीट नहीं मांग रहा है, ग्रेटर तिपरालैंड मांग रहा है। आप पूरा एक कम्युनिटी को धक्का मारते रहते हो, धक्का मारते रहते हो, और पीछे जाओ, और पीछे जाओ। अब और पीछे जाने का जगह ही नहीं रहा। तब तो आदमी आगे आएगा, रेजिस्ट करेगा। और क्यों नहीं करेगा? ये हाथ किसका है? ये जगह किसका है? आज टाइम आ गया है। और जो लोग, जो तिपरासा लोग ये बात को नहीं समझता है, जो लोग बोलता है आंचलिक पार्टी तो चिकन पार्टी है, उससे गुस्सा मत हो। जब सामने रंग दिखता है ना, तो सब चीज चिकन हो जाता है। जब सामने रंग मिलता है ना, सब चीज चिकन हो जाता है। परिवार चिकन हो जाता है, सिद्धांत चिकन हो जाता है, आपका धर्म चिकन हो जाता है। तो तिपरा मोथा तो एक पार्टी है, सामने रंग देख रहे हैं आप, लेकिन रंग के पीछे आप वो नहीं देख रहा है। ग्रेटर तिपरालैंड हमारा कॉन्स्टिट्यूशनल अधिकार है, हमारा कॉन्स्टिट्यूशनल सोल्यूशन है। बहुत लोग तिपरा मोथा से है जो बोलेगा, अरे आईपीएफटी को क्यों लिया बुबागरा? आईपीएफटी तो खत्म हो चुका है, आपने क्यों लिया? आपका थुई कभी खत्म नहीं होता, आपका परिवार कभी खत्म नहीं होता है, कभी भी नहीं खत्म होता है। तिपरा मोथा के जो पुराना लीडर्स हैं, हम आपको बोल रहे हैं, यहां में विद्युत आया है, आईपीएफटी से आज धनंजय आया है, पीयूष आया है, मिंटू आया है, अपना रियांग बाबू आया है, जमतिया बाबू आया है, सब लोग आए, बहुत बड़ा बड़ा लीडर्स है, कुमार हालाम आया है, संजय आया है। लेकिन एक टाइम अनिमेश आया था, एक टाइम विजय बाबू आया, रविंद्र बाबू आया, अनंत बाबू पहले से आया। ये परिवार जिस दिन आपने दरवाजा बंद कर दिया ना, आप हार जाए। ये फाइट तिपरा मोथा का फाइट नहीं है, ये आप अपना दिल में रख लो, माथा में रख लो। ये फाइट तिपरासा के लिए है। और अगर 7 महीना आपने अपना दिल बड़ा किया ना, तो जो आपको चिकन बोलता है, चिकन तो वो लोग है। हम लोग का दिल बड़ा है, हम लोग सबको लेगा। और जब बुबागरा दिल्ली जाएगा बात करने के लिए, तो ये ऐसा करके नहीं जाएगा, हा का मालिक बन के जाएगा, hani bwsa बन के जाएगा। ठीक है, वो लोग के पास पावर है, प्रशासन है, उनके पास रंग भी है, लेकिन हम लोग के पास सम्मान है, इतिहास है, और हमारे पास, मेरे पास तिपरासा है। आप लोग यहां में 90% यूथ है, बुरुई है, हमारा सीनियर है यहां में। 2017 में आपने सीपीएम से आप आईपीएफटी आए, कुछ नहीं मिला, किसी को कुछ नहीं मिला। लास्ट टाइम श्यामा चरण त्रिपुरा ने एडीसी दिया, विजय रांगखोल ने तीन सीट दिया। आईपीएफटी का कुछ अचीवमेंट नहीं है, आंदोलन किया लेकिन अचीव कुछ नहीं कर सका। ठीक बोल रहा हूं पीयूष? ठीक बोल रहा हूं? मैं आज आपको एक मौका दे रहा हूं अपना तिपरासा के लिए। आज से अगर 20 साल बाद कोई किताब लिखेगा तो ये बोलेगा कि ये Greater Tipraland के लिए सबने फाइट किया। सिर्फ बुबागरा ने फाइट नहीं किया, सिर्फ अनिमेश विजय रंखोल ने फाइट नहीं किया, वो प्रकाश ने वहां में फाइट किया, वहां में रेखा ने फाइट किया, वहां में अपना मलिन ने फाइट किया, संजय मानिक त्रिपुरा ने फाइट किया, कोई आर्मी में पठान लाल जमातिया ने फाइट किया, मनिहार ने फाइट किया, रेखा, राधा, बीना ने फाइट किया। ये फाइट सबका है, आशीराम आपका भी है। और जो बोलता है पॉसिबल नहीं है, मैं आपको सिर्फ एक एग्जाम्पल देना चाहता हूं। 2018 में, 19 में, जब हमारा ब्रू लोगों को इतना खराब से रखा गया, मैं दिल्ली गया, अपॉइंटमेंट नहीं दे रहा था। मैंने स्टेट गवर्नमेंट को बोला, हमको अपॉइंटमेंट दो अमित शाह के साथ, बोला अमित शाह नहीं मिलेगा। तो चुपचाप से मैंने कॉनराड संगमा से बात किया, वो मुझे अकेला ले गया अमित शाह से मिलने के लिए। उस टाइम अगरतला में सब लोग बोल रहा था, कंचनपुर बोलता, আর ত্রিপুরাতে আপনি থাকতে পারবেন না, আপনি মিজোরাম চলে যান, আর রাশন হবে না, বন্ধ হয়ে গেছে রাশন, আর আপনার চাউল পাওয়া যাবে না, ভাত পাওয়া যাবে না, যান মিজোরাম যান, ये सब बोल रहा था। मैं गया, अमित शाह से मिला, मैंने बोला, सर, ये लोग डुम्बुर से हैं, ये हम लोग 80%, 90% हम लोग का रियांग, हमारा खून है, हम लोग का महारानी भी रियांग होता था, ये हम लोग त्रिपुरा के बच्चे हैं। सर, आप बांग्लादेश से आप सीएए बिल पास कर रहे हैं, इतने लोगों को रखेंगे, मिजोरम से अपना तिपरासा को त्रिपुरा में जगह दे दीजिए, ये इनका जगह है, ये यहाँ के मालिक है। डुम्बुर से हटाया गया। मेरे सामने 15 मिनट में फोन किया और बोला, इसको रखना है। आपको क्या चाहिए, आपको क्या चाहिए, किसी ने मुझसे पूछा। बोला, Nini bwsani bagwi. Wngwi tongkha, phiyaba tabukbo chengya kho, tamni karon borok phaimaya na, kunu kebengmung? Puila social media no hambai, tai norokni je media jotono hambai, ani personal ni wngwi tai ani family ni wngwi, tai tini joining program ni wngwi puila kha hamjakma tai chibai. Chwng je uansukmani hajar ni target khlaimani, haiphano tabuk je capacity tongo, chini asteso 20 ni capacity abo lai thangkha. Tar mane oro already chwng hajar lai thangkha, tini je borok sopaimani mote hwnkhe. Tei bini baino tai borok mai chai tonglaikho, borokno chwng kisa naisingnai, hwnkhe tai lama rogo phai tongo koyekjon. Tei bini bagwi tini je i joining ni mul uddesho to chwng jotono saimano, mane thansano chwng yapri silaisinai ebong ek khlaino chwng lorai khlainai. O theme ni twino chwng tini ro IPFT ni wngwi chwng tini join khlainai. Lama rogo kasujak rokni khnamani bwswk kubui? Lama rok kasujak hwnwi to tabuk chwng information maya kho, ani thani kunu information kwrwi. Tabuk porjonto kunu rasta rok kasukha, aborok information kwrwi kho. Biyang biyang ni phaibai kha? Tabuk chini yang south ni phaibai kha, hwnkhe chini Gonatwisa, tarpore Omorpur, tarpore Maharani Chelagang, tarpore chini Koromsora, tarpore chini Teliamura rok ni phai sokphaibai kha. Total bwswk district? District to atta district no tongo, atta district ni bisingo tini besibak chini je division tongnai borok no phaibai na. Bubagra phainai de tini? Bubagra phainai na, tai srapsa tongwi chwng bono lamsoknai. Tabuk je sokpaiya borokno tamo kok kwcharnai? Tabuk je sokpaiya tongnai rok, borokno chwng chini tinini hoite chwng joining program hoite request ba koina muchungjago, norok pore dino phainai dino norok phaimano, tabuk chini mothani hoite thansani pokhe hoite tabuk most welcome jotono. Hingkhe ang tei kisa kok sana muchungo tabuk oro chwng to tini joining rikha chini mega je joining taibo poribotor phainai, hingkhe MLA ni bisingo taibo phainai tongo. Lamsokgwi achuknani bagwi koijao. Hambai.